Við ætlum að gera hljóðprufu. Bið borgarfulltrúum að fá sér sæti og forseti biður borgarfulltrúum að fá sér sæti. Forseti biður borgarfulltrúum að fá sér sæti. Þá ætlum við að gera hljóðprufur fyrir þá sem eru í fjarfundi. Aron Leví Beck Rúnarsson, heyrir þú í okkur? Heyri ykkur. Og við heyrum í þér. Valgerður Sigurðardóttir, heyrir þú í okkur? Heyri ykkur. Og við heyrum í þér. Katrín Atladóttir, heyrir þú í okkur? Nei. Getur endurtekið Katrín Atladóttir? Ég heyri ykkur. Og við heyrum í þér. Sigurborg Ósk Karlsdóttir, heyrir þú í okkur? Já, ljómandi vel. Það var Örn Þórðarsson, heyrir þú í okkur? Já, ég heyri ykkur en þegar ég ít á Og við heyrum í þér, Örn Þórðarsson. Það var það Egill Þór Jónsson, borgarfulltrúi. Egill Jónsson. Já. Við heyrum í þér og Björn Gíslason. Og Björn Gíslason, borgarfulltrúi, heyrir þú okkur? Já, ég heyri ykkur. Og við í þér. Og við heyrðum líka í Sigurborg Ósk Karlsdóttur. Þá ekkert til vanbúin annað en að setja fund. Fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 19. maí 2020 í Ráðhúsi Reykjavíkur klukkan 13. Gengið til dagskrár, fyrsta mál á dagskrár ársreikningur Reykjavíkurborgar fyrir árið 2019 samanber 35. lið fundargerðar borgarráðs á 30. apríl 2020 síðari umræða. Til máls tekur Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti ágæta borgarstjórn, við erum hér komin til síðari umræðu og hefð samkvæmt að þá munu einstaka borgarfulltrúar fara yfir mál tengist þeirra málaflokkum en ég ætla ekki að endurtaka þá ræðu sem að ég fór með yfir hér þar sem að raktar voru helstu niðurstöður. Ég minni á þau gögn sem að eru lögð fram og hafa verið lögð fram í málinu sem eru ítarleg og afar skýrandi samstæðuna og hvernig niðurstöður varðandi samstæðuna eru með við áætlun, sjóðstreymi og hvernig við stöndum gagnvart helstu mælikvörðum. Í stuttu máli þá þetta niðurstaða sem lýsir styrk borgarinnar en við þurfum á öllu okkar að halda í þeim aðstæðum sem við stöndum núna og við erum langt innan allra marka sveitarstjórnarlaga varðandi skuldaviðmið og það er það eina nýja sem ég ætla að segja hér við þessa umræðu. Það er að á blaðsíðu 28 í endurskoðunarskýrslunni eru skuldaviðmiðin með við sveitarstjórnarlög reiknuð með við gömlu regluna sem ofmátu skuldir sveitarfélaga ögn þannig að þær hlutfallstölur hafa verið leiðréttar í nýjum gögnum sem inn í endurskoðunarskýrslunni eins og hún á vef borgarfulltrúa og ég held að þurfi nú ekki mikið að dvelja við það en hér eru þessi skuldahlutföll rétt. Sama að segja A-hlutann, þar höfum við tekið niður byggingarréttargjöld vegna varúðarfærslna og erum að gæta ýtrustu varúðar hvernig við færum tekjur sem sé. Niðurstaða A-hlutans er engu að síður jákvæð 1,4 milljarða en lakari að segja má sem þessu nemur. Þetta verður ekkert breyst frá því að við fórum yfir þetta hér á síðasta fundi og fylgja þessu ítarlegar greinargerðir bæði á B-hlutann og rekstur einstakra málaflokka sem ég ætla ekki að rekja frekar en ég gerði hér. Veltubjöfin frá rekstri er sterkt sem hlutfall af tekjum á síðasta ári sem að endurspeglar styrkinn í rekstrinum
Við reyndum að taka niður allar spurningar sem setta voru beinlínis fram sem spurningar og þar stóðirinn bara eftir ein að okkar mati og borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtdóttir spurði það af hverju máltíðir í grunnskólum væri færri en áætlað hefði verið og þær voru það og áætlunin var sett fram með við það öll börn væru í mat en það hafa þau aldrei verið og það af ýmsum ástæðum. Einhver börn kjósa vera ekki í mat en stóra breytingin sem var kannski milli ára var að þriðja systkinið fær ókeypis í mat og þar með lækka tekjurnar. Aðrar spurningar voru ekki en ef það koma fram frekari spurningar í þessari umræðu að þá mun ég reyna eftir föngum að svara þeim og lýsi bara þeirri von að þetta verði upplýsandi, markviss og góð umræða hér ársreikning en líkt og í fyrri umræðu þá legg ég til að við staðfestum hann hér í lok þessar umræðu. Borgarstjóri Davíð B. Eggertsson hefur lokið máli sínu og þá hefur borgarstjóri Davíð B. Eggertsson hefur lokið máli sínu og þá hefur óskað eftir að taka til máls Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Hérna erum við í seinni umræðu þennan ársreikning fyrir árið 2019 sem fyrsta heila árið sem þessi meirihluti skilar af sér. Eins og við fórum yfir í fyrri umræðunni þá var þetta náttúrulega góðæris ár. Síðasta árið í röð góðæris ára sem í raun og veru að mynda mesta hagsveiflu tímabil frá lýðveldisstofnun. Tímabil þar sem eigið fé fyrirtækja og heimila jókst og skuldir lækkuðu víðast hvar. Skuldir ríkissjóðs lækkuðu mikið en skuldir borgarinnar hins vegar hækkuðu. Og á þessu síðasta ári uppsveiflunar sem var þá þetta fyrsta heila ár þessa meirihluta, þar hækkuðu skuldir og skuldbindingar 21 milljarð og það því óhætt að segja að það hef ekki tekist að safna fyrir áföllin, safna fyrir kreppu eða safna fyrir því sem að verða kann. Nú hérna við höfum heyrt áköllum það að það þurfa að fara í margar ráðstafanir til þess að bregðast við COVID-faraldrinum og við höfum séð að ríki og ríkissjóðir og íslenski ríkissjóðurinn hafa farið í miklar aðgerðir og menn hafa frekar kallað eftir meiri aðgerðum heldur minni. Sjáum í Bandaríkjunum þar sem búið að samþykkja 3 trilljóna pakka, verið að tala annan 3 trilljóna pakka og í Evrópu var verið að samþykkja núna síðast bara fyrir örfáum dögum síðan af Frökkum og Þjóðverjum að fara í stórfelldan björgunarpakka fyrir sérstaklega Suður-Evrópu. En það kannski ekki mikill forði hér til að spila úr hjá borginni og ljóst að borgin þarf að fara í enn frekari lántökur til að bregðast við bæði hallarekstri og líka til þess að styðja baki á þeim sem að verst verða úti. Fyrsta skrefið náttúrulega fyrirtækin og síðan það heimilin sem að hafa orðið illa úti líka. En það fyrirvari hér eða í áritun borgarstjóra og borgarráðs dagsettum 30. apríl þá hér í ársreikningnum sérstaklega getið COVID-19 sem að þó svo að þessi kalla 19 kom náttúrulega til sögunar árið 2020. Þannig að í þessum ársreikningi verið að horfa til þess ástand sem við erum hér í núna. Þó að þetta sé ársreikningur fyrir síðast ár þá verið að horfa á í hvaða ástandi erum við núna. Og það eðlilegt þegar verið að gera svona ársreikning og við höfum haft efasemdir að það sé rétt að bóka
hagnað af endurmetnu matsvirði íbúða hjá félagsbústöðum. Endur félagsbústaðir félagslegt úrræði og það má spyrja sig hvort að það sé eðlilegt að auka í þessar tekjur og auka í þennan hagnað akkurat núna þegar við erum hér í maí 2020 að glíma við COVID-faraldurinn, að þá sé ástæða til þess að bóka hérinn þennan milljarða hagnað enn og aftur út á félagsleg húsnæði. Mér hefði þótt eðlilegt að staldra við í því efni. En við erum með fyrirvara að þetta sé rétt aðferð. Við hefum ekki verið að gera athugasemdir við það að félagsbústaðir beiti þessar aðferði í sínum reikningsskilum. Það er ekki það sem við erum að taka fyrir hér á þessum fundi. Við erum einfaldlega að spyrja okkur, er eðlilegt að taka inn þennan uppreiknaða hagnað og setja hann inn sem hagnað borgarinnar. Og okkar sýn svo að það sé ekki skylt og það sé ekki réttast. Betra sé að taka þetta inn á kostnaðarverði frekar heldur en að vera að reikna upp eins og þetta hátt í 60 milljarðar af hagnaði út af félagslegu húsnæði. Þetta finnst okkur dálítið hræsilegt. Og kannski eina ástæðan að maður staldrar dálítið við þetta aftur og aftur að í fréttatilkynningunum sem koma frá borginni þá alltaf verið að tala hagnað og alltaf verið að tala afgang á sama tíma og skuldir hækka. Það ekki mikið fjallað skuldahækkunina í fréttatilkynningunum en það fjallað mikið hagnaðin og afgangin. Og þegar við skoðum að yfir 50 milljarðar af þessum uppsafnaða afgangi vegna endurmats, að þá spyr maður sig hvort að þetta sé endilega sem réttust og leggst mynd sem þarna birtist. Þannig við erum með svona ákveðna fyrirvara þetta. Nú ég ætla aðeins að koma inn á þessi efnisatri með leyfi forseta. Sveitarstjórnir skulu tryggja framboð leiguhúsnæði handa þeim fjölskyldum og einstaklingum sem ekki á annan hátt færir að sjá sér fyrir húsnæði sökum lágra launa, þungrar framfærslubyrðar eða annarra félagslegra aðstæðna. Samanber lögum félagsþjónustu sveitarfélaga. Þeim þetta því lögskylt. Gera skal samstæðareikning fyrir sveitarfélagi, það segja sveitarsjóðstofnanir þess og fyrirtæki með sjálfstætt reikningshald, samanber 61. grein sveitarstjórnarlaga. Ársreikningur skal gerður samkvæmt lögum ársreikninga, reglum settum samkvæmt þeim lögum og lögum sem á góðri reikningsskilavenju, eins og hún hverju sinni. Reykjavíkurborg notar IFRS að hluta til við gerð samstæðureiknings Reykjavíkurborgar. Það með því að leggja saman tölur úr reikningum aðalsjóðs og ársreikning félagsbústaða HF sem gerður í samræmi við IFRS. Framsetningu fjárhagslega upplýsinga fyrirtækja í samanteknum reikningsskila sveitarfélaga skula svo miklu sem á við gilda reglur framsetningu dóttur- og hlutdeildarfélaga í samstæðureikningsskilum samanber ákvæði laga ársreikninga. Hvergi að finna heimild fyrir sveitarfélög að nota IFRS við gerð samstæðureiknings síns. Þetta þessi lögformlegi fyrirvari sem við setjum við þetta að þetta sé innfært í samstæðureikningi. Það ekki skylda, það ekki sérstök heimild og kannski ekki í samræmi við eðli þjónustunar því að hún föst og hún lögbundin. Nú ef við förum aðeins yfir þetta frekari rökstuðningur þá vitum við það að sveitarfélög hafa víðtækar skyldur til dæmis varðandi brunavarnir. Á höfuðborgarsvæðinu reka sveitarfélögin slökkvilið til að uppfylla lögbundnar skyldur sínar. Fasteignir slökkviliðsins í sérfélagi sem leigir síðan slökkviliðin aðstöðu á besta staði í Reykjavík. Væri þessu félagi heimilt að meta fasteignir til gangverðis? Væri það eðlilegt? Það skal minnt á að borgin á félagsbústaði eingöngu í því skyni að uppfylla lagaskyldur sínar og getur ekki komist hjá því að eiga fasteignir í því skyni að leigja þær skjólstæðingum sínum. Gerð samstæðureikninga félaga sem eiga dótturfélög sem leigja móðurfélagi sínu fasteignir verðhækkunarfærslur þar sem fasteignir metnar við gangverð í ársreikningum dótturfélagsins bakfærðar í samstæðureikningi móður- og dótturfélags. Ekki liggur fyrir skýring á að Reykjavíkurborg hefur ekki þennan háttinn á. Samstæðureikningurinn sýnir ekki heildarmyndina nema þetta sé gert. Að auki leikur vafi á heimild til að nota næstum ársgamalt fasteignamat uppfært með vísitöluhækkun sem nálgun við gangverði samkvæmt EAS 40.
og ég kemur nú þetta kannski í tengslu við COVID. Við erum einmitt að horfa hér í þessum ársynningi á að það í áritun ákveðin fyrirvari rekstrar horfurnar út á COVID að því við erum að samþykkja þetta hér á þessu ári og sama ætti náttúrulega eiga við gangvirðisfærslur. Skýrslur sem voru lagðar fyrir Alþingi eftir fall bankana voru gagnrýnar á reikningsskil og segir meðal annars í skýrslu rannsóknarnefndar Alþingis frá 2014 þegar uppkoma tilvik þar sem reynir á túlkun reikningsskilastaðla ber að líta til hugtakagrunnsins sem þeir eru byggðir á. Alþjóða reikningsskilaráð innleiddi árið 2001 sem innganga að staðlasafni sínu hugtakaramma gerð og framsetningu reikningsskila. Þar eru skilgreind grundvallarmarkmið reikningsskila, grunnforsendur þeirra og þau einkenni sem gera upplýsingar í reikningsskilum gagnlegar. Markmið að leggja notendum reikningsskila til upplýsingar sem gagnast við fjárhagslegar ákvarðanir. Gagnsemin felst ekki hvað síst í að upplýsingarnar séu mikilvægar og áreiðanlegar. Til þess að tryggja áreiðanleikann skal andi þeirra tekin fram yfir formið. Upplýsingarnar skulu vera hlutlausar, sýna heildarmyndina og beitt skal til hlutlægri varúð við matskennd atriði. Grundvallarforsenda reikningsskila svo að viðkomandi fyrirtæki sé talið rekstrarhæft að minnsta kosti út næsta reikningstímabil. Í skýrslunni voru síðan rakin mörg atriði þar sem sparisjóðirnir brutu gegn þessum meginreglum með því að túlka reikningsskilastaðlana sér í hag. Nota einstakar setningar og reglur án þess að setja þær í samhengi og án þess að tryggja áreiðanleikann með því að taka anda þeirra yfir form. Hvað ætla borgarstjórn að gera til að sýna heildarmyndina í samstæðureikningi borgarinnar? Þetta allt álitamál þar sem við teljum að við eigum að horfa til þess til hvers þessar íbúðir eru keyptar og það ekki verið að kaupa þær til þess að selja þær með hagnaði, það verið að kaupa þær til þess að nota þær sem félagslegt úrræði og þess vegna finnst okkur miklu, ég getur sagt meira prudent eins og sagt hérna á ensku í reikningsskilaráðinu, þar að segja að við eigum að beita tilhlýðilegri varúð við matskennd atriði. Við höfum gert að umtalsefni í þessi skuldasöfnun sem hefur verið öll árin og þegar við horfum yfir góðæristímabilið hjá þessu meirihluta, bæði á þessu kjörtímabili og því síðasta, þá sjáum við að skuldasöfnunin yfir milljarður á mánuði og þess vegna borgin í ákveðnu vanda þegar kemur að því að takast á við kreppu. Við skulum vona að COVID-kreppan verði ekki löng, en ef hún verður á þann veg sem að sviðsmynd U gerir ráð fyrir, sem að við höfum verið að horfa á hérna í þessum sal, þá mun það kalla á verulega aukningu skulda að óbreyttu. Við höfum ekki séð tillögur hagræðingu, ekki séð tillögur sölu eigna og sjáum ekki annað heldur en að þessu verði mætt með skuldsetningu. Sum sveitarfélögin hafa kallað eftir ríkisstuðningi og þann virðist nú vera einhver en ekki í því mæli sem að kallað hefur verið eftir. Þannig að maður spyr sig með þennan ársreikning hér hvernig næsta fjárhagsáætlun verður. Og við höfum þegar séð það að skuldirnar að aukast margfalt á við það sem var boðað fyrir kosningar. Og við sjáum það að núna hvernig staðan með við þessa COVID-krísu að óbreyttu þá munu skuldirnar vaxa 10 milljarða í viðbót. Þannig að staðan til við skoðum þennan ársreikning skuldastaða. Þó að hér sé reiknaður afgangur, meðal annars út af reikningsskiljavenju sem beitt hér, þá eru skuldirnar að vaxa langt umfram það sem var boðað fyrir kosningar og þetta fyrir COVID-kreppu. Þannig að þessi ársreikningur ekki ávísun á varasjóð eða viðbrögð við krísu, hann í raun og veru staðfesting á skuldastöðu sem mikil. Það alveg sama hvort að eigið fé sé mikið, reiknar hagnaður sé mikil, þá skuldin áfram skuld. Og þó að vexti séu lágir núna þá þarf að borga skuldina á endanum. Og ég hefði viljað sjá áherslur Viðreisnar sem að komu ný inn í þennan meirihluta hérna í hittifyrra endurspeglast í ráðdeild. En það hefur ekki orðið. Það hefur ekki verið hagræðing og ekki verið nein sala af eignum sem eru ekki
hluta kjarnastarfsemi og ég held að við höfum að horfa bara raunsætt á þennan ársreikning, þessa stöðu sem við erum með hérna í hálfleik, núna þegar 2 ár eru liðin af kjörtímabilinu og 2 eru eftir, að velta því fyrir mig við okkur hvernig getum við tekist á þennan fjárhagsvanda. Hvað ætlum við að spara, hvað ætlum við að selja og hvernig ætlum við að forgangsraða. Þetta eru spurningar sem að hljóta vakna hjá okkur öllum, sami hvaða flokki við erum, þegar við horfum á skuldastöðuna. Þetta er góðærispakkin. Þetta er það sem kom út úr góðærinu. Þetta eru gríðarlega skuldir og við sjáum að launin er að hækka og kostnaður er að hækka 8–9% á milli ára og síðan að þessi ársreikningur eða þetta ár leið þá hefa launahækkanir verið samþykktar hér að borginni 30% gagnvart ákveðnum hópum og ég bara sé ekki alveg hvernig þetta á að ganga upp. Þannig að ég kalla eftir svörum það. Hvernig ætla borgin að ná endum saman miðað við þá samninga sem hún hefur gert, þá forgangsröðun sem hún hefur beitt sér fyrir og miðað við þær skuldir sem hún hefur safnað. Þá hefur Eyþór Laxdal borgarfulltrúi lokið máli sínu næst á mælendaskrá Pavel Bartošek, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, borgin stendur ágætlega en það þarf að fara gætilega og næsta ár getur verið erfið eða næstu ár. Ásetningur er alltaf ákveðin punktstaða, ákveðin baksýnisspegil. Ásetningin ár sýnir rekstur borgarsjóðs sem er í jafnvægi, rekstur afkoma samstæðu jákvæðum 11 milljarða, rekstur afkoma afhlutar jákvæðum 1,4 milljarða. Niðurstaða ársins sýnir ákveðin varnarsigur í fjármálum borgar. Þó svo enn hafi mælst minniháttar hagvöxtur á því ári sem leið, 2019, dró þó fremur úr til tíðinda með falli WOW og tilheyrandi samdrætti í ferðaþjónustunni. Og þetta sjáum hvernig tekjur vegna sölu byggingarréttar hrundu og samdrátturinn þýddi líka lægri útsvarstekjur borgarinnar en ella. Samdrátturinn birtist líka í B-hluta fyrirtækjum með minnkandi tekjum fagsálflóðahafna vegna þess að vöruflýtningar voru að draga saman og lægri tekjum Sorpu því færri voru í framkvæmda hug. Við í Viðreisn erum glöð að taka þátt í meirihluta sem setur hagræðingar kröfu á rekstur borgarinnar. Það var gert árið 2019 og kom til framkvæmda fyrir áætlun vegna ársins 2020. Það er nauðsynlegt að ræða hagræðingu öllum stundum og sem stöðuga hugmyndafræði. Og þeir sem gagnrýna okkur hérna megin í salnum láta stundum eins og aðalútgjöld sveitarfélögum sé bara ráðstefnur leigubílar og risna fyrir kjörna og vonda háttsetta embættismenn á miðlægum skrifstofum. En öll hagræðing felur í sér einhver hættir að fá borgað sem áður fékk borgað og flest hagræðingur felur í sér að þjónusta við einhvern breytist. Og stærsti hluti rekstrar sveitarfélaga eru útgjöld vegna velferðarmála og fræðslumála. Og erfitt er að tala hagræðingu án þess að tala líka þessa málaflokka. Í þessu samhengi, vegna þess að hér var nefnt að litlar sem engar tillögur hagræðingu hafi komið fram af okkar hálfu meirihlutanum, er mikilvægt að ein slík aðgerð fólst í ákvörðun breytingar á fyrirkomulagi skólahalds norðan við Grafarvogi. Það var leið til að nýta peninga betur og það var líka leið til að bæta skólastarf, sem sagt hagræðing eins og hún gerist best. Og saman er það besta sem gerist við slíkar aðgerðir að gera meira og betra fyrir minna fé. En ekki naut hún stuðnings minnihlutans, þannig að fólk vildi ekki spara þar og enn í dag er fólk að tala það að falla frá þessari ákvörðun og skapar væntingar hjá foreldrum það. Hagræðing skapar alltaf svigrúm. Við getum með því að hagræða á einum stað bætt almennt skólastarf, bætt kjör, gert upp leikskólalóðir, fjölgað ungbarneildum hjá borgarlegum leikskólum og hjá sjálfstæðum leikskólum eins og við höfum verið að gera og munum halda áfram að gera. Að fjölga leikskólaplássum, opna leikskóla fyrir yngri börn, leyfa foreldrum að ákveða sjálf hvenær þau fara í sumarfrí, þetta voru allt áherslu okkar í Viðreisn sem við erum glöð með að hafa komist með til framkvæmda. En hvar myndi minnihlutinn með Sjálfstæðisflokkinn í forystætt og aðra flokka honum við hlið spara? Það var ágætt því hann sagði okkur frá því nýlega. Sjálfstæðisflokkur mætti á fund í skipulags- og samgönguráði fyrir 2 vikum og satt miskunnarlaust hjá við byggingu hvers einasta hjólastígs. Nú væri bara ekki tími til að eyða peningum í hjólastíga. Fulltrúar sögðu, með leyfi forseta, að ótímabært væri að fara í framkvæmdir við hönnun og undirbúning nýrra hjólagöngustíga eins og ástandið er í samfélaginu þessa dagana vegna COVID-19.
Sama ætti við önnur undirbúnings- og hönnunarverkefni sem ekki eru bráðnauðsynleg í ljósi stöðunnar og koma ekki til framkvæmda á næstu misserum. Og ég ekki að segja þetta neinum last, þarna kemur bara fram ákveðin forgangsröðun, þarna kemur bara skýrt fram hvað það sem minnihlutur myndi vilja sleppa að gera við þessar aðstæður. Það ótímabært að hanna þessa 3 hjólastíga nú við þessar aðstæður, ekki tímabært, ekki bráðnauðsynlegt. En þessi forgangsröðun sýnir kannski 7000. skipti af hverju samstarfið Sjálfstæðisflokkinn hefði alltaf verið snúið fyrir græna og borgarvæna flokka eins og Viðreisn. Nú nánast 2 ár liðin frá kosningum og það sem hefur gerst á þeim 2 árum að þau öfl í Sjálfstæðisflokknum sem vilja ekki göngugötur, sem vilja ekki borgarlínu og sem vilja helst ekki leggja hjólastíga, þau stjórna flokknum hér í borginni. Þau stjórna flokknum. Hjólastígarnir fara fyrstir á höggstokkinn hjá þessum hóp í kreppu. Þrátt fyrir sprengju í hjólurum, þrátt fyrir að það við stóraukist hjólar, fólk allan heim að bíða á biðlista eftir að fá hjól. Hjólastígarnir eru nánast sprungnir. Ef samanber sprengið átt sér í umferðarmálum þá værum við að tala neyðarástand, gjörnauðsynlegar aðgerðir sem þyrfti. Nei, það gert athugasemd við þessa framkvæmdir, það gert athugasemd við þennan hluta að samgöngupakkanum, ekki alla hina milljarðana sem eiga að fara í götur. Þannig að það grænu borgarvæna áherslur sem stundum má heyra í minnihlutum, að Sjálfstæðisflokknum, fyrir kosningar, það vinna ekki þegar á reynir. Baráttan þeirra svolítið eins og þegar fólk reynir að standa á svona sundbretti í sundi, það getur verið að ná því að standa í smá tíma, en fyrir að síðan þá vinnur þyngdaraflið og bretti poppar upp og það getur verið gaman að horfa á þetta og gaman að fylgjast með þessu, en þannig þetta bara. Það eru bara ákveðnir raddir sem á endanum hafa sigur í þeim hópi. Ekki það ég óski þeim að hafa sigur, ég vil að sjálfsögða sem flestir séu með á þeim borgarvænu áherslum sem við Viðreisn og flestir meirihlutum á. En fyrir að síðan þá munið þetta fólk sem svamla með hendurnar upp í loft. Það nú ekkert samanburður annan borgarfulltrúa sem á ekki til orð yfir samgönguráðherra sem vil nota peninga eitthvað sem gagnast Reykvíkingum. Hjólastíga, það bara mótmælt. Hvernig á Akureyringurinn að hjóla í Reykjavík, spurt. Það ágætis spurning og það má spurja ýmislegt að því. Það gagnast mér mjög vel að fara til útlanda og hjóla og nota samgöngur þar. Það gagnast mér betur heldur að nota bílinn þar vegna þess að maður vanar því að nota almenn samgöngur og hjól erlendis. Þannig ég held að gagnist íbúum annarssveitarfélaga mjög vel að hér séu góðar almenn samgöngur og góðir hjólastígar. En það má líka spyrja sig og það að einhver leyti þetta aðdáunarvert að fólk skildi sveitarstjórnarfulltrúi í Reykjavík skildi andmæla samgöngubótum að hálfu ríkisins í Reykjavík, að séu setti peninga í það. Ég bara mjög forvitin að sjá hvar annars staðar í hvaða öðru sveitarfélagi það myndi tíðkast að fulltrúi sveitarstjórn með andmælið harðlega að settir væri peningar í það að byggja upp samgönguinnviði í því sveitarfélagi. Forseti. Fasteignagjöld á atvinnuhúsnæði munu lækka næstu áramót niður 1,60. Þetta var eitt af kosningalofum okkar í Viðreisn og ég tel reyndar að slík lækkun sé ein sanngjarnasta leið og sanngjarnasta aðgerð þá efnahagslífsins. Hún gagnast öllum jafnt og blind á fyrir árangur og mistök manna í fiskilulínu. Viðreisn setti á máldagskrá, kom því meirihlutasáttmála og það að vera veruleika. Aðrir flokkar voru ekki með þá loforð, þeir voru ekki með það loforð og hefðu því ekki endilega sett það í forgang að uppfylla það. Þeir flokkar höfðu til að mista í forgang að lækka útsvar eða afnema fasteignagjöld og fasteignaskatta á eldri borgara. Og það bara fínt, það bara þau stefnumál. En ég trú á stjórnmál og ég er því sannfærður það að þau stefnumál hefðu alltaf komið miklu fyrir til framkvæmd heldur stefnumál annar flokka. Þess vegna það lykilatriði að Viðreisn hafi verið með við stjórnmál hér þegar ákveðið var að lækka fasteignaskatta á atvinnuhúsnæði. Þetta eitt af okkar loforðum og ég tel ekki endilega að það hafi komist til skila jafn öruggum hætti ef að Viðreisn hefði verið í minnihluta eða ekki borgarstjórn. En það auðvitað gaman að sem flestir skildu vera að hoppa borð í okkar ágætu stefnumál, þannig ég vona bara að það verði framhald á því og kannski sjáumst við í Brussel einn daginn þar sem allir verða orðnir Evrópusinnaðir eins og við, en það bara má vona það, en ég ekki það bjartsýnn, en það allavega gaman að sjá að stuðningur við þetta stefnumálum lækkun fasteignagjalda hafi náð að fljúga svona vel í gegn og komist til framkvæmda ári fyrr heldur en ætlað var. Forseti, ég árétta reyndar að þrátt fyrir að ég skjóti hér nú á ýmsar fundir í minnihlutunum, þá hefur mér þótt samstarfið kringum COVID-19 aðgerðirnar bara almennt ganga vel. Og ég þakklátur fyrir það og það hefur verið gott. Í flestum málum höfum við náð saman í þertaflokka í þágu borgarinnar og þeirra sem hér búa að vinna og það ágætis áferð á því.
Aðgerðir borgarinnar með því sem skiptir máli nú, sem að létta byrði fólks og fyrirtækja, halda uppi ákveðnu framkvæmdastigi og tryggja atvinnu í sumar. Ég reyndar sæmilega bjartsýnn á það að þessi kreppa sem nú og sem mun ríða yfir verði vonandi tiltölulega skammvinn, allavega skammvinnir þær sem hafa verið hér á undan. Þannig ég tel þess vegna að þær aðgerðir sem við förum í þurfa fyrst og fremst að ávarpa þetta, að tryggja að það komist í gegnum þetta og geti síðan haldið áfram. Af því að það líka mikilvægt að hið opinbera geti ekki bara hjálpa til þegar á reynir, heldur líka að það verði jafn skjótt að stíga tilbaka þegar ekki lengur ástæða fyrir það að halda uppi atvinnustigi, svo að tímabundin tilraunaverkefni að halda uppi atvinnustigi verði ekki hér í kerfinu að eilífu. Virðulegi forseti, ásetningurinn sýnir að borgin stendur ágætlega og þess vegna getur borgin brugðist núna við með ýmsum aðgerðum, en það þarf svo sannarlega að fara gætilega og næstu ár munu verða snúin. Það þarf að tryggja jafnvægi í rekstrinum yfir þetta tímabil sem ég vona, eins og ég segi, að verði skammvinnari heldur en nýlegar kreppur sem þetta samfélag hefur gengið í gegnum. Forseti, ég hef lokið málinu. Hefur Pavel Bartošek borgarfulltrúi lokið máli sínu og hafa 3 borgarfulltrúi óskað eftir að veita ansvar, Valgerður Sigurðardóttir, Marta Guðjónsdóttir og Eyþór Laxdal Arnalds, og styttist þá tími í ansvar í 1 mínútu. En fyrst það sem sagt Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég þakka borgarfulltrúa Pavel Bartošek fyrir hans ræðu og það áhugavert að sjá hvernig borgarfulltrúi nýtti sinn tíma til þess að fjalla ásetning borgarinnar að fara yfir mál okkar sjálfstæðismanna og ég þakka honum fyrir auðsýndan áhuga á flokknum. Borgarfulltrúinn er alltaf velkominn tilbaka heim. En hann kom líka inn á sparnaðaraðgerð í norðanverðum Grái og að loka og sameina skólum þar. Og þetta tímamóta aðgerð hjá okkur í meirihlutanum í sparnaði að loka skóla í heilu hverfi í Reykjavík. Og auðvitað það einlæg ósk foreldra að ekki verða þessu og það ætti borgarfulltrúi Pavel Bartošek að vita. Það sem erindi frá foreldrum og foreldrafélögunum var sent á alla borgarfulltrúa í síðustu viku. Þar sem borin var upp vel rökstudd ósk það að hætta þessi áform. Enda líkt á samningarnar 2012, þá mun ekki sparast króna við þessa aðgerð og því vill ég benda á skýrslu sem var gerð 2012 sem var með mjög góðum niðurstöðum, vel rökstudd sparnaðaraðgerðir sem ekki hljótast af svona sameiningum. Takk. Þá hefur Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og svara ansvari borgarfulltrúi Pavel Bartošek. Get ég svara hér úr sæti? Já. Takk fyrir það. Ég þakka þetta ágæta ansvar. Mér að sjálfsögðu vel kunnugt það að aðgerðir sem breyta skólastarfi í stórum hluta borgarinnar að þær hafi áhrif og ég vil líka meðvitaður að þær kunni orka tvímælis hjá viðkomandi hópi íbúa. En engu að síður nefndi ég þetta sem dæmi aðgerð sem þrátt fyrir það sem borgarar heldur fram mun leiða til hagkvæmari reksturs og þess að við getum nýtt peninga betur innan hverfis. Þá hefur Pavel Bartošek borgarfulltrúi lokið við að svara ansvari og veitir þá ansvar Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það merkilegt að borgarfulltrúi Pavel Bartošek skuli hafa svona miklar áhyggjur af stefnu Sjálfstæðisflokksins í ýmsum málaflokkum. Ég held að hann hefði frekar átt að læra af stefnu Sjálfstæðisflokksins og vera búinn að lækka fasteignaskatta á fyrirtæki. Og jafnvel heimilin líka. En varðandi það sem hann nefndi hér varðandi samgöngumálin, ég held reyndar að samgöngumálin var ekki aðalmálið á þessum fundi, en gott og vel, þá skautar hann fram hjá þeirri staðreynd að framkom í bókun okkar að Sjálfstæðisflokkurinn var almennt hlynntur uppbyggingu á hjóla- og göngustígum. En við töldum að í ljósi ástandsins væri fjármununum núna betur varið í að endurgerð göngustíga og hjólastíga og lagfæringar á þeim sem eru margir hverjir komnir á viðhald en ekki vera að setja fjármunina í verkhönnun sem að koma síðan ekki til framkvæmda fyrir en eftir nokkur misseri. Vegna þess að mannfrekar framkvæmdir þær skipta máli í því ástandi sem að við búum við núna. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og svara ansvari Pavel Bartošek borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ég
hef engar sérstaklega áhyggjur af stefnu Sjálfstæðisflokksins, mér finnst samt ágætt að ræða hér málin á hugmyndafræðilegum nótum að beina sjónum að þeim mun sem er á milli flokkanna hér og þó svo er rétt að það hefur komið í bókun mann væri ekki almennt á móti uppbyggingu hjólastíga, þá er þetta alltaf spurning forgangsröðun, skilji. Og það er verið að gefa upp þá forgangsröðun að við þessar aðstæður þá telji menn uppbyggingu á hjólastígum ekki vera ofar í forgangi eða aldra hluti, heldur einmitt eitthvað sem mætti hugsanlega þá að skera niður og láta niður falla. Og ég er bara einfaldlega ekki sammála þeirri nálgun og ég er heldur ekki sammála því að ástand hjólastíga í borginni sé það báborið að kalli á það að við förum miklu frekar í viðhaldsframkvæmdir heldur nýframkvæmdir. Ég hjóla mjög mikið hjólastíga borgarinnar og mér finnst þeir almennt vera í nokkuð góðu ásigkomulagi eftir veturinn og ég tel ekki að það sé í forgangi frekar að gera við þá stíga sem þar eru frekar að byggja nýja. Ég held þvert á móti að mikla stofnframkvæmdir séu bara hreinu góða. Þá hefur Pavel Bartošek borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari og veiti andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það hefur hvergi komið fram að það sé í stefnu Sjálfstæðisflokksins að vera á móti hjólastígum, alls ekki, eða göngustígum. Við höfum verið hlynntir. Ég man ekki betur en að í tíð þáverandi borgarstjóra Markúsar Arnar Antonssonar að þá var hafin lagning göngustígs við Ægisíðu, þannig að við höfum verið í forgöngu lagningu göngu og hjólastíg í borginni. Hins vegar hafa komið víða kvartanir það að það sé mikil hætta búin gangandi vegfarendum á göngu og hjólastígunum meðfram borginni og það hefði verið nær að forgangsraða þessum fjármunum sem eiga að fara í verkkönnun nota bene en ekki í framkvæmdir í það að laga þessa göngustíga sem við eigum fyrir, breikka þá og gera þá öruggari. Það var okkar sýn, þess vegna sátum við hjá en greiddum ekki atkvæði á móti vegna þess að við vildum forgangsraða í þessa hluti sem ég nefndi. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni Pavel Bartošek borgarfulltrúi. Það er gott að heyra að Sjálfstæðisflokkurinn er ekki almennt á móti því að byggja upp hjólastíga. Enga síður sá hann ástæðu til að sitja hjá og bóka frekar svona fullur efasemda þessar framkvæmdir sem voru þarna annars vegar á Háaleitisbraut, síðan Svarthöfða og síðan í Bústaðahverfinu. Og það sem hér er rætt, sem er ávarpað, sem er hætta sem skapast á hjólastígunum er einmitt það sem snýr að því að oft þegar að ólíkir ferðamátar eru ekki aðgreindir, þegar fólk sem hjólurum og reysurum og gangandi vegfarendur eru saman á einum stíg, þá er meiri hætta. Og þessar framkvæmdir sem við erum að fara út í miða einmitt að því að aðgreina hjólastefnur, aðgreina ólíka faramáta á einum og sama fjölnóttagöngustígnum. Og þess vegna tel ég út frá forgangsröðun að það séu einmitt jafnvel heppilegri forgangsröðun fjármuna heldur en að ráðast í miklar endurbætur og stígur sem eru fyrir sem ég vil meina að það séu flesti í nokkuð góðu ásigkomulagi. Þá hefur Pavel Bartošek borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari öðru sinni og þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir óskað eftir að gera stutt athugasemd. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, já þetta nefnilega snýst forgangsröðun. Forgangsröðun með fjármuni, hvar við ætlum að verja þeim, en líka forgangsröðun hvaða hjólastíga við ætlum að velja. Það er margir aðrir hjólreiðastígar sem að hefði verið betra að fara í heldur en þessa, hugsanlega, og ég er ekki sannfærð að þessir hjólreiðastígar sé endilega í samræmi við þá forgangsröðun sem að gerðir í hjólreiðaáætlun. Þannig að við þurfum að huga mörgum þáttum þegar við erum að leggja hjóla og göngustíga. En góðu tíðindin þau að við borgarfulltrúi Pavel Bartošek eru sammála nauðsyn þess að leggja göngu- og hjólastíga. Enda hefur við séð það núna bara í COVID-faraldrinum að áhugi á útivist og hreyfingu hefur aukist verulega og það kallar á það að við þurfum að bregðast við því í náinni framtíð. En bara svo því sem líka til haga haldi þá kom það fram á þessum fundi þegar við kölluðum eftir því hvað þessir stígar ættu að kosta, þá fengum við ekki tæmandi svör það og það væri óábyrgt af borgarfulltrúum að samþykkja eitthvað sem þeir vita ekki hvað kostar. Við höfum dæmi það, til dæmis með Braggann. Forseti biður fólk að halda sig innan tímaramma sem við höfum hér í dag en þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að
gera stutta athugasemd en næst að veita ansvar Eyþór Laxdal. Forseti ágæta borgarstjórn, já, borgarfulltrúi Pavel Bartošek fer mikinn, en bara svo þessi alveg á hreinu, þá höfum við aldrei greitt atkvæði á móti hjólastígum. Við höfum aldrei greitt atkvæði á móti skynsamlegum grænum lausnum. Við höfum aldrei staðið fyrir því að afþakka vegafé eða fé frá ríkinu í samgöngubætur eins og þessi meirihluti hefur til dæmis gert og svo fyrri. En það sagt að svo skal bölbæta, benda á eitthvað annað og þess vegna virðist Pavel Bartošek, borgarfulltrúi Viðreisnar, hafa valið að tala um eitthvað allt annað en ársreikninginn. Ekki orð ársreikninginn sjálfan, ekki ein tala úr ársreikningnum, ekki orð sölueigna og hagræðingin töluð niður. Viðreisn og þessi flokkar sem eru í meirihluta töluðu það að það hefur 30 milljarðar kostað 30 milljarðar að vera með ferðaþjónustunni síðustu 4 ár, tapa ferðaþjónustunni. Nú ferðaþjónustan farin og þá ætti að vera hagnaður. Þetta hagfræðin sem okkur boðið upp á. Þetta talnaleikfiminn sem okkur boðið upp á. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi, lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari Pavel Bartošek. Virðulegi forseti, ég nú með uppræta eindaka minni ræðu og get dreift á borði borgarfulltrúans. Þar kemur fram að ég talaði nú alveg ásetningi minni ræðu og þetta var nú uppi staðan í henni. Ég talaði heldur ekki niður hagræðingaraðgerðir, þvert á móti talaði upp hagræðingu og ég tel að við þurfum að líta mjög vítt í svið í hagræðingu. Ég nefndi dæmi eina aðgerð sem ég teldi vera aðgerð sem minnihlutinn gat sér ekki séð sér treyst til þess að styðja. Þannig að ég sé ekki að það sé rétt sem kemur fram í ræðu borgarfulltrúans að ég hafi hvorki talað ársreikning, ég heldur talað niður hagræðingaraðgerðir. Þá hefur Pavel Bartošek, borgarfulltrúi, lokið við að svara ansvari og veita ansvar öðru sinni Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Forseti ágætu borgarfulltrúar tilheyrendur. Hagræðingi var vissulega töluð niður, nefnt dæmi mjög umdeilda hagræðingu í Grafarvogi sem dæmi hagræðingu. Við höfum séð þessa litlu viðleitni til hagræðingar á síðasta ári, en við köllum eftir að það sé farið í núna stærri hugsun. Og hún ekki greinilega á borðum, heldur verið að tala þetta niður. Það var talað það að hagræðing gæti skert þjónustu og annað. Það ekki hagræðing. Hagræðing að gera jafn mikið eða meira fyrir minni pening. Það það, kæri forseti. En svo var meira að segja, farið svo út víðan völl að borgarfulltrúi Viðreisnar, Pavel Bartošek, endaði ræðu sína, loka orðunum þennan ársreikning það að við ættum síðan að sammælast að ganga í ESB. Ég held við getum ekki farið lengra út fyrir efnið því að það ekki bara búið að fara út fyrir þetta efni, heldur ekki bara út fyrir þennan sal, heldur út fyrir landsdeilana að leita að einhverju öðru til að tala heldur en þennan ársreikning. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi, lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvar öðru sinni Pavel Bartošek, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, það voru nú ekki lokaorð mín í ræðu, mér finnst leiðilegt að borgarfulltrúinn hafi hætt að hlusta á þeim stað, en því það var mjög margt skemmtilegt í ræðinu eftir þann tíma. En svona gríni slepptu, ég hef ekki hyggju að tala niður hagræðingu, ég sagði ekki að hagræðingu skerti þjónustu, en benti þó á sem ég held að sé rétt. Öll hagræðing leiðir til þess að einhver hættir að fá borgað sem áður fékk borgað. Öll hagræðing leiðir til þess. Hvort sem sá aðilar innan borgarkerfisins eða fyrir utan borgarkerfisins, það eðlilega hagræðingar. Það einhver sem var að fá pening sem hættir að fá hann. Og það getur leitt til þess að hagræðing sé umdeild alla hjá þessum aðila. Þannig að öll hagræðing getur verið umdeild. Og mörg hagræðing hefur líka það eðli að breyta allavega þjónustu, þó ekki að skerða hann, en breyta þjónustu. Þannig að þeir sem voru vanir að fá ákveðna þjónustu í gegnum með einhver hætti með að mæta staðinn þurfa núna að nota vefinn eða þurfa að nota síman og það breytir og það getur kallað ákveðna andstöðu. En ég get ekki bara annað en fagna því ef að það hér lýst yfir að það sé fullur hugur á því að taka þátt og styðja og vera saman í eins víðtækum mögulegum hagræðingaraðgerðum hægt að því ég held að við þurfum sama hvernig heildarmyndin að líta á hvernig einasta aur næstu árin. Þá hefur Pavel Bartošek, borgarfulltrúi, lokið við að svara ansvari öðru sinni og næst á mælendaskrá það Dóra Björt Guðjónsdóttir. Nei?
Já, býst afsökunar. Forseti var búin að tilkynna andsvörin, þannig að beiðni andsvör þurfa að berast á meðan á ræðunni stendur. Já, En næst á mælendaskrá þá Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti bara ítreka aftur að forseti var búinn að lesa upp nöfnin þeirra sem hafði mælst í andsvar, þannig að ef einhver hefur ekki komið til skila þá beðin að láta vita þá, ekki eftir á. Takk. Með tölvupóst, það mjög mikilvægt, takk, að líka vegna jafnræðis við þá sem eru í gegnum fjarfundabúnað. Takk. Takk fyrir skilningin. Gjörðu svo vel. Já, forseti, borgarstjórn og áheyrendur. Hér erum við í annarri umræðu ársreiknings og þegar við lítum yfir árið þá ýmislegt sem blasir við og eftir því sem að borgarbúum fjölgar þá tel ég að á ýmsum stöðum vaxi þörfin fyrir fleiri aðilum eða stuðningskerfum til að halda utan þá þjónustu sem við viljum veita borgarbúum. Mér langaði sérstaklega að setja þetta í samhengi við félagsbústaði og mér finnst eðlilegt að eftir því sem að eignasafnið stækkar að eins og það hefur gert á síðastliðnu ári og árum og fleiri íbúar koma til leigufélagsins að þá stækki félagið sem sinni þjónustunni að baki þeirri starfsemi og þó að það vita allir hvað mér finnst rekstrar fyrirkomulagi sjálft sem ég kem að á eftir. Nú þegar við skoðum greinargerð B-hluta fyrirtækja við framlagningu ársreiknings þá sjáum við að fjöldi stöðugilda óbreyttur frá fyrir ári en félagsbústaðir keyptu 112 nýjar íbúðir á árinu 2019. Það eru þá margar nýjar fjölskyldur og einstaklingar sem hafa komið inn í leigufélag félagsbústaða á liðnu ári og skiljanlega mun þörfin fyrir utanumhald vaxa eftir því sem leigjendum fjölgar. En ef við lítum til annarra gagna sem fylgja ekki með hér en eru vissilega nátengd þessu umræðuefni, það að segja 5 ára fjárhagsáætlunar sem var gerð fyrir árin 2019 til 2024, þá vissilega talað fjölgun stöðugilda upp í 25,4 árið 2020, en það talað að áætlun 2019 gerir ráð fyrir 22,4 stöðugildum. En ég vildi nefna þetta hér því ég tel eðlilegt að þarna fjölgi starfsfólki eftir því sem starfsemi stækki á ársgrundvelli. Þar sem þörf á því að veita góða og mikla þjónustu og við höfum heyrt frá leigjendum félagsbústaða að það sé margt varðandi þjónustuna sem þurfa að bæta. Og það eðlilegt að þegar eru margir leigjendur að það þurfi nægan mannskap til að halda utan alla þá þætti sem þarf til að veita góða þjónustu. Og þetta eitthvað sem við þurfum að gera ráð fyrir og vera meðvituð en í fjárhagsáætlun stendur með leyfi forseta gert ráð fyrir að launakostnaður hjá félagsbústöðum þróist í takt við umfang starfseminnar og launavísitölu. Stöðugildum fjölgar 4 á spátímabilinu og verða 26 í árslok 2021. En ég spyr, væri ekki eðlilegt að stöðugildum hefði fjölgað á milli ára? Og það eitthvað sem ég velti fyrir mér hér þegar við lítum yfir árið og tek það með mér inn í næstu áætlun. Nú varðandi framsetningu, þá vildi ég nefna hvernig fjallað fjölda íbúða sem var úthlutað. Það stendur hérna orðrétt í greinargerð B-hluta fyrirtækja við framlagningu ársreiknings með leyfi forseta. Þá stendur að árinu 2019 var úthlutað 351 íbúð, ýmist til nýrra leigjenda eða vegna flutninga í aðrar félagslega leiguíbúðir. Tilvitni lýkur. Nýjar úthlutanir voru 281 en milliflutningar voru 70, þannig að úthlutanir til nýrra aðila voru 281 en þeir sem voru nú þegar komnir með íbúð hjá félagsbústöðum en flutt í aðra íbúð innan félagsbústaða voru 70, þannig að þó að þeir aðilar hafi vissulega fengið íbúð úthluta þá
finnst mér þetta dálítið villandi framsetning að tala að 351 íbúð hafi verið úthlutað, því að það í raun ekki hægt að telja sömu íbúð svona í rauninni tvisvar með í þessari talningu úthlutanir íbúða. Og ef maður les í raun bara þessa setningu að 351 íbúð hafi verið úthlutað, þá svona kemur þetta pínu út eins og 351 einstaklingur og að fjölskyldur af biðlistanum hafi fengið íbúð. Ég veit þetta útskýrt þetta neðar í töflunni sem að fylgja með, en svona mér finnst það mjög mikilvægt að þetta sé bara svona skýrt fram, og mér fannst þetta allan að virka villandi þegar við erum að tala í rauninni aðila sem eru komnir inn í félagsbústaða og svo þá sem að fá íbúð í rauninni í fyrsta skipti innan félagsbústaða. Þannig ég vildi nefna þetta varðandi bara framsetningu. Og svo eru biðlistarnir margir í kerfinu, og það ekki bara þeir sem að bíða eftir félagslegri leiguíbúð, það eru þeir sem að bíða eftir milliflutningi innan félagsbústaða. Og ef við skoðum fjölda þeirra í árslok 2019 þá voru 325 á biðlista eftir milliflutningi, og það eru þá einstaklingar sem eru í íbúðum sem henta ekki þeirra þörfum og eru að bíða eftir að íbúðar losni, á meðan einstaklingar og fjölskyldur á biðlista sem eru að bíða eftir að fá félagslegri leiguíbúð úthlutað eru líka að bíða eftir þessum sömu íbúðum. Þannig að við erum með fjölda fólk sem bíður en ekki nægar íbúðir, og kerfið þar sem að hlutirnir ganga allt of hægt fyrir sig, og við þurfum að tryggja öllum húsnæði sem hentar þeim, og við þurfum að eyða þessum biðlistum. Nú eins og kemur fram í lok greinargerðar með B-hluta fyrirtækjum við framlagningu ársreiknings, þá nánar fjallað B-hluta fyrirtækin, og þar kemur fram með leyfi forseta að fyrirtæki í B-hluta eru afar mismunandi hvað varðar þjónustuhlutverk, rekstrarform, rekstrarumfang og fjárhagslega stöðu og styrk. Í meðfylgjandi greinargerðum B-hluta fyrirtækin reynt í stuttu máli að varpa ljós á rekstur, afkomu og fjárhagslega stöðu. Í þessu sambandi blasir við hvað B-hluta fyrirtækin hafa flest fjarlægst hratt borgaráð og stjórnsýslu Reykjavíkur borgar, og þekking og innsýn í rekstur þeirra og fjárhagsstöðu fer að sama skapi dvínandi. Samtímis ljóst að Reykjavíkurborg ber ýmist beina eða óbeina ábyrgð á þessum fyrirtækjum og þjónustuhlutverkum þeirra, og afkoma fyrirtækjanna getur haft afdrifarík áhrif á stöðu A-hluta borgarsjóðs. Og það hérna sem ég ætla að nefna rekstrarform félagsbústaða, og það að þeim gert að vera sjálfbær, og aðaltekjurnar eru náttúrulega leigutekjur frá leigjendum félagsbústaða og frá þeim sem að leigja þar, og að mínu mati gengur það ekki upp að þeim sem standa ekki efnahagslega vel, standa bara mjög efnahagslega höllum fæti, sé gert að standa undir rekstri fyrirtækisins sem að á að vera félagslegt úrræði. Nú ástæða þess að ég var að vitna í þessa góðu greinagerð sem að kemur með B-hluta fyrirtækjunum og sem að varpa ljósi á ásreikningu og hjálpa manni að setja sér vel inn í þetta, hvað einhvern veginn eitthvað sem að algjörlega á ábyrgð okkar og félagsbústaðir sem 100% í eigu Reykjavíkurborgar einhvern veginn komið svona langt fyrir utan okkar verksvið en samt svo nálægt okkur. Þannig að þarna eru greiðlega margir að bíða á sama tíma einhvern veginn og reksturinn á að vera fjárhagslega sjálfbær. Nú svona nátengt þessu öllu saman þá vildi ég svona nefna að ég tel að sé greiðlega mikilvægt að við komum skilaboðum og upplýsingum vel frá okkur, bara á aðgengilegan hátt. Það eru ekki allir sem að endilega mikið að kynna sér upplýsingar ársreiknings, og ég held að getur bara gagnast mörgum að við færum í eitthvað svona verkefni að koma þessum upplýsingum frá okkur á bara aðgengilega máta fyrir þau sem vilja kynna sér bara rekstur borgarinnar á svona auðskiljanlegu máli. Og nú þegar ég les yfir ársreikningin og meðfylgjandi gögn að þá les ég yfir þetta með stéttavinkli og velti fyrir mér hvernig borgin myndi líta út ef við myndum greina stöðuna út frá þeim vinkli, ef við myndum forgangsraða á þeim grunni. Og greinagerð innleiðingu kynjaðrar fjárhags- og starfsáætlunar hjá Reykjavíkurborg fylgir með í gögnum
og þar er fjallað mikilvægi þess að fjallum forgangsröðun fjármuna út frá því hvernig framkvæmd tillagna eða verkefna muni hafa áhrif á jafnrétti kynjanna eða jaðarsetta hópa. Og þar falla ýmsir þættir undir og þar með talið efnahagsleg staða. En í þeirri greinargerð þá vildi ég vekja athygli á því eins og kemur fram með leyfi forseta. Frá árinu 2012 hefur Reykjavíkurborg verið með að markmið að greina alla þjónustu borgarinnar með aðferðafræði kynjaðra fjárhags- og starfsáætlunar. Gert hefur verið ráð fyrir að þeirri greiningu myndi ljúka fyrir árið 2018 og undir það undirbúa fjárhagsáætlun 2019 heildstætt með jafnrétti að leiðarljósi í samræmi við mannréttindastefnu borgarinnar. Greining þjónustu þátta hefur gengið mun hægar en vonast var til og nánast engin árangur orðið á því verkefni. Þessi innlegg er svona mislangt á veg komin en ýmsir þættir hafa verið skoðaðir og ég vil undirstrika mikilvægi þess að greina alltaf stéttastöðu með líka. Að við séum alltaf að hugsa hvernig hefur þetta áhrif á stöðu fólks út frá efnahagslegum vinkli, til dæmis stöðu foreldra með lítið á milli handana. Hvernig erum við mögulega ástæða þess að foreldrar séu með lítið á milli handana. Nú í síðustu umræðu þá talaði ég um langtíma veikindi og margar ástæður geta legið að baki þess, en það er líka vitað að lágar tekjur og lág laun geta leitt til mikils álags og fjárhagslegra áhyggna á slíkt hefur ekki jákvæð áhrif á heilsu. Og í þessu samhengi þá vildi ég minna á fyrirspurn sósíalistar sem var lögð fram í upphafi árs 23. janúar hlutfall veikinda skipt eftir launabilum. Þar sem ég taldi mikilvægt að skoða hvort að hlutfall veikinda væri hærra hjá þeim sem eru lægri launum innan Reykjavíkurborgar og þá svona skipt eftir sviðum. Og hvernig veikindi og langtíma veikindi skiptast, og ég tel mikilvægt að við skoðum þetta og við séum meðvituð það hvernig dreifing fjármuna getur haft áhrif á veruleika starfsfólks og borgarbúa á öllum sviðum. Til dæmis líka þegar við skoðum hver sækir helst í þjónustu og skemmtum borgarinnar, að við séum meðvituð hvort að efnahagsleg staða geti komið í veg fyrir að börn og fjölskyldur leita á þá staði sem er rukkað fyrir aðgang, að við séum meðvituð þetta á öllum stöðum borgarinnar, frá sundlaugum yfir í sumarnámskeið, að hafa efni á strætómiða. Allir þessi þættir sem við teljum kannski vera litlir en eru svo stórir í hugum margra. Nú til dæmis þegar að barn kannski æfir hljóðfæri í skólahljómsveit og býr í einhverju hverfi og strætósamgöngur eru ekki góðar á milli hverfanna, en það skapar erfiðleika fyrir foreldra að koma barninu á æfinguna. Allir þessi þættir skipta máli og að við séum alltaf meðvituð kostnað sem er kannski falinn fyrir mörgum og greinum stöðu borgarbúa út frá því og forgangsröðum fjármunum þannig að enginn sé skilinn eftir. En það er mikilvægt að hafa í huga margþættar þarfir borgarbúa þegar við deilum fjármagni, því eins og fjallað í greinargerð innleiðingu kynjaðrar fjárhags- og starfsáætlunar hjá Reykjavíkurborg, þá stendur með leyfi forseta þessi góði punktur að hér ber einnig að hafa í huga mismunun getur verið margþætt, sumt fólk tilheyrir fleiri en einum jaðarsettum hópi og getur það haft áhrif á aðstöðu. Nú varðandi gjaldtöku og málefni sem margir treysta á sem tekju öflunarleið og það er að segja safna flöskum, þá vildi ég spyrja þetta út í Sorpu. Í greinargerð B-hluta félaga með ársreikningi stendur með leyfi forseta: á endurvinnslustöðvunum hófst undirbúningur fyrir endurnýjun á nýju afgreiðslukerfi sem verður tekið í notkun að fullu árið 2020. Nýtt kerfi kemur í stað úreltskerfis og mun flýta fyrir afgreiðslu á endurvinnslustöðvum og bundnar eru vonir við að innheimta í hliði muni aukast samhliða. Ég ætla að spyrja, er ég að skilja það rétt að það á að fara að rukka inn fyrir að komast inn á endurvinnslustöðvarnar? Á þetta við alla sem koma inn og af hverju þessi stefnubreyting? Ef maður treystir á flöskupenning til að eiga fyrir mat út mánuðinn, þá getur maður sennilega hvatt stóran hluta af því ef það á að fara að rukka inn á endurvinnslustöðvar, og auðvitað þurfum við að gera allt sem í okkar valdi stendur hér til þess að
enginn sé það fátækur að þurfa að safna flöskum til að eiga fyrir mat, en þetta dæmi hvernig við þurfum að vera meðvituð efnahagslegu stöðu fólks og öllum stöðum borgarinnar. En ég vildi bara spyrja hvort ég var að skilja þetta rétt eða hvort þetta væri eitthvað allt annað. En ég sé að ég á 53 sekúndur eftir, þannig ég held að ég hætti hér og þetta eina spurningi mín. Ég ætla að spyrja út í þetta með sorpu og nýtt afgreiðslukerfi og innheimta í hliði, hvar það eigi við og hvað felist í því. Takk. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúa mælisinn og hafa 2 borgarfulltrúar óska eftir að veita ansvars, Heiða Björk Hilmisdóttir og Líf Magnúsdóttir. Fyrst það Heiða Björk Hilmisdóttir. Óska borgarfulltrúar líka eftir að veita ansvar. Já, þá styttist ansvarstími í 1 mínútu. Kolbrún Baldursdóttir svo eftir. Í góðu lagi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég ætlaði bara rétt að koma upp þar sem borgarfulltrúin ræddi félagsbústaði og leigu þar og upplýsingar fjölda úthlutana. Það verður að skoðast hvar upplýsingar leita. Það eru allar upplýsingar úthlutanir, mismunandi flokka og mismunandi hópa, fólk á biðlista, annað. Það haldið utan allt það hjá Reykjavíkurborg. Reykjavíkurborg heldur utan biðlista, tekur á móti umsóknum. Félagsbústaðir halda ekki utan biðlista. Þeir einungis segja frá því hvaða úthlutanir eru framkvæmdar þar, hversu margar úthlutanir þeir undirbúa. Og það í hver skipti sem maður úthlutað þá það að vinna hjá félagsbústöðum og það verkefni þar og þannig haldið utan það þar. Og það kemur mjög vel fram, það 351 íbúð úthlutað, það voru 90 mann sem afþökkuðu úthlutun og það mjög auðvelt að nálgast allar upplýsingar biðlista á velstad.is þar sem hægt að sjá til dæmis á síðasta ári bárust 699 umsóknir félagslegt húsnæði en í lok árs voru 697, þannig að það eru meira að segja fólk sem sóttum á síðasta ári sem hefur fengið úthlutað. Þá hefur Heiða Björk Hilmisdóttir lokið við að veita ansvar og þá næst að veita ansvar Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi. Ágæti forseti og borgarstjórn, þetta engin stefnubreiting hjá Sorpu, samkvæmt lögum þá ber okkur skylda til þess að rukka fyrir nokkra úrgangsstrauma. Flöskur verða ekki hluti af því, varðandi hliðin þá bara verið að þetta er í rauninni meiri þægindi fyrir notendur endurvinnslustöðina að koma inn og þannig líka að Sorpa verði ekki af tekjum sem hún sannarlega þarf að rukka og á að fá. Þannig að borgarfulltrúinn þarf ekki að hafa áhyggjur af því að fólk sem fer með flöskur þurfa að borga með þeim, en það væri það andstætt stefnu okkar í umhverfismálum. Þá hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið við veita ansvar og þá næst til að veita ansvar Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Já, mitt ansvar bara að styðja borgarfulltrúa Sönnu Magdalenu Mörtudóttur og það komið aðeins myndi ég segja með Sorpu. Við munum nú öll hvernig það var með hvað gerðist á síðasta ári. Það var farið rækilega fram úr fjárhagsáætlun vegna Gæju upp á meira en milljarð og það var alveg vitað að það myndi koma við pyngju borgarbúa. Og nú það að byrja held ég, það náttúrulega að vera að herða að og það verður eitthvað við þetta þannig einfallega að þú stígur ekki fætin í Sorpu öðru svona borga og þetta bara byrjunin. Hvort að flöskurnar, ekki komið röðin kannski að flöskunum ennþá, en það mun að sjálfsögðu hækka öll gjöld hvað varðar Sorpu og öll aðkoma þarna mun kosta. Það lá fyrir þegar þetta allt saman gerðist með þessi mistök svo kölluð. Þannig að því miður, ég skil áhyggjur vel að sérstaklega þeir sem eru að koma með flöskurnar og eru mitt að bara jafnvel að láta þar upp í mat að það mun eitthvað þetta örugglega kosta. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og þá næst á mælendaskrá Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi.
Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Ég ætla nú svo sem ekkert að vera að lengja þennan fund af óþörfu, búin að kannski tala það sem að mestu máli skiptir hér í fyrri umræðu. En það eru ákveðnar upplýsingar sem ekki hafa verið færðar hér fram úr þessum ræðustól sem ég ætla að fara yfir núna. Í byrjun ætla ég nú að segja það að sveitarstjórnarmenn, kjörnu fulltrúar eru settir í afleita stöðu með það að vera tilneyddir að skrifa undir ársreikning sveitarfélags þrátt fyrir það að miklar athugasemdir séu gerðar við ársreikninginn. Eina leiðin sem að við höfum það er það að skrifa undir ársreikninginn með fyrirvara og það ætla ég að gera því mér ber samkvæmt lögum að undirrita hann. Ég ætla hér, virðulegi forseti, að lesa upp bréf sem að ég sendi reikningsskila- og upplýsinganefnd sveitarfélaga þann 31. mars 2013 vegna gríðarlegs ágreinings reikningsskila uppgjörsaðferðir félagsbústaða. Hefst nú lesturinn með leyfi forseta. Óskum álit á bókhaldi og reikningsskilu Reykjavíkurborgar vegna félagsbústaða HF. Meginhlutverk reikningsskila- og upplýsinganefndar sem skipuð samkvæmt 74. grein sveitarstjórnarlaga nr. 138/2011 að stuðla að samræmingu í reikningsskilum sveitarfélaga og öðrum fjárhagslegum ráðstöfunum þeirra. Borgarfulltrúi Miðflokksins hefur margoft bent á óeðlilegt misgengi sé á uppgjörsreglum Reykjavíkurborgar í A-hluta Reykjavíkur annars vegar og hjá félagsbústöðum HF hins vegar. Nú verður ekki lengur hjá því komist að óska eftir formlegu erindi reikningsskila- og upplýsinganefndar sveitarfélaga eftir að borgarráði barst erindi sýnir alvarleika málsins frá hæstaréttarlögmanni og löggiltum endurskoðanda sem var nefndarmaður í endurskoðunarnefnd Reykjavíkur. Sendi hann erindið á borgarráð í varnaðarskyni og á þeim grunni að honum var það til efs að reikningsskil félagsbústaða hafi staðið skoðun óháðs aðila. Samkvæmt alþjóðlegum reikningsskilareglum opinberra aðila, samkvæmt IPSAS staðlana skal meta slíkar eignir á upprunalegu kostnaðarverði samkvæmt varfærnisreglu reikningsskila. Hjá öðrum norrænum ríkjum ætíð beitt varfærnisreglunni við mat á eignum og skuldum í efnahagsreikningi sveitarfélaga og fyrirtækja þeirra. Eignir sem eru nauðsynlegar fyrir lögbundna starfsemi sveitarfélagana og eru ekki markaðsvara eru verðmetnar í efnahagsreikningi samkvæmt kaup- eða byggingaverði að frádregnum afskriftum. Starfsemi Brynju hússjóðs Öryrkjabandalagsins má segja algjörlega hliðstæð starfsemi félagsbústaða HF, það að leigja út íbúðir til tekjulágra skjólstæðinga. Brynja hefur ekki þær reikningsskila aðferðir sem félagsbústaðar HF beita að færa matsbreytingu fasteigna yfir rekstur. Starfsemi þessara félaga þó hliðstæð að leigja út íbúðir til tekjulágra skjólstæðinga. Ekkert annað sveitarfélag hér á landi beitir þessum aðferðum í ársreikningu sínum vegna útleigu félagslegra íbúða. Á þessum grunni verður reikningsskila- og upplýsinganefnd að taka afstöðu í málinu og gefa út rökstutt álit hvort reikningsskil félagsbústaða HF gefa glögga mynd af rekstri og efnahag félagsins og hvort félagið sé fært með réttum hætti inn í samstæðu uppgjör Reykjavíkurborgar. Málið ekki nýtt af nálinni og nokkuð til af gögnum sem snýra þessu deilumáli og eru þau hér sem fylgiskjöl með erindi þessu. Í fyrsta lagi grein eftir Vigdísi Hauksdóttur birt á Vísi 31. mars 2020. 2. Erindi frá Einari S. Hálfdánarsyni, hæstaréttarlögmann og löggiltum endurskoðanda til borgarráðs 23. mars 2020. Minnisblað frá KPMG til Reykjavíkurborgar dagsett 3. mars 2020. Fundargerð ríkisskattstjóra dagsett 13. nóvember 2013. Í 5. lagi úrskurður atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytisins til félagsbústaða HF dags 11. júlí 2013 og í 7. lagi minnisblað KPMG til félagsbústaða dagsett 18. maí 2012. Ég væri að bregða skyldum mínu sem kjörum fulltrúi ef ég vísaði þessu máli ekki áfram til nefndarinnar. Varnaðarsjónarmiðin sem framkomu í erindinu eru slík að ekki verður fram hjá þeim litið, virðinga fyllst, Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi Miðflokksins, tilvitnun lýkur. Síðan þetta bréf var sent forseti þá á það nú öllum að vera ljóst að viðkomandi aðili sem satt í endurskoðunarnefnd Reykjavíkur sem hér fjallað Einar S. Hálfdánarson, hefur sagt sig úr endurskoðunarnefnd Reykjavíkur.
Ég fór fram á að nefndin sem að fékk reikningsskil og upplýsinganefnd sem að hefur þetta nú hér til umfjöllunar og úrskurðar myndi taka á hæfi þeirra sem sita í nefndinni vegna þess að þar inni eru aðilar sem tengjast Reykjavíkurborg. Þar á meðal formaður nefndarinnar sem situr í endurskoðunarnefnd Reykjavíkurborgar og mér skilst að á fyrsta fundi hafi verið einmitt tekið á hæfi nefndarmanna. Aðrar upplýsingar hef ég ekki. Eina sem ég veit er það að það er búið að halda einn fund í nefndinni. Ég hef óskað eftir því að fá fundagerðirnar sendar frá reikningsskilu upplýsinganefnd sveitarfélaga en það hefur ekki verið, mér hafa ekki verið sendar þær vegna þess að mér skilst að það er eftir að samþykja ykkur að fundagerðir sem er náttúrulega óskaplega skrítin stjórnsýsla því að þetta er akút mál og ég hafði samband við ráðuneytið og óskaði eftir því að þessu máli yrði flýtt, sérstaklega í ljósi þess hvaða dagur í dag. Hér er verið að fara með áfram með seinni umræðu fyrir ársreikning 2019 fyrir Reykjavíkurborg en úrskurðarnefndarinnar liggur ekki fyrir. Þannig að við förum með þetta svona í gegn, virðist vera, án þess að vita hvert álit nefndarinnar er. Það er mjög bagalegt. En virðulegi forseti, ég tilkynni það hér með og hef sagt það hér áðan að ég skrifa undir ársreikninginn með fyrirvara. Ég ætla að lesa þann fyrirvara upp sem er líka bókun mín í málinu og hljóðar fyrirvarin og bókunin svo með leyfi forseta. Ég tel vera verulega skekkju í niðurstöðum samstæðureiknings Reykjavíkurborgar. Eignir eru ofmetnar það bil 57 milljarða króna og þar af leiðandi er eigið fé ofmetið 57 milljarða króna. Skekkjan hefur verulega áhrif við mat á greiðsluhæfi borgarinnar og gefur samstæðureikningurinn þannig ekki rétta mynd af fjárhagsstöðu borgarinnar. Ég undirrita ársreikningin því með fyrirvara vegna framangreinds ofmats. Dóttir hefur lokið máli sínu og þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir. Þú fellur frá orðinu. Þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti og ágæta borgarstjórn. Já, þá er komið að því, þetta er seinni umræða ársreikning 2019 og mig langar til þess að ræða kannski stærsta mál á síðasta ári varðar fjárhagsmál borgarinnar sem er Sorpa. Í ársreikningi 2019 má sjá ógöngur Sorpu í hnotskurn og mun fulltrúi Flokks fólksins gera þar umtalsefni hér við seinni umræðu ársreiknings. Eins og kunnugt kom í ljós í fyrra að fara þurfti í lántökur til að mæta viðbótarkostnaði vegna tveggja verkefna á vegum Sorpu. Annars vegar var að ræða viðbótarkostnað við Gaia eða gas- og jarðgerðarstöð Sorpu í Álfsnesi sem taka átt í notkun 2020. Í ljós kom að aukning var á kostnaði rúmlega 600 milljónir króna frá því sem áætlað var í fjárfestingaráætlun 2019 til 2023 eða 3,6 milljörðum í 4,2 milljarða. Þetta var meðal annars vegna aukinna jarðvinnu, vegna tilfærslu á stöðinni á lóðinni. Hins vegar kom til enn frekari kostnaður vegna tækjabúnaðar á stækkaðri móttökustöð í Gufunesi. Gert hafði verið ráð fyrir þessum kostnaði áætlun Sorpu frá 2018 en láðist að færa hann í fjárfestingaráætlun ársins 2019. Samtalsnám viðbótarkostnaðar frá samþykktri fjárfestingaráætlun vegna Gaia, kostnaður við tækjabúnað 1,356 milljóna króna. Þetta mátti sjá í fjárfestingaráætlun 2018 en gleymdist að færast til bókar í áætlun 2019. Farið var í lántökur með ábyrgð borgarinnar og gerð var úttekt af innri endurskoðun í ljósi þessara mistaka sem urðu þrátt fyrir innra og ytra eftirlit og alls kyns rýnuhópa.
Nú, hvað var svo sem fengið með þessu? Jú, nú verður hægt að urða, en þess í stað verður metangas og jarðgerðarefni unnið úr lífrænum úrgangi. Stefnan að yfir 95% af úrgangi frá heimilum verði endurnýttur sem dregur útblæstri gróðurhúsalofttegunda vegna meðhöndlunar úrgangs. Gott og vel. Síðan kom skýrsla innri endurskoðunar og í skýrslunni sem var til að skoða öll þessi mistök, þetta sem við köllum að það láðist og gleymdist og annað slíkt, þá kom fram að ástæður framúrkeyrslu varð á áætluðum framkvæmdakostnaði vegna gæju. Innri endurskoðun Reykjavíkurborgar gerði jafnframt úttekt á stjórnarháttum félagsins og fann þar margt athugavert og jafnvel ámælisvert. Að sögn framkvæmdastjóra sem þá var höfðu hvorki stjórnarformaður né aðrir stjórnarmenn frumkvæði að því að afla upplýsinga heildarkostnað á hverjum tíma til að gera viðeigandi samanburð við áætlanir. Nú, Gaia eitt stærsta verkefni Sorpu frá því fyrirtæki hóf starfsemi árið 1991. Ársframleiðsla stöðvarinnar verður annars vegar 3 milljónir rúmmetra sem samsvarar 3,4 milljónum bensínlítra sem hægt verður að nýta sem eldsneyti á ökutæki og hins vegar 10 til 12.000 tonn af jarðvegsbæti til landgræðslu. En samhliða á líka að fjárfesta í nýjum brennara. Málefni Sorpu, metansala, sem hefur verið mikið á dagskrá hér, sýna hvað getur gerst þegar saman fer áhugaleysi á verkefni og afleitt stjórnunarkerfi. Þetta svo kallað byggðasamlag sem við hefum líka átt margs konar umræður um. Hér mál að ræða þar sem sóun viðgengst og hefur viðgengist lengi. Málið að metan safnað saman úr sorphaugum og brennt á báli og fyrir þá brennslu fæst ekki neitt. Allt sem væri gert til að nýta þennan orkugjafa væri til bóta. Hver einasta króna sem fengist fyrir afurðina yrði ávinningur. En í stað þess að vinna að því að koma afurðinni í verð sumt gert sem hindrar. Flokkur fólksins hefur reynt að benda á þessa hluti og aðstoða stjórn Sorpu við að átta sig á því að hér verið að sóa verðmætum. Það gengur ekki vel. Þetta skýrt dæmi galla byggðasamlagskerfisins en að því hafa minnihlutafulltrúar enga aðkomu og ekkert á þá hlustað. Stjórn Sorpu og einnig stjórn Strætó sama merki brenndar samkvæmt kerfinu að minnihluta sveitarstjórnar hafi ekki aðkomu að henni. Stjórnirnar vinna sjálfstætt og vilja ekki þiggja ráð frá þeim sem ekki eiga aðild að ákvörðunum. Borgarfulltrúi Flokks fólksins vill núna rekja stuttlega aðkomu sína að metanmálinu og hvernig stjórnir tveggja byggðasamlaga hafa brugðist því. Þrátt fyrir mörg tækifæri á að selja það sem metanið hefur því ekki verið sinnt. En meirihlutinn í Reykjavík ver þessa stöðu og virðist ekki finna neitt að þessari brennslu. Þessi afstaða marg endurtekin í bókunum frá stjórnarmanni borgarinnar í Sorpu. Hitt BS-samlagið sem álíka slaft, má segja, sem dæmi mögulega sölu á metani sala til Strætó BS. Ekki að sjá að stjórn Strætó hafi gert mikið til að nýta það. Ekki hefur til dæmis verið mikið reynt að kaupa vagna sem ganga fyrir metani. 2 vagnar í notkun og virðist sem það þurfi að bíða eftir því að reynsla af þeim verði skráð. Ekkert hugsað það að slíkir vagnar víða í notkun heim allan sem reynsla af. Stjórn Strætó hefur óskað eftir tilboðskaupum í vetnisvögnum en ekki metanvögnum. Hér BS fyrirtæki eigu borgarbúa sem ekki geta unnið saman að metanýtingu. Eintómur vandræðagangur, hvað varðar þetta? Minnihlutinn hefur ekki aðild að stjórn Sorpu eins og áður hefur komið fram og kannski það þess vegna að meirihlutinn borgarstjórnar getur fullyrt hvað eftir annað að Sorpa sé að vinna að kappi við að markaðssetja metan. Meira að segja í að því að þegar Gaia komist í gagnið verði brennslu hætt. Samanber í gagnbókun meirihlutans, því skal haldið til haga, segir,
að á meðan gas- og jarðgerðarstöðin er ekki komin í notkun er mikilvægt að brenna metan sem ekki er hægt að nýta. En í bréfi frá framkvæmdastjóra Sorpu segir það magn metan sem þannig þarf að brenna á ársgrundvelli sem var 1.694 milljónir rúmmetra árið 2019 fyrirliggur að fjárfesta þarf í nýjum gasbrennara til að ætti sé hægt að mæta kröfum starfsleyfis eftir að framleiðslu geta metans tvöfaldast með gangsetningu Gaia. Það ásemst að fjárfesta í nýjum gasbrennara en er það til merkis að salan mun aukast. Hér segir stjórnarmaður borgarinnar í Sorpu 1 og framkvæmdastjóri Sorpu annað. Þau segja þegar Gaia kemst í gagnið þá leysist málið því að þá sé hægt að selja meira. Þetta er allt komið í kross. Enda þær bókanir sem eru framleitar hérna, ýmist í borgarstjórn eða borgaráði, held ég komið frá bara einni mannsku sem ekki greinilega talar mikið við aðra stjórnarmeðlimi, hvað þá framkvæmdastjóran eða stjórnarformanninn. Því að það er ekki neinu samræmi þar sem framkemur í bókunum við það sem kemur frá öðrum bréflega. Hér er brot úr bókun stjórnarmannsins. Best væri auðvitað að geta nýtt allt það metan sem verður til og hefur verið unnið að því sleitulaust með uppbyggingu Gaia og nú markvissri vinnu við það að nýta það sem allra best sem víðast. Einmitt. Best væri að nýta allt metanið en við nýja stöð á Gaia á að kaupa stærri brennara. En ekkert bólar á markaðssetningu eða tilraunir til sölu. Er til dæmis verið að ræða við olíufélögin og lofa þeim góðu verði. Verði sem kannski samsvarar því að, já bara segjum, líftíma metansbíls. Er verið að hvetja Jón og Gunn út í bæ að kaupa metanbíl? Nei. Það sem er einnig ábyrjandi er að það er ekki samsvörun. Þetta er ábyrjandi samsvörun þegar að tala er við framkvæmdastjóran sem núna er nýr. Hann gerir sér grein fyrir að með Gaiu þarf að brenna meira og kaupa stærri brennara. Og hann líka viðurkennir að það hefur ekki verið hægt að svara spurningum Flokks fólksins en stjórnarmaðurinn segir sér búið að svara öllum spurningum Flokks fólksins þessi mál. Sem sagt, en stjórnarmaðurinn segir líka að með meiri söfnun muni sölumál lagast en framkvæmdastjórinn hann áttar sig á vandanum og veit að þá mun einfaldlega verða meiri sóun af því að það er ekkert verið að gera til þess að koma metani á markað. Það er semst valið að brenna frekar en að selja, sóa í staðis að nýta og að sjálfsögðu verður að brenna ef ekkert annað er gert. Það vitum við öll, við þurfum ekkert að fara út í þær endurtekningar aftur. Meirihlutin ætti einfaldlega að viðurkenna að markaðssetning hefur mistekist ef hún hefur þá nokkuð tíma að byrja almennilega og það er mörg tækifæri til sölu sem hafa verið vannýtt. Almennt má segja að ef einhver greiðsla fengist fyrir metani þá væri það gott. Það myndi minnka brennsluna. Það er ekki flóknar en það. Metanið er náttúrulega verðlaust þar sem það er og sífellt verið að sóa innlendum orkugjafa og það myndi vera hagorkar allra ef hægt væri að nýta þetta. Nú í bréfi frá framkvæmdastjóra þá segir framkvæmdakostnaðar á metani hafi ekki verið opinberaður með formlegum hætti en þó má láta þess getið að heildsöluverð frá Sorpu er innan við helmingur af smásöluverði metans á dælu. Hér er sagt að við vitum ekki verðið en eitthvað fæst þó allavega fyrir það. Það kemur alveg skýrt fram hjá framkvæmdastjóranum. Eitthvað verður til samkvæmt þessu. Eitthvað fæst sem sé fyrir metanið í þessari sölu. Nú sala til strætó hefur mistekist eins og oft hefur verið rakið. Hér þarf ekki að eyða mörgum árum í að mæla reynslu á notkun metanvagna eins og strætó telur. Hægt er til dæmis að fara strax í að kaupa 20-30 vagna og óska eftir verðtilboðum í þá. Og kostnaðurinn það yrði minna bál í Álfsnesi. Og það á þetta allt að gera til að koma þessu græna eldsneyti í notkun. Nú, eitt af því sem framkvæmdastjórinn segir líka, hann segir að skoða sérstaklega í því átaki eru möguleikar Sorpu á sölu metans þannig að skilmálar Samkeppnisstofnunar séu ekki brotnir. Sem sagt, nýi framkvæmdastjórinn, eitt af því sem skoða sérstaklega í því átaki sem nú eru möguleikar Sorpu á sölu metans þannig að skilmálar Samkeppnisstofnunar séu ekki brotnir.
Í svari frá Samkeppniseftirliti segir skilmála að Sorpa hafi verið sektuð fyrir ólöglegt samráð og greiddi sekt og í kjölfarið hafi Sorpa breytt viðskiptaháttum sínum við sölu á metangasi og samið við nokkra eldsneytisaðila sölu á metangasi. Nú leyfir Samkeppniseftirliti að selt sé til smásala og segir í svari sem að Flokkur fólksins spurði og formaðurinn, stjórnarmaðurinn í Sorpu með undir höndum, segir orðrétt, samkeppnislögin banna ekki að markaðsráðandi fyrirtæki taki virkan þátt í samkeppni heldur þvert á móti, en gæta verður að því að verðlagning sé í samræmi við þær kröfur sem hvíla á markaðsráðandi fyrirtækjum, svo sem að vara sé ekki seld undir kostnaðarverði eða viðskiptaaðilum sé mismunað með ómálefnalegum hætti. Sorpa eins og sakir standa eini heildsali metans á höfuðborgarsvæðinu og stöðu sinna vegna mun Sorpa áfram þurfa að gæta gagnsæi og jafnræði í verðlagningu og öðrum skilmálum viðskiptavina. Þetta það sem Samkeppniseftirlitið segir í svari. Auðvitað fagnar Samkeppniseftirlitið allri sölu og segir að leita verði leiða til að minnka sóun. Þetta segir orðrétt, leita verði leiða til að minnka sóun. Sala til almenna bílaflotans eins og við vitum lítil ef nokkur. Í borgin eru fáeinar afhendingastöðvar í eigu smásala og nokkrir viðskiptavinir. Þeim má fjölga með ýmsu móti að sjálfsögðu, en aðgerðir sem draga úr áhuga almennings eru einnig til dæmis fá metanbílar ekki að leggja í bílastæðum í 90 mínútur frítt eins og rafmagnsbílar og það ekkert gert til þess að keyra upp þennan áhuga hjá fólki. Auðvitað þarf að koma eitthvað til, eitthvað öryggi. En tillagan sú að verðleggja lágt metan eins og Flokkur fólksins hefur lagt hér til og gefa til dæmis opinbert loforðum að verðið haldist í óbreytt í 10 ár eða eins og líftími bílsins Það myndi tryggja öryggi og sá sem vill kaupa sér metanbíl, hann veit að verðið mun haldast óbreytt til dæmis í 10 ár. Og þarna ein leið til þess að draga úr sóun. Og þetta einfalt, alls konar faratæki alla Evrópu sem nota metan sem eldsneyti, engar rannsóknir þyrfti að gera. Við getum bara litið til annarra landa og hort þar á reynslu og strætó þarf ekki að bíða deginum lengur eftir að skoða einhverja reynslu. En það eru líka til flóknar lausnir og þær geta orðið minnismerki stjórnmálamanna. Nú ber jafnvel á því að byggja í orkuver sem nýti metan og framleiti rafmagn. Og það nú engin smá fjárfesting. En allavega, þetta niðurstaðan. Metan verðlaust á brennslustað, í gangi eru hártoganir og vangaveltur kostnað við söfnun og kostnað við yfirbyggingu sem skiptir engu máli þegar verðlaus vara seld. Hver einasta króna hagnaður. Og Sorpa þarf að losna við afurðina. Engin markaður hefur verið unnin og því hann í raun ekki til. Sala til margara smásala og eðlileg verðsamkeppni milli þeirra væri sem dæmi skref fram á við. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu og þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, kæru borgarbúar, kæra borgarstjórn, það svo margt geggjað í gangi að ég veit hreinlega ekki hvar ég á að byrja þegar allt undir, heilt ár. Því ætla ég að velja nokkur dæmi hvað borgin mikil snilld og hvað að standa okkur vel. Takk. Það sannarlega mikil gróska í þessari borg. Ríkjandi hefur verið mikill vilji til að fjárfesta í nýsköpun og í nýjum lausnum til að draga úr losun gróðurhúsa lofttegunda. Umhverfismálin skipta öllu máli. Það sem hefur verið hvað sýnilegast í borgarlandinu eru kannski rafskúturnar sem komið var á laggirnar sem einkenna nú borgarlífið og auðvelda okkur öllum að komast auðveldlega á milli staða á umhverfisvænan hátt.
en það var verkefni sem var unnið í samstarfi þjónustu- og nýsköpunarsviðs og umhverfis- og skipulagssviðs. Og þetta eru auðvitað fyrir utan allar samgöngu úrbæturnar og öll hinn verkefnin sem við upplifum líka á einskinni. Borgin hélt á árinu 2019 borgarhakk eða hackathon svokallað til að leita til borgarbúa eftir lausnum við áskorunum borgarinnar. Vinningsteymið smíðaði lausn sem getur reynst mikilvæg fyrir umhverfið. Og þá tók borgin þátt í Climathon, hackathoni með áherslu á loftslagsvandamál, sem fór fram í meira en 100 borgum allan heim. Þemaði Reykjavík var að þessu sinni sjálfbærar samgöngur. Reykjavíkurborg var einnig samstarfsaðili í Reboot-hack, hackathoni háskólanema, sem fór fram í upphafi ársins 2019. En þar tókust háskólanemar á við áskorunir frá atvinnulífinu. Það því gríðarmargt í gangi þegar kemur að því að styðja við nýsköpun og leita til borgarbúa eftir lausnum og efla samstarf við frumkvöðla. Við erum líka að vinna að nýrri nýsköpunarstefnu og það verður spennandi að sjá hvert hún leiðir okkur. Stærstu áskorunir nútímans eru einfaldlega það flóknar að við verðum að vinna saman að lausnum. Loftslagsvandinn er kannski eitt besta dæmið. Í þessu tilliti vil ég nota tækifærið og segja frá krísuhakkinu sem verður haldið helgina og að þessu sinni fer hackathon fram á netinu. Þið getið því öll tekið þátt hvar sem þið eru stödd og þetta er Íslands útgáfan af verkefninu Hack the Crisis sem hefur verið haldið víða heim þessar mundir. Reykjavíkurborg vinnur þar með hinum ýmsu aðilum að því að biðla til almennings að hjálpa okkur að finna lausnir við áskorunum vegna COVID-19. Því að við þurfum þína hjálp til að skapa framtíðar samfélagið okkar. Rannsóknarþjónustan á þjónustu- og nýsköpunarsviði leiddi okkur inn í alþjóðlega verkefnið Sparks sem snýst að þróa lausnir til kolefnisjöfnunar og orkuskipta lausna. Fékk samstæða Reykjavíkurborgar á árinu 2019 tæplega 160 milljóna króna styrk til 5 ára úr Horizon 2020 í gegnum þetta Sparks verkefni. Fyrsti hluti verkefnisins var unnin á árinu og var það í greiningu á stöðu Reykjavíkur út frá sjálfbærni og orkuskiptum og borgarþróun. Mikilvægur þáttur í þeirri vegferð var að kortleggja stöðu gagnamála og hagnýtingu gagna hjá Reykjavíkurborg í samhengi orkuskipta. Reykjavíkurborg því í miklu samstarfi til að finna lausnir, til að bæta borgina, til að finna lausnir í loftslagsmálum og öðrum mikilvægum málum. En talandi gagnamálin. Samhliða þessu verkefni var ráðinn í fyrsta sinn gagnastjóri til borgarinnar, sem var jú ein af kosningaáherslum okkar Pírata. Á sama tíma var stofnuð skrifstofa gagnaþjónustu Reykjavíkurborgar. Megin hlutverk skrifstofunar að vera þungamiðja fyrir gögn, skjöl og upplýsingar borgarinnar með því markmiði að halda enn betur utan þau, taka markviss skref við aukna hagnýtingu gagna. Og þetta hljómar allt voðalega tæknilegt og kannski pínulegilegt, en þetta ógeðslega mikilvægt þegar kemur að nútímavæðingu þjónustu og auknu gagnsæi. Því þetta gríðargóð og mikilvæg skref. En að mannréttindum og lýðræðinu. Í fyrri umræðum ársreikning fór ég yfir ýmsar breytingar hvað þetta varðar, ný íbúaráð, flutning lýðræðisverkefna og svo framvegis. Það sem ég vil nefna núna ástæðan fyrir því að þetta skiptir allt svo miklu máli. Það að standa vörð mannréttindi og lýðræði hefur sjaldan reynst mikilvægra en á þessum tímum. Því getum við fagnað að það vel haldið utan þessi verkefni innan borgarinnar á mannréttinda- og lýðræðisskrifstofunni. Þróun víða heim hefur verið að COVID-19 ógni bæði lýðræðinu og mannréttindum einstaklinga. Því mikilvægt að við séum meðvituð og höldum vel á spöðunum. Öryggi á heimilum eru grundvallar mannréttindi, en heimilið því miður ekki öruggur staður fyrir alla. Þetta hefur sýnt sig. Meiri einangrun getur gert heimilið enn hættulegri stað, þar sem álagið meira og erfiðara getur verið að leita sér hjálpar.
Fréttir víðsvegar að úr heiminum sýna að heimilisofbeldi hefur aukist á COVID-tímum. Í Reykjavík sýna nýjustu tölur að heimilisofbeldi 29% meira í apríl 2020 en í sama mánuði fyrra og voru 33% meiri í mars en í sama mánuði í fyrra. Þegar horft til fyrstu 4 mánuða ársins 2019-2020 aukningin 12%. Það hefur einnig verið bent á að ofbeldi gegn börnum virðist hafa aukist, sérstaklega þegar leik- og grunnskólar voru lokaðir. Meiri heimavera og einangrun hefur haft áhrif á líf barna og voru tilkynningar til Barnaverndar Reykjavíkur í apríl samtals 468 og hefur þeim því fjölgað verulega. Árið 2019 bárust að meðaltali 390 tilkynningar per mánuð. En hvernig staða jafnréttisins? Mun fleiri konur en karlar vinna við umönnun og hjúkrun og því byrðin þung á konum á tímum sem þessum. Konur sinna frekar ólaunuðum umönnunarstörfum og má ætla að sú byrði aukist við COVID-veikindi í fjölskyldum. Þessi faraldur hefur því áhrif á jafnréttið og kynin. Ýmis teikn eru á lofti að stjórnvöld víða í heiminum nýti sér COVID-19 ástandið til þess að taka ákvarðanir og breyta leikreglum lýðræðisins, þannig að töluverð ástæður til þess að hafa áhyggjur af lýðræðisþróuninni þessar mundir. Leiðtogar sumra ríkja hafa gengið svo langt að þeir hafa hætt að þykjast spila eftir leikreglum lýðræðisins. Það gera þeir með því að draga úr vægi lýðræðislegra stofnana til þess að veikja möguleika þeirra til þess að veita þeim aðhald. Ráðist á sjálfstæði dómstóla, fjölmiðlum ógnað, þjóðþing eru gerð óvirk þannig að þau geta ekki sinnt eftirlitshlutverkum sínum. Ólýðræðislegir leiðtogar nýta tækifæri til valdasamþjöppunar og stigmagnandi brota á borgaralegu frelsi og pólitískum réttindum. Á Íslandi hefur fagfólki verið treyst fyrir forystu í þessu verkefni að ráða niðurlögum COVID-19. Það hefur náðst svo góður árangur að eftir því hefur verið tekið. Það má þó ekki gleyma því að lýðræði byggir á þeirri forsendu að mannréttindi séu virt og margs konar frelsi fólks, svo sem viðskiptafrelsi, tjáningafrelsi og flutningafrelsi hefur verið takmarkað. Við megum ekki gleyma þessu. Verðum að vera meðvituð og verðum að passa upp á að þetta sé allt passandi og viðeigandi vegna þessara aðstæðna sem við stöndum frammi fyrir. Efnahagsástandið sem tekur við að COVID-19 verður ekki síður áskorun fyrir samfélagið. Við stjórnvöld munum þar að taka ýmsar ákvarðanir. Það hefur verið að taka ákvarðanir útdeilingu gæða og hver fái lán, aðstoð ríkisins og svo framvegis. Og það að ýmsu að hyggja í þeim efnum og ég tel að gagnsæi sé lausnin til að passa upp á að kerfin okkar haldi trausti og að lýðræðið og mannréttindi séu virt og að prinsip jafnræðisins séu haldin í hávegum. Þetta góð áminning mikilvægi þess að vera metnaðarfull þegar kemur að því að standa vörð mannréttindi og lýðræði, nú sem aldrei fyrr. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu og næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Áður en vikið verður að umræðu fyrirliggjandi ársreikning Reykjavíkurborgar ætla ég að fara á örlítið tímaflakk. Ég ætla að hverfa nokkur ár aftur í tímann. Kanna þann jarðveg sem núverandi fjárhagur Reykjavíkurborgar sprettur úr. Hvernig hefur borgin staðið undanliðin ár og undanliðin kjörtímabil? Með hvaða hætti var höfuðborgin rekin áður en Viðreisn gekk til liðs við meirihlutann? Og með hvaða hætti borgin rekin í dag? Með tilkomu og aðkomu Viðreisnar. Einföld rýni á fjárhag Reykjavíkurborgar vegna síðasta kjörtímabils sýndi glöggt varhugaverða fjármálastjórn. Yfir tímabilið jukust tekjur borgarinnar 30 milljarða árlega og samhliða jókst skuldsetning 30 milljarða.
Tekjugóðæri síðasta kjörtímabils var ekki nýtt til skuldaniðurgreiðslu. Borgarstjóri bjó ekki í haginn fyrir mögruárin sem nú blasa við. Í blaðagrein í maímánuði árið 2018 í miðjum sveitarstjórnarkosningum skrifaði borgarfulltrúi Pavel Bartošek eftirfarandi með leyfi forseta tilvitnun hefst. Í stað þess að skapa svigrúm til fjárfestinga í framtíðinni ætlar borgarstjórinn að fjárfesta eins og aldrei fyrr á toppi hagsveiflunnar og skera svo harkalega niður eftir því sem umhægist og þörf fyrir slíkar fjárfestingar eykst. Tilvitnun lýkur. Stuttu síðar gekk borgarfulltrúinn til meirihlutasamstarfs við borgarstjóra. En hefur eitthvað breyst? Nú, nærri 2 árum síðar, hefur eitthvað breyst. Ársreikningur vegna ársins 2019 ber fjárhag borgarinnar ekki fagurt vitni. Síðasta ár jukust tekjur borgarinnar bæði vegna útsvars og fasteignaskatta og samhliða jókst skuldsetning 21 milljarð. Launakostnaður hækkaði samhliða fjölgun stöðugilda og rekstrarakostnaður jókst 9%. Skuldir aukast í tekjugóðæri, stöðugildum fjölgar og báknið stækkar. Borgarstjóri hefur fullyrt að sá ársreikningur sem við ræðum hér í dag sýni öðru fremur sterkan fjárhag borgarinnar. Borgarfulltrúinn Pavel Bartošek sagði hér í ræðustól fyrir í dag að niðurstaðan væri ákveðin varnarsigur. Niðurstaðan er varnarsigur. En hverju var meirihlutinn að verjast? Kannski veit borgarfulltrúinn sem að undir stjórn Viðreisnar hefur ekkert breyst. Skattar hafa ekki lækkað í Reykjavík. Skuldir hafa aukist í Reykjavík. Stöðugildum hefur fjölgað í Reykjavík. Rekstrarakostnaður hefur aukist í Reykjavík. Báknið hefur stækkað í Reykjavík. Allt á vakt Viðreisnar. Nýlega birti Reykjavíkurborg niðurstöður ábatagreiningar vegna ferðaþjónustu í Reykjavík. Komst borgin að þeirri niðurstöðu að kostnaður hennar af ferðamönnum nemi 8,3 milljörðum króna árlega umfram tekjur. Blaut tuska í andlit atvinnugreinar sem skilar meiri gjaldeyristekjum en sjávarútvegur og stóriðja samanlagt. Þúsundir starfsmanna ferðaþjónustu sitja undir þeim þungakrossi að vera álitnar baggi á borginni. Það blasir við hverjum sem vill að greiningin á sér enga stoð í raunveruleikanum. Gerir fátt annað en að styggja atvinnugrein sem rær nú lífróður. En nú þegar ferðaþjónustan í dauðatíunum hefur farið örlítið minna fyrir fullyrðingum borgarstjóra. Hann hefur talað örlítið minna kostnað borgarinnar af atvinnugreininni. Ef tölfræðiæfingar borgarstjóra væru á rökum reistar, ætti hagur borgarstjórs ekki hafa vænkast sömu fjárhæð. Eigum ekki von á því að það skili sér lóðbeint í blómlegri ársreikning vegna ársins 2020. Eða var þetta allt bara enn eitt blöffið? Á vordögum árið 2018 mynduðu Samfylking, Viðreisn, Vinstri grænir og Píratar með sér meirihluta í Reykjavík. Aðrir flokkar sitja í minnihluta og eru svo til áhrifalausir. Það því merkilegt að verða vitni að því, trekk í trekk, aftur og aftur, hvernig hvoru tveggja Viðreisn og Píratar nýta gjarnan ræðutíma sinn eða jafnvel sviðsljós í fjölmiðlum, síður til að ræða hugmyndir eða framfaramál, en miklu fremur til að níða skóinn af Sjálfstæðisflokknum. Flokki sem situr hér í minnihluta. Flokki sem svo til valdalaus í borginni. Þetta auðvitað fremur aumkunarvert, eiginlega svolítið óþægilegt. Pólitískt erindi þessara flokka ekkert annað? Pólitískt erindi þessara flokka ekkert meira? Forseti, við ræðum nú ársreikning Reykjavíkurborgar vegna ársins 2019. Síðustu ár hefur borgin horft fram á fordæmalaust tekjugóðæri. Á toppi hagsveiflunnar jukust skuldir borgarsjóðs og ekkert var gert svo búa mætti í haginn fyrir mögruárin. En nú hefur lukkan snúist skyndilega og ljóst að yfirstandandi heimsfaraldur mun hafa víðtækar efnahagslegar afleiðingar. Langt liðið frá fyrstu aðgerðum borgarinnar. Frá þeim tíma hafa sviðsmyndir breyst og efnahagslægðin dýpkað. Reykjavíkurborg þarf að stíga inn í viðkvæmt efnahagsástand með ábyrgum og raunhæfum hætti. Við Sjálfstæðismenn viljum draga úr opinberum umsvifum. Sveitarfélag á ekki að standa í samkeppnisrekstri. Við viljum selja hvoru tveggja gagnaveituna og malbikunastöðuna Höfða. Söluandvirði verði rétt að ráðstafa til skuldaniðurgreiðslu og löngu tímabærs viðhalds á skólahúsnæði borgarinnar. Við Sjálfstæðismenn viljum létta álögum af fólki og fyrirtækjum.
Við viljum lækka fasteignaskatta á atvinnuhúsnæði strax og sjáum auðvelt tækifæri til að lækka orkureikninga heimilana eða jafnvel útsvar. Við sjálfstæðismenn viljum tryggja jöfn tækifæri fyrir öll börn að þroska hæfileika sína. Það gerum við fyrst og fremst með öflugu, sveigjanlegu og fjölbreyttu skólakerfi. Hér getur einkaframtak gegnt lykilhlutverki við að fjölga valkostum og gera fleirum kleift að finna menntun við hæfi. En svo sjálfstætt starfandi skólar geti blómstrað hér í Reykjavík er nauðsynlegt að tryggja jöfn opinber framlög með hverju barni í skólakerfinu óháð rekstrarformi. Við sjálfstæðismenn viljum draga úr opinberum afskiptum, einfalda alla ferla og gera stjórnsýsluna aðgengilega, einfalda og rafræna. Við viljum tryggja fólki og fyrirtækjum örugga afkomu og öfluga viðspyrnu, standa vörð frjálst, umburðarlynt og réttlátt samfélag og tryggja frjóan jarðveg fyrir sókn og framfarir. En grunnforsenda þessa alls er ábyrgur rekstur, lægri álögur og meira frelsi. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvörum. Dóra Björk Guðjónsdóttir, Björnsvör. Forseti, ég vil þakka borgarfulltrúanum fyrir Hildi Björnsdóttir fyrir ræðuna og fyrir að minna á að móðgunargirni og tilgerð er kennt svo vel í stjórnmálaskóla Sjálfstæðisflokksins og að þeirra pólitíska vegferð sé að færa gæði borgarinnar og borgarbúa yfir að hendum vina sína. Það er bara alltaf gott að minna á það og hérna, bara fínt, takk. Þá er borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti, með andsvari sínu þá bara undirstrika borgarfulltrúin Dóra Björk það sem framkom í ræðu minni að pólitískt erindi Pírata virðist vera einungis það að níða skóna sjálfstæðismönnum. Gangi þeim vel. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir hefur lokið við að svara andsvari. Þá hafa ekki fleiri óskað eftir að veita andsvar og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, við ræðum hér ársreikning fyrir árið 2019, ársreikningur sem að sýnir sterka stöðu borgarinnar sem er sannarlega mikilvægt á þessum óvissu tímum. Borgarstjóri fór vel yfir reikningin og þá mynd sem hann gefur á rekstri borgarinnar á fyrri fundi okkar þar sem við ræddum ársreikningin og óþarfi kannski að fara yfir það allt saman. Mér finnst alltaf hátíðlegt að fara yfir ársreikning, þetta er svona staðan áramót og maður þetta er svona önnur áramótin á árinu, maður fer í huganum yfir árið sem að liðið er og allt það sem að þar gerðist og allt það spennandi og skemmtilega sem að við náðum að setja í gang. Mér sem formanni velferðarráðs og ofbeldisstofnanefndar eru þau mál mjög hugleikin og er það reyndar alltaf því að velferðarþjónusta er í víðum skilningi mannréttindamál eða mannréttindaþjónusta og markmiðið er auðvitað að við sem með þessari velferðarþjónustu getum tryggt það að fólk geti búið við bestu mögulega heilsu, tekið þátt í samfélaginu með þeim stuðningi sem það þarf og sem það velur. Allir í öruggt húsaskjól fái neyðaraðstoð til framfærslu, stuðning til að komast í virkni eða frekari stuðning, hjálpartæki, læknisþjónustu, fjárhagsstuðning, allt það sem að þarf til að jafna stöðu fólks. Og auðvitað er ekki allt þetta á forræði borgarinnar en við að sjálfsögðu viljum stuðla að öllu þessu. Þetta er auðvitað mikilvægt fyrir einstaklingana, þetta er ekki síður mikilvægt fyrir samfélagi því samfélag sem byggir á jöfnuði og þátttöku allra er betra samfélag fyrir alla, ekki bara þá sem fá stuðninginn því að það er sannað að í samfélagum þar sem að jöfnuður ríkir, þar er fólk hamingjusamara, það upplifir meiri vellíðan, betri heilsu, færri glæpi, þar eru færri sjálfsvíg og svo framvegis. Þetta þekkja borgarfulltrúar en mér finnst ágætt að byrja ræðuna ársreikningin á að rifja þetta upp.
Því að þó að við í Reykjavíkurborg berum ekki ábyrgð á þessum þáttum öllum og stóru fjárhagslegu jöfnunarfærin séu í rauninni á hendi ríkisins, þá er velferðarþjónusta sveitarfélaga gríðarlega mikilvæg og þar getum við öll haft mikil áhrif. Og sem betur fyrir höfum við gert það, við höfum undanförnum árum fjárfest í velferðarþjónustu í Reykjavík. Meiri hlutinn hefur verið samhentur í því og fólk í velferðarráði átti gott samstarf á síðasta ári velferðarmál og ég ætlaði að fá að hlaupa svona rétt yfir þær tölur sem tengjast þeim málaflokki. Þið eru auðvitað með þetta allt saman og kannski engin ástæða til, en það var samt nokkra tölur sem ég langaði að ítreka. Velferðarsvið án bundinna liða var 179 milljónir innan fjárheimilda sem að verður nú að teljast ansi nákvæmt í svo stórum og umfangsmiklum rekstri. Það eru þó þarna liðir sem eru umfram heimildir sem ég langaði að nefna og það eru aðalega liðir sem tengjast barnavernd og vistunarþjónustu vegna barna. Skammtímavistun og stuðningsþjónustu vegna barna. Þetta hefur verið áhersluatriði hjá okkur og þannig að þó að heildin sé undir þá er það vegna annarra atriða og við verðum að hafa sérstaklega auga á þessu ári og það munum við gera og erum reyndar í starfshóp með skóla- og frístundarsviði þar sem við erum að fara vel yfir alla þjónusta við börn og barnafjölskyldur. Ég gerir ráð fyrir að Skúli Helgason formaður skóla- og frístundaráðs komi kannski inn á það í sinni ræðu. Ef við horfum á velferðarsvið með bundnum liðum þá fór heildarrekstur sviðsins 9 milljón krónur yfir áætlun eða 0,04% frávik og verður það nú að teljast ansi vel sloppið og eiginlega ótrúlega nákvæmni og ber þar að þakka sjálfsögðu starfsfólki sviðsins og stjórnendum og sviðsstjóra en ekki okkur í ráðinu en engu síður. Málefni fatlaðs fólks, þar erum við líka undir áætlun og ég vildi útskýra það því það þýðir ekki að við séum á neinn hátt að leggja minni áherslu á þá mikilvægu þjónustu sem að fatlað fólk á að fá og þarf og óskar eftir en þetta er einungis vegna þess að það hefur verið örlítil seinkun á búsetuúrræðum, opnun þar búsetuúrræða og því í rauninni færist þetta aðeins til bara í tíma, þannig að þetta kemur inn á þessu ári. Mér langar hins vegar að vekja athygli á því að það er halli á rekstri málaflokks fatlaðs fólks og hann heldur áfram að aukast og þetta er eitthvað sem við höfum mjög oft rætt í þessum sal og þá er ég að vísa til þess hvaða tekjur borgin fær til þess að standa undir þessari mikilvægu þjónustu og ég get vísað þar í viðauka 3 í greinargerðinni með ársreikningnum en ég vildi líka nefna að það er í gangi greining á kostnaði borgarinnar við þessi mikilvægu útgjöld þannig að vonandi fæst einhver svona fáum við einhver góð gögn sem við getum þá greint og nota til grundvallar því að gera áætlanir og fá til þess nægt fjármagn frá jöfnunarsjóð. Við fjölgum líka NPA-samningum og þar vil ég líka vekja athygli borgarstjórnar á að það er ákveðin óvissa með framhald á þeim þætti hjá fjármögnun varðandi frá ríkinu. Fjárhagsaðstoð, þar hefur hún aðeins aukist. Það eru þessi bundnu liður, fjárhagsaðstoð og sérstakur húsnæðisstuðningur og ég geri ráð fyrir að það muni halda áfram á þessu ári. Við auðvitað opnuðum fyrir það að fólk gat sótt rafrænt. Mögulega hefur það á einhvern hátt auðveldað aðgengið og auðveldað það að einhver hafi sótt og það er þá bara vel því að það getur enginn fengið fjárhagsaðstoð nema hann sannarlega þurfi. Mér langaði líka að nefna að við opnuðum nokkur úrræði á síðasta ári. Bara svona svo við getum fagna því ég var að segja svona ársreikningur er líka svona pínu eins og áramót og maður hugsa svona tilbaka til þess sem var svona sérstaklega gleðilegt. Við gerðum auðvitað ótrúlega marga skemmtilega hluti og ég geti haldið klukkutíma ræðu það og allt það sem við gerðum þar. En að opna úrræði að útvega fólki húsnæði sem jafnvel hefur beðið lengi eins og reyndar er staðan mjög marga með fatlanir sem hafa beðið lengi eftir húsnæði. Það er alveg ótrúlega skemmtilegt og þessi opnun á Móavi var sérstaklega skemmtileg þar sem að fólk með þroskahömlun og skildaraskanir fékk útlitað íbúðum og mörg þeirra höfðu beðið allt og lengi. Og við hlökkum til að opna fleiri slík úrræði á þessu ári. Við opnaðum líka mikilvægan íbúðakjarna á Hringbraut fyrir konur með geðfötlun og vímuefnavanda. Þetta hefur tekist gríðarlega vel.
Við opnum líka nýtt neyðarskýli. Þetta var ótrúlega skemmtilegt, við höfum búin að tala um þetta lengi. Þarna eru ungir heimilislausir karlmenn, þetta var gríðarlega mikilvægt núna á COVID-tímum, þar að auki að hafa annað neyðarskýli til að geta haft aðeins rýmra og við þurftum meira að segja að auka aðeins síðan enn meira. En þarna hafa strax gerst frábæri viðburðir í lífi fólk sem þarna leitar og við erum glöð og ánægð með að geta verið þarna til staðar fyrir þá sem að sannarlega þurfa stuðning og þjónustu. Við opnum líka Smírey. Mér er mjög hugleikið að við segjum að bjóða upp á virkni og tækifæri til atvinnu fyrir alla, ekki síst þá sem eru með fatlanir. Þessi smíðaúrræði, þessi smíðaverkstæði, þetta er gert á grundvelli aðgerðaáætlunar sem samþykktum á síðasta kjörtímabili. Þetta er fyrir fólk sem er með þroskahömlun og einhverfu og þetta er virkilega skemmtilegt úrræði sem við erum stolt af og gaman að opna og verður gaman að fylgjast með áfram. Nú, þið þekkið það, við höfum auðvitað sett upp teymi, við höfum verið að fikra okkur inn í rafrænar lausnir. Við erum að halda áfram, á morgun verður skipaður starfshópur í velferðarráði þar sem við ætlum að fara yfir næstu skref. COVID sett okkur svolítið bara það var svona eins konar hraðall í innleiðingu á rafrænlegum lausnum sem er bara frábært, það verður eitthvað gott að koma með öllum þessum hörmungum. Og við hlökkum til að taka frekari skref þarna á þessu ári. En við náðum inn umsóknum fjárhagsaðstoð og akstursþjónustu og á tímum COVID núna í byrjun þessa árs breyttum við ýmsu sem við erum að vonandi getum innleitt á þessu ári. Nú við opnum líka samstarfsnet og gerðum margt annað skemmtilegt. Við útlutuðum samtals 351 íbúð, 161 fjölskylda flutti inn í almenna félagslega íbúð. Við höfum náð miklum árangur með að setja biðlista þar. Við vorum komin á gott skrið með að gera stefnu fyrir velferðarstefnu fyrir Reykjavíkurborg, eins og við samþykktum hér að við ætluðum að gera. COVID-tíminn stoppaði það og ég hef sent stýrihópnum búið þess efnis að við tökum bara upp þráðinn aftur í haust og komum þá með öfluga reynslu úr þessum tíma inn í þá vinnu. Það reyndi sannarlega á velferðarsvið og ég held að það sé bara vel við hæfi hér, þó við séum að tala um síðasta ár, að nota bara þetta tækifæri til þess að þakka öllu því starfsfólki sem þar vinnur, því þar hefur auðvitað verið bara gríðarlegt álag undanfarið og þau hafa leyst úr hverju vandamálinu og fætur öðru með einstökum brag og bara gæða brag verð ég að segja. Þannig að við þróum núna áfram þjónustuna okkar og þjónustustefnuna og ætlum að gera þjónustuna aðgengilegri og það munum við gera á þessu ári. Já. Þá hefur borgarfulltrúi Heiðbjörg Hilmisdóttir lokið máli sínu og hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir því að veita andsvar og það er borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Koma inn. Halló, já. Takk kærlega fyrir þessa yfirferð, borgarfulltrúi Heiðbjörg Hilmisdóttir. Mér finnst samt svona alltaf þegar er verið að fara yfir árið eins og verður að gera, að þá er líka, það er líka mikilvægt að tala um það sem að þarf að gera og það sem á eftir að gera og það sem er nauðsynlegt að gera og það sem býður að gera. Ekki bara að reykja sér yfir hvað búið er að gera og hvað þið eru frábær. Allar ykkar ræður ganga út á það að þetta eru svona einhverja montræður, vera að reykja sér hvað er frábær, búin að gera mikið, en það er ekki orð minnst á hvað þarf að gera, hvað er mikilvægt að gera. Til þess að vera trúverðugur sem meiri hluti þá þarf maður bara að horfa á báðar hliðar, er það ekki? Og líka bara tala um það sem að er nauðsynlegt að gera og á eftir að gera og kannski hefði mátt gera fyrr til þess að hafa svona eitthvað jafnræði í þessu, því að það kaupir enginn þannig að það sé allt bara í plús, allt bara svo frábært, því sé svo æðislegt. Þetta er ekki trúverðugt að hlusta á þetta fyrir svona almenna borgara, myndi ég halda. Þá hefur lokið við að veita andsvar borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir og hefur borgarfulltrúi Heiðbjörg Hilmisdóttir óskað eftir því að svara andsvari. Já, flott.
eins óörugina. Heyrðu, já, ég vil gjarnan svara þessu ansvari þar sem að ég ætla að fyrst að bera mér sakir. Ég nefndi alveg fjölmarga hluti sem við þurfum að gera betur og erum að fara að gera og þurfum að gera. Hins vegar finnst mér ákaflega áhugavert að borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir noti núna ansvarið sitt og ræðuna sína áðan til þess að ráðast á einstaka borgarfulltrúa og reyna að gera lítið úr þeirra málflutningi. Mér finnst það eitthvað sem að borgarfulltrúin eflaust mætti bara svona huglega aðeins hvort það henni til sóma og hvort það þannig sem hana langar að vinna sem borgarfulltrúi. Þá óska við að veita andsvar öðru Svinni borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Sko, nú erum við að ræða ársreikningin og við erum bara að fara yfir þessi mál og ef þið ætla að vera í meirihluta og taka þessa ábyrgð þá verðið líka að geta þola það að þið séu gagnrýnd. Og á þess að fara að væla yfir því og óttast að saka aðra að það sé verið að ráðast á einhvern. Nú þú formaður og ég var áðan að tala stjórnarmann og það fylgir þessum störfum ábyrgð. Og ef fólk getur ekki borið ábyrgðina þá náttúrulega á það bara ekki að vera í þessum störfum. Þannig að svona eitthvað tilfinningarugl á ekkert heima hér í borgarstjórn finnst mér. Já, ég ætla að minna borgarfulltrúan á að þegar aðrir borgarfulltrúar ávarpar nota fullt nafn og titil. En þá borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá borgarfulltrúi Heiðbjörg Hilmisdóttir. Já, forseti ágætu borgarfulltrúar. Það enginn að hlaupast undan ábyrgð, það allir pollur rólegir hérna og áhugavert reyndar að heila sálfræðing tala tilfinningarugl en það önnur saga. Mér finnst bara að við erum hér að ræða ársreikning, við erum að ræða hvernig Reykjavíkurborg kemur út, við erum að ræða það að hér eru ber allir ábyrgð, meirihluti og minnihluti, formenn og stjórnarmenn og mér finnst bara að við eigum að geta tala tölurnar og verkefnin án þess að vera að draga niður einstaka borgarfulltrúa. Þá andsvörum lokið og næsta mælendaskrá Valgerður Sigurðardóttir sem tengist okkur í gegnum fjarfund. Forseti ágæta borgarstjórn og aðrir tilheyrendur. Hér verið meirihlutin að kynna fyrir okkur styrkan ásetning Reykjavíkurborgar eftir fyrsta heila starfsár þessa meirihluta. Eða það þeirra sýn á þenn reikning. Við í minnihlutanum erum oft máluðir sem að vera alltaf kvartandi við stöðunni því hún sé ekki það slæm. Stolt og styrkur orð sem þið notið gjarnan í meirihlutanum þegar þið kynnið ykkar verk. Styrkur og stolt eru gildislægin orð. Mér langar aðeins til þess að fara yfir skólamálin. Loka á skóla í heilu hverfi, veik börn og starfsfólk í skóla og það verið að synja einhverjum börnum vist í þeim skóla sem þeirra fagteymi telja að vera best fyrir þau. Þetta það líka verk sem þið þurfið að vera stolt af því þetta ykkar verk. Það nefnilega þannig að það eru litlar manneskjur og bak við þær ákvarðanir sem þið eruð að taka. Litlar manneskjur sem líða fyrir þær ákvarðanir sem eru teknar á pólitíkinni. Ég tel líklegt að í andsvör komiði þó nokkur. Vinsæl orð í andsvörum við okkur í minnihlutanum, hjá ykkur í meirihlutanum, hafa verið orð eins og fásinna, bull og þvæla og jafnvel hefur heyrst endemist þvæla. Því miður þetta samt veruleikinn. Og hann sá að heilt hverfi verður án grunnskóla. Yfir 3 kílómetrar verða í næsta skóla. Börn og starfsfólk eru veik í húsnæði Fossvogsskóla og einhverjum börnum synjað skólavist í Arnarskóla. Þið í meirihlutanum hafið fært rök fyrir þessum málum. Við í minnihlutanum höfum mótmælt. Af hverju höfum við verið að gera það? Ég skal svara fyrir sjálfa mig. Til mín hafa leitað foreldrar sem eru miður sín, foreldrar sem hafa ekki fengið svör frá ykkur. Þess vegna hef ég tekið þessi mál upp og fjallað þau. Ég vildi óska þess að ég tæki samtal við þessa foreldra, því þau og þeirra börn svo miklu meira en tölur í Excel-skjölum. Úthlutun til sérkennslu og stuðnings þarf að gefa verulega í, sama máli gegnir aðstoð við börn með erlendubergi brotin. Úthlutun á móti eru plástra og eru úrelt. Fjárhagsramminn hefur ekki tekið nægilegum breytingum liðin áratug til samræmis við hækkanir og raunkostnaði og það felur raunar í sér skerðingu og fjármagni. Almennur rekstur hefur ekki fylgt vísitölubreytingum á fullu frá árinu 2009 og fjárheimildir þennan lið eru undir þörf. Eftir hrun fyrir 10 árum síðan hefur viðhaldi fasteigna verið á skornum skammti með þeim afleiðingum að viðhaldsþörf hefur safnast upp í skólanum. Aðalorsök ófullnægjandi viðhalds eru fyrst og fremst skortur á fjármagni. Fjármagninu svo nefnt skammtað að það ómögulegt að verða á öllum beinum með viðhald. Langtímaveikindi hafa líka verið mjög mikil í skólum Reykjavíkur. Viðhald ábótavant, sérkennsla og aðstoð við börn með erlendubergi brotin hafa ekki fengið það fjármagn sem þarf
Ekki hefur verið komið til móts við vísitöluhækkanir, veikindafórföll eru mikil og skortur er á fjármögnun til skóla sem veldur því að þeir geta ekki rekið sig rétt megin við núllið. Þar sem þið kynnið hér styrkan ársreikning, þá vænti ég þess að skóla- og frístundasvið fá að njóta góðs af því og það sem bent var á í skýrslu endurskoðunar verið tekið til greina. Ég vil sjá sölu eigna ef það þarf að fá fleiri krónur í kassann hjá Reykjavíkurborg. Það má gera og þannig getum við komist hjá því að skera niður í grunnþjónustu, líkt og kemur fram í skýrslu innri endurskoðunar Reykjavíkurborgar og útlitum fjárhagsramma og rekstrar grunnskóla Reykjavíkur og ég kom inn á hérna fyrr í ræðunni að þá þarf að leiðrétta margra ára uppsafnaða skekku á skóla- og frístundasviði. Og því allt tal sparnaðaraðgerðir á skóla- og frístundasviði hjákátlegt, sér í lagi þar sem fordæmalaust tekjubóðari hefur verið hjá Reykjavíkurborg síðustu ár. Þessi sparnaður er að bitna illa á þeim sem síst skyldi. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir lokið máli sínu og hefur óskað eftir að veita andsvar borgarfulltrúi Skúli Helgason. Forseti ágæta borgarstjórn. Ég þakka Valgerði Sigurðardóttur borgarfulltrúa fyrir hennar ræðu. Hún kemur inn á nokkur atriði sem að henni finnst að betur megi fara og það er til rétt að svara fyrir það að stærsta ágreiningsefnið í þessum málaflokki á síðasta ári var einmitt ákvörðun okkar að gera breytingu í norðanverðum Grafarvogi og leggja af eina starfsstöðina þar sem að fjöldi barna hafði kerfisbundið hrunið yfir langt tímabil. Það er ekki þörf á því að endurtaka alla þá umræðu en það er að okkar mati eina vitið út frá einmitt þessum sömu forsendum og við erum að ræða hér að fara vel með almannafé að gera þessa breytingu, tryggja áfram fyrsta flokks skóla fyrir viðkomandi börn þó að þau þurfi að fara örlítið lengri leið í skólan en þó með skólaakstri fyrir þá sem það vilja. En í leiðinni nota tækifærið og stilla upp mjög spennandi módeli nýsköpunarskóla fyrir unglingastíði sem að við teljum að sé eitthvað það mest spennandi sem að gert hefur verið í skólamálum í borginni undanfarin ár. Nú það er umræða viðhaldsmálin. Því til að svara að já, fyrir nokkrum árum og sérstaklega fyrstu árin eftir hrun var fjármagn í viðhald og endurbætur ekki nægilega mikið. Helgaðist meðal annars af þeirri forgangsröðun að borgin þurfti að taka erfiðar ákvarðanir, forgangsraða, verja störfin, verja launin, en þetta var þáttur sem að varða að bíða betri tíma. Sú staða hefur hins vegar gjörbreyst og rétt að halda því til haga að fjármagn til viðhalds og endurbóta hefur þrefaldast á örfáum árum og við erum að sjá miklu meiri kraft í þeim efnum núna sem betur fer. Nú, ég get tekið undir það með borgarfulltrúunum að þessi málaflokkur, það þarf að gefa í á ákveðnum sviðum eins og ég mun koma inn í minni ræðu, en engu að síður fær hann næstum því aðra hverja krónu sem er í aðhluta borgarstjórs, þannig að það er ekki hægt að segja annað en að málaflokkurinn er í heildina vel fjármagnaður. Andsvar borgarfulltrúi Skúli Helgason og hefur óskað eftir að svara andsvari borgarfulltrúi Valgerður Sverrisdóttir. Takk fyrir, ég er Valgerður Sigurðardóttir endar. Takk fyrir andsvarið Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi. Ég bara held að við getum haldið áfram að vera ósammála þessar stóru ákvarðanir í skólamálum sem þið hafi verið að taka. Sér í lagi þar sem að þið kynnið með stolti styrkan ársreikning. Þá skil ég ekki ákvarðanir niðurskurð hjá skóla- og frístundasviði og myndi vilja sjá miklu frekar gefið því þar og skorið niður á öðrum stöðum hjá þeim sem síst mega sín eins og lítil börn. Takk. Valgerður Sigurðardóttir afsakaði þetta, lokið við að svara andsvari og veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Skúli Helgason. Forseti ágæta borgarstjórn, rétt að bara halda hugtakanótkunni réttum megin við strikið. Það er svo að öll fagsviðin þurftu að taka til í sínum rekstri og hagræða 1%. Við sjáum það hins vegar bara ef við lesum helstu tölur í ársreikningnum að fjármagn til skóla- og frístundamála það eykst cirka 3 milljarða á árinu. Það er svona það bil 6 sinnum hærri fjárhæð heldur en að við þurfum að spara. Þannig að í heildina er málaflokkurinn að koma betur út á milli ára.
svo það sé sagt mjög skýrt. Þá lokið við að svara andsvari Skúli Helgason og andsvörum lokið. Næst á mælendaskrá síðan Skúli Helgason, borgarfulltrúi Skúli Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við ræðum hér ársreikning Reykjavíkurborgar fyrir árið 2019, ársreikning sem sýnir ágæta stöðu borgarsjóðs en yfir vötnum svífur hins vegar formálega dramatískri sögu niðursveiflu og tekjufall í heimshagkerfinu sem auðvitað mun bitna á okkur hér í landinu og í borginni á fyrstu mánuðum þessa árs eins og allir vita. Að mörgu leyti líður manni því svolítið eins og maður sé að fjalla löngulína tíð og veruleika sem tekið hefur svo miklum stakkaskiptum að eðlilegu samanburður milli ára jaðra við það að vera fjarstæðukenndur. Engu að síður í ársreikningnum 2019 fólginn mikilvægur lærdómur sem við þurfum að taka með okkur inn í endurreisna vinnuna sem framundan þar sem við leggjum grunn að öflugri en sjálfbærri viðspyrnu. Ég ætla sem formaður í skóla- og frístundaráði að fjalla sérstaklega rekstur þess fagsvið skóla- og frístundasvið þar sem við erum að mennta rúmlega 20.000 börn í leikskólum, grunnskólum og frístundastarfinu alla borg með vaskri sveit nærri 5.800 starfsmanna. Auk þess að fjármagna rekstur skólahljómsveita, tónlistarnám með samningum við 18 tónlistarskóla, námsflokkar Reykjavíkur og fleira. Tímans vegna mun ég hlaupa hratt yfir sögu en væri gaman að fá klukkun í gang. Svið í heild, skóla- og frístundasvið veltir rúmlega 50 milljörðum króna, nánar tiltekið rétt innan við 53 milljörðum á síðastliðnu ári og skiptist í grófum dráttum þannig að 2/3 renna í launakostnað, en 1/3 í annan rekstrarkostnað sem stærsti liðurinn svokölluð innrilega sem endurspeglar rekstrarkostnað við húseignir sviðsins sem rúmar starfsemi leikskóla, grunnskóla og frístundastarfs í borginni. 1% frávik var á rekstri sviðsins á árinu sem fór ríflega 500 milljónir fram úr ramma og helgast það af auknum útgjöldum grunnskólana eins og ég vík nánar að á eftir. Rekstur leikskóla og frístundar skilar ríflega 300 milljónum króna afgangi samtals en hins vegar var ríflega 800 milljóna króna halli á rekstri grunnskólana. Ef við skoðum það nánar þá kemur í ljós að halli grunnskólana stafar að mestu leyti af því að annar rekstrarkostnaður fer rúmum 900 milljónum króna fram yfir áætlun og þar að finna áframhaldandi merki ákveðna veikleika í fjármögnun grunnskólana sem hafa vaxið á undanförnum árum. Það staðreynd að þrátt fyrir að staða grunnskólana sé að mörgu leyti sterk, bæði í innlendum og alþjóðlegum samanburði, hvað varðar fjármögnun þeirra í heild sinni, þá eru ákveðnir liðir sem hafa verið reknir með halla undanfarin ár. Þar munar mestu annan rekstrarkostnað eins og ég nefndi áður, en þar vegur þyngst að viðhald og endurnýjun á áhöldum og tækjum til kennslu og faglegs starfs hefur reynst mun kostnaðarsamara út á starfsstöðunum heldur en ráð hafi verið fyrir gert í fjárhagssviðsins og frávik frá áætlun á þeim lið í kringum 300 milljónir króna á síðasta ári. Árið var okkur líka sérstaklega þungt í áföllum sem komu upp í húsnæði grunnskóla, bruna, rakaskemmdum og öðru tilfallandi sem jók rekstrarkostnað sviðsins nærri 270 milljónir umfram það sem ráð hafi verið fyrir gert. Sem betur fer höfum við að mestu laus við slík áföll á þessum fyrir helmingi ársins sem nú stendur yfir en þá höfum við reyndar fengið aðra gesti í heimsókn sem hafa ruggað bátnum eins og menn þekkja, svo það alltaf fjör á skútunni. En það eru fleiri atriði sem rétt að minnast á og tengjast því sem við getum kallað áhættur í rekstri sviðsins og þar munar mestu aukinn kostnað vegna langtímaveikinda annars vegar eins og komið var inn á umræðinu hér áður og sérkennslu og sérstaks stuðnings hins vegar. Þetta eru liðir sem hafa áhrif á rekstur leikskóla, grunnskóla og frístundar en það vissulega áhyggjuefni að kostnaður vegna þessara þátta hefur aukist undanfarin ár án þess að fjárhagsrammi sviðsins hafi að fullu tekið mið af þeim raunveruleika. Kostnaður vegna langtíma veikinda hefur langt skeið verið talsvert umfram fjárheimildir en góðu hilli nú það mál komið í mjög góða vinnslu á hinu nýja sviði mannauðs og starfsþróunar. Varandi stuðningsþjónustuna þá eru þau mál mjög í brennidepli og víðtæk endurskoðun sem stendur fyrir dyrum. Í samstarfi skóla- og frístundasviðs og velferðarsviðs sem hófst með formlegum hætti á síðastliðnu ári
En þar eru við í sérstökum stýrihópi formanna og sviðstjóra að rýna vandlega kosti og galla núverandi stoðkerfis með það í huga að einfalda það, bjóða fleiri börnum markvissa þjónustu og þróa árangursmælikvarða til að gefa okkur betri upplýsingar gæði þjónustunar. Fyrsta samstarfsverkefni þessara sviða er Betri borg fyrir börn sem að forma velferðarráðs fór yfir í sinni ræðu sem að hófst síðastliðið haust og það er verkefni sem að við bindum miklar vonir við. Þetta er verkefni sem færir völd og áhrif frá miðlægum skrifstofum og beint út í hverfin og er heilmikill kraftur, auki samstarf og orka sem að losnar á læðingi í þessu verkefni. Fyrsti hluti þess er upp í Breiðholti þar sem að starfsstöðvarnar okkar eru að vinna saman með skólaþjónustunni að því að samþætta og styrkja starf leikskóla, grunnskóla og frístundamiðstöðva og þjónustumiðstöðvar í hverfinu. Samandregið eru þetta atriði sem að mjög mikilvægt er að ávarpa í nýjum úthlutunarlíkunum, ekki síst úthlutunarlíkan í grunnskólana sem nú er í vinnslu og við vonumst til að verði tilbúið fyrir næsta skólaár. Núverandi úthlutunarlíkan er að mörgu leyti ófullkomið, úrelt í vegamiklum atriðum og endurspeglar ekki nægilega vel veruleika dagsins í dag, varðandi til dæmis samsetningu nemendahópsins, næmi fyrir mismunandi rekstrakostnaði í ólíkum húsbyggingum og svo framvegis. Nýtt úthlutunarlíkan er mjög mikilvægt tæki til þess að við getum úthlutað með sanngjörnum og eðlilegum hætti fjármagni til skólana þannig að fjárveitingar taki betur með þeim veruleika sem að birtist stjórnendum í starfinu. Ég hef hér vakið máls á nokkrum þeim atriðum sem við þurfum að bæta í rekstrinum en almennt séð er engin vafa á því að mikill kraftur er í skóla- og frístundastarfi borgarinnar. Þar hefur ný menntastefna borgarinnar verið mikil vítamínsprauta og síðastliðið ár var það fyrsta í innleiðingu hennar. Þar hefur tekið sérstaklega vel til við að útfæra forgangsatriði stefnunar hæfniþættina 5 sem við viljum sérstaklega hlúa að í menntun barna. Félagsfærni, sjálfseflingu, sköpun, læsi og heilbrigði. Og við sjáum það í ásókn í hinn nýja nýsköpunar- og þróunarsjóð að starfsstöðvarnar hafa tekið þessi skilaboð mjög alvarlega til sín. Þannig fengum við 171 umsókn í A-hluta þessa nýja sjóðs frá hverja einustu starfsstöð og þær hafa verið mjög duglegar að setja í gang þróunarverkefni sem að tryggja það að þessi stefna okkar komi strax í innleiðingu. Ég vil líka ávarpa það að það hefur verið sérstaklega mikil áhersla lögð á starfsþróun kennara og starfsfólks. Það hefur verið haldið yfir 600 námskeið og fræðslueiningar á síðastliðnu ári og heildarfjöldi þátttakenda rúmlega 16.000. Þá hefur við séð í gegnum fyrrnefnda nýsköpunar- og þróunarsjóð fjölmörg frábær þróunarverkefni líta dagsins ljós sem að tryggir það að þessi stefna er ekki bara orð á blaði, hún fer beint inn á vettvanginn og hefur fengið sérstakt fjármagn í gegnum þennan sjóð upp á 200 milljónir á ári. Ég nefni líka að það er búið að þróa á annað 100 mælikvarða til þess að meta áhrif þessara forgangsþátta menntastefnunar á nám og líf barnanna og nú er unnið að gera mælikvarða til að meta aðgerðaáætlun stefnunnar sem byrjað var að innleiða á síðasta ári og er í fullum gangi. Á næsta fundi skóla- og frístundaráðs stefnum við að því að afgreiða tillögu þróunarstyrki fyrir næsta ár og þar erum að ræða viðamikil samstarfsverkefni þar sem 2 eða fleiri grunnskólar vinna saman eða til dæmis leikskóli, grunnskóla og frístund. Þar eru mjög sterkt verkefni þar sem 4 leikskólar vinna saman þvert á borgarhluta og svo framvegis. Þarna eru innan mörg frábær verkefni sem við bindum miklar vonir við. Hitt stóra verkefni á sviðinu á síðastliðnu ári sem við kynntum reyndar í lok árs 2018 og fór í gangi í fyrra er Brú bilið. En þar erum við að byggja nýja leikskóla, reisa viðbyggingar við eftirsótta leikskóla í borginni, bæta við nýjum leikskóladeildum í færanlegu húsnæði og opna ungbarnadeildir. Plássum var fjölgað hátt á annað 100 á síðastliðnu ári með nýjum leikskóladeildum og fjölgun plássa við sjálfstætt rekna leikskóla. Við opnuðum 7 ungbarnadeildir til viðbótar í öllum borgarhlutum á síðastliðnu ári og erum að undirbúa að taka í notkun einar 9 til viðbótar á þessu ári, til viðbótar við næstum 100 ný leikskólapláss í Dalskóla. Þá er undirbúningu fyrir viðbyggingar og nýja leikskóla í fullum gangi meðal annars með hönnunarsamkeppni fyrir nýja leik- og grunnskóla í Skerjafirði og Vogabyggð en líka í miðborginni. Nú, margt fleira væri gaman að nefna í löngu máli en ég fer hratt yfir sögu í þeim efnum, til dæmis það að það hefur verið settur aukinn kraftur í markvissa móttöku barna af erlendum uppruna,
aukin áhersla á hagnýtingu upplýsingatækni í skóla- og frístundaráði með bæði meiri og öflugri starfsþróun en líka endurnýjun búnaðar. Þetta hefur nýst okkur sérstaklega vel á tímum COVID-faraldurs. Margfalt hærra fjármagn í viðhald og endurbætur húsnæðis og síðast en ekki síst stóraukinn kraftur í að sækja nýja tekjur í gegnum erlenda styrki. Sviðið sótti 115 milljónir í styrki á síðastliðnu ári sem munu nýtast skóla- og frístundastarfinu úti á vettvangi í gegnum alþjóðlegt samstarf. Í stuttu máli þá rekstur sviðsins að stærstum hluta í jafnvægi fyrir utan fráviki sem ég nefndi í grunnskólunum, en á því munum við taka með nýju úthlutunarlíkanir sem að endurspegla mun betur veruleikan á vettvangi, auk þess sem stjórnendur þurfa að sjálfsögðu að sína aukið aðhald, halda sig innan ramma og mæta þeim krefjandi aðstæðum sem framundan eru í borgarbúskapnum rétt eins og þjóðfélaginu öllu. Við munum vera á tánum í þeim efnum, leita allra leiða til að nýta fjármuni betur, hagræða það sem við á rétt eins og við erum byrjuð að gera þessu ári, leið og við verjum hinnar samfélagslega mikilvægu grunnstóðir í skóla- og frístundastarfinu. Ég vil í lokin þakka starfsfólki sviðsins undir forystu sviðsstjóra fyrir öflugt starf á árinu, þakka fjármáladeild sviðsins og fjármála áhættustýringu borgarinnar fyrir góða vinnu við gerð ársreikningsins. Framtíðin mun reyna á okkur, en ég sannfærður að við munum komast í gegnum þær áskoranir með samstilltu átaki. Þá hefur borgarfulltrúi Skúli Helgason lokið máli sínu og næst á dagskrá borgarfulltrúi Sigurbjörg Ósk Haraldsdóttir sem tengist okkur í gegnum fjarfund. Já, kæri forseti og ágæta borgarstjórn. Nú önnur umræða ársreikning Reykjavíkurborgar fyrir árið 2019. Umhverfis- og skipulagssvið hefur þanið út seglið og hafa framkvæmdir og húsnæðisuppbygging í borginni staðið fullum blóma síðastliðið ár. Skýrt dæmi það að fjárfesting árið 2013 var tæpir 7 milljarðar en árið 2019 var hún 20 milljarðar. Verkefni líkt á göngugötur og lifandi miðbær, uppbygging hjólastíga, fleiri götutré, uppbygging strætóskýla, meiri aðför, endurheimt líffræðilegs fjölbreytileika, húsnæðisuppbygging fyrir alla, þétting byggðar, undirbúningur borgarlínu og nýjar hleðslustöðvar eru meðal þeirra fjölmörgu grænu og góðu verkefna sem sviðið sinnir. Líkt og ársreikningur ber vitni skilar umhverfis- og skipulagssvið af sér vandaðri vinnu og agaðri fjármálastjórnun. Sviðið gríðarlega stór og styrk grunnstoð í rekstri borgarinnar sem vinnur sleitulaust að því að gera borgina betri. Starfsfólki öllu og sérstaklega hjá fjármálastjóra umhverfis- og skipulagssviðs færi ég mínar bestu þakkir. Einnig vil ég þakka fjármála- og áhættustýringasviði vinnuna við þennan ársreikning og fyrir að halda vel utan fjármál borgarinnar. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Sigurbjörg Ósk Haraldsdóttir hefur lokið máli sínu og þá hefur næst óskað til máls Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mér langaði aðeins að koma inn á hugtakið skuldir og hvað það þýðir að við sem borg séum búin að safna skuldum. Það er vissulega rétt að við höfum fjárfest á seinustu árum og hluta til hafa þessi fjárfestingar verið fjármagnaðar með skuldum. Og við erum kannski að spyrja borgarbúa hvort þessi óánægði með það hvernig þessum fjármunum hefur verið ráðstafað. Nú þegar hjól eru uppselt á landinu og við sjáum sprengingu í reiðhjólum, þá mun ég aldrei, og síst núna, biðjast afsökunar á því að við höfum lagt 10 kílómetra af hjólastígum alla borg. Nú þegar þjóðin öll beið spennt eftir því að komast til Sund, þá mun ég ekki biðjast afsökunar á því að við höfum reist Sundhöll, nýja útilaug við Sundhöll Reykjavíkur, fjölga pottum við Vesturbæjarlaug og séum vel á veg komið með nýja sundlaug í Úlfarsárdal. Þarna eru skuldirnar okkar. Nú þegar allir eru út allt, við þurfum að halda fjarlægð, virða 2 metra regluna, virða 4 metra regluna ef það er kalt. Þá mun ég ekki biðjast afsökunar á öllum þeim framkvæmdum sem við farið í okkar almenningsgörðum. Þar hefur allstæði verið bætt aðstæða fyrir börn, aðstæða fyrir fólk, grill, bekkir, fleira. Árangur Íslands erlendis hefur vakið athygli.
Það er ekki síst vakið athygli hvað okkur tekist vel að vernda viðkvæma hópa. Ég held að það hefur verið ógjörningur eða ekki hefur verið fjárfest jafn vel í velferðarþjónustu, velferðartækni á seinustu árum og hægt hefur verið bjóð upp á skjáheimsóknir og annað sem gerði þessa dvöl bærilega en að tíma bærilega fyrir fólk sem hefði annars verið í hálfgerði einangrun. Þarna liggja okkar skuldir. Það var ótrúlegt að sjá hvernig grunnskólar Reykjavíkur gátu brugðist við og boðið öllum sínum nemendum upp á fjarkennslu með eiginlega engum fyrirvara. Það hefði ekki verið hægt nema fjárfest hefði verið verulega í sveigjanlegu skólastarfi og starfsþróun kennara seinustu árin. Þarna liggja líka okkar skuldir. Hvort það sé fjárfest í innviðum eða greita niður skuldir er líka bara pólitíks. Af því að niðurgreiðsla á skuldum er líka bara falleg leið sem segja sveltir innviðir. Nú þegar COVID skall á hefði líka verið gott að vera með nýjan Landspítala sem átti verið löngu komin. En nei, ríkið hefði frekar kosið að greiða niður skuldir. Þannig megum ekki gleyma því að borgin hefur aldrei verið að safna rekstrarskuldum. Við hefum verið að fjárfesta. Við hefum verið að fjárfesta í innviðum sem heldur betur nýst okkur og af því erum við bara mjög stolt. Þar sem að ég stjórnarformaður Faxaflóahafna þá verð ég aðeins að tæpa á ársreikningi fyrirtækisins. Hann tíðinda litill, hann nokkurn veginn samkvæmt áætlun, fyrirtæki stendur vel, þrátt fyrir örlítið samdrátt í tekjum á seinustu ársfjórðungi. Þannig að, já, takk fyrir. Borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir hefur lokið máli sínu og 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar í ræðu. Hennar fyrstur þeirra Eyþór Axlar Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Borgarfulltrúin hér á undan talaði að það væri þessar skuldir lægi bara í góðum fjárfestingum. Það er alveg rétt að það liggur fjármagn í mörgum góðum fjárfestingum, en það liggur líka mikið fjármagn í vafasömmum fjárfestingum. Það glemdist að telja hérna upp ágæðna bragga og fleiri svona verkefni sem hafa nú verið farið í. Það glemdist líka að nefna það að gagnaveitan hefur verið að skuldselda sig fyrir yfir 10 milljarða í samkeppni við einkaaðila. Nú síðan margt annað. Fjárfestingarnar þær eru langt umfram það sem reksturinn leyfir og þess vegna eru tekin lán. Að segja að þessi lán séu eingöngu tekin út af fjárfestingunum dálítið einföldun. Sérstaklega þegar við horfum á hvernig sjálfbærnin þessi fræga sjálfbærni. Félagsbústaðir eru að safna 20 milljarða skuldum og þurfa meðgjöf beint og óbeint frá borginni. Það líka skuldasöfnun sem ekki sjálfbær. Og reksturinn. Við erum að sjá í þessum ársreikningi sem að borgarfulltrúinn skautaði fram hjá 7–8% hækkun á launum og öðrum kostnaði. Það langt umfram bæði lífskjarasamningin og þau viðmið sem við setjum okkur. Langt umfram verðbólgu, margfalt á við verðbólgu. 3 sinnum, kannski 4 sinnum á við verðbólgu. Nú síðan erum við að sjá að það búið að skrifa undir síðan að þessi áramót urðu. Samningu hækkun á launum á næstu árum alltaf 30% í viðbót. Allt kostar þetta peninga. Þetta margt gott sem fjárfest í. Við skulum ekki gleyma því sem að miður fór. Við skulum ekki fegra hlutina of, við erum bara raunsæ. Borgarfulltrúi Eyþór Axlar Arnalds hefur lokið við að veita andsvar. Þá hefur óskað eftir að veita andsvar Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég kem hér með athugasemdir við ræðu borgarfulltrúans Kristínar Soffíu Jónsdóttur. Hún talar það að hún sjá ekki eftir að hitt og þetta að fjármagn hafi farið í hitt og þetta nauðsynleg verkefni. Það má svo sem taka undir það að mörgu leyti, en hún gleymdi og skautaði algjörlega fram hjá því sem að borgarfulltrúi Eyþór Arnar Laxdal nefndi hérna. Það þessi óþarfa verkefni, öll þessi framúrkeyrsluverkefni, mathallir, viti og braggi og fleiri verkefni sem að við getum talið til. Síðan fer hún hér inn á það að það hefur verið ákveðið í stjórn Faxaflóahafna að
greiða út arð upp á 436 milljónir. Ég tel að það sé mjög óábyrgt við þessar aðstæður á þessum tímum, á þessum óvissu. Skuldurum. Ég ætla aðeins að fara örstutt yfir nokkur málefni sem að tengjast kannski þeim málflokkum sem að ég sit í varandi ráðum og nefndum en ekkert að fara eitthvað of djúpt í þetta. Það er búið að koma svolítið oft fram hvernig staðan á þessum málflokkum en mér langar aðeins að fara yfir nokkur mál. Eins og til dæmis varandi umhverfis- og loftgæðamálin sem að hafa komið til tals hérna nokkur sinnum í borgarstjórn og við höfum lagt tillögur fram í þeim efnum að þá höfum við ítrekað bent á það að götur og borgarlandið er þrifið seint og sjaldan. Dæmi með Gráin að þá eru götuþrif að klárast þar í miðjan júní, vorþrifin. Á sama tíma er verið að reyna að hvetja fólk til að nota vistvæna samgöngumáta og er þetta svona, segja kannski svolítið mótsagnakennt hvað það varðar. Svifryk er allt og oft yfir heilsuverndarmörkum og ekki vilji til að koma í veg fyrir það með auknum þrifum. Þetta hefur ítrekað bent á og lagt fram tillögur hvað þessi mál varðar. Grænsvæði borgarinnar eru tekin undir stórframkvæmdir, þeim fækkar. Elliðaárdalurinn er kannski alvarlegasta dæmi þetta. Skólamálin, örstutt. Skólum er lokað í sparnaðarskyni. Skólar hafa þurft að loka í fleiri mánuði vegna uppsafnaðs viðhaldsframkvæmda til að mynda vegna myglu. Þrátt fyrir ítrekkaðar ábendingar viðhaldsmál hefur þeim sífellt verið frestað og ábendingar hundsaðar. Fossvogsskóli og Breiðholtsskóli eru kannski skýrustu dæmi það. Þessi mál hafa fengið mikla umfjöllun hérna. Það hefur verið ítrekað bent á þetta en ekki hlustað og við fáum þetta í bakið trekk í trekk. Félagslega kerfið. Ég ætla ekki að ræða stöðu ársreikningsins hvað varðar félagsbústaði. Mig langar aðeins að ræða þessa stefnu sem er í málefnum vinstri meirihlutans hérna hvað varðar félagslega húsnæðiskerfið en málefni félagsbústaða hafi verið töluvert í umræðinni en ég vil ávarpa þessa stefnu eins og áður hefur komið þetta húsnæði. En þar virðist markmiðið frekar vera að stækka kerfið frekar en að grípa fólki í neyð og hjálpa þeim aftur út í lífið án eilífs stuðnings sveitarfélagsins. Það er staðreynd að leigjendur festast í fátækra gildrur kerfisins. Eina stefnumál ykkar hérna í vinstri meirihlutanum er að auka framboð á félagslegu húsnæði í Reykjavík en vegna þess að félagið hefur átt í erfiðleikum með það að byggja húsnæði hefur það ryksugat upp eignir á almennum markaði og sem veldur því að heimatilbúinn vandi félagslegs húsnæðis er til staðar. Það er ekki gott. Enn fremur hlýtur það að vera áhyggjuefni að grunnstefna vinstri flokkana sem snýr að ofuráherslu á þéttingu byggðar og aukningu í hlutdeild almenningssamgangna hefur ekki gengið upp. Því miður, í fyrsta sinn í lýðveldissögunni hefur fjölgun í nágrannasveitarfélögum Reykjavíkurborgar fjölgað meira en í borginni. Akkúrat á sama tíma og ofuráhersla er á þéttingu byggðar. Þetta er einkennilegt. Einnig hefur hlutfall almenningssamgangna staðið í stað undanfarin ár
og hefur haldist í 4–5% síðust ár. Þetta hljóta að vera óþægilega staðreyndir fyrir meirihlutann. Það er ekki vilji til að forgangsraða fjármunum í þágu grunnþjónustu. Það er ekki vilji til að lækka álögur á borgarbúa. Það er ekki vilji til að hlusta á raddir borgarbúa. Það er ekki vilji til að hlusta á sanngjarna gagnrýni minnihlutaflokkana í borgarstjórn. Það á að keyra áfram á sömu stefnu, sama hver árangur og afleiðingar eru. Það er einkennileg stjórnun. Kannski ætti það ekki að koma á óvart að það er engin stofnun á Íslandi með jafnlítið traust og borgarstjórn Reykjavíkur þegar staðan er svona. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég undirrita ársreikningin á eftir, en eins og við sjálfstæðismenn gerum þá gerum við það með fyrirvara. Borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson hefur lokið máli sínu og næstur á mælskrá Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Forseti og ágæta borgarstjórn. Ég ætlaði að byrja á að taka undir það að þessi reikningur sýnir að stefna borgarinnar í fjármálum er styrk. Við stöndum sterkt á þessum tímum og mig langar aðeins að koma inn á það sem að borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir gatum og það eru skuldir. Til hvers eru skuldir? Jú, það er til að allavega í tilefni borgarinnar, tilfelli borgarinnar, til að byggja upp mikilvæga þjónustu fyrir borgarbúa og ég þreytist aldrei á að minnast á Vatnsveitu Reykjavíkur sem var tekið í gagnið 1909 og það urðu mjög miklar deilur út af því vegna þess að borgin þurfti að taka stórt lán hjá Íslandsbanka og það urðu allmargir Reykvíkingar til þess að mótmæla því harðlega af því að þetta var talið einhvers konar gæluverkefni. Gamla kerfið þar sem að fátækt fólk bar vatn í húsin var talið hafa gengið ágætlega hingað til og engin ástæða til að breyta því og ég sé svolítið þær miklu framkvæmdir sem að blasa við öllum undanfarin ár að þær séu af sama toga og við getum endalaust hins vegar tekið fyrir einu og eina framkvæmd og dælt og rætt það og deilt það hversu nauðsynleg hún hafi verið. Ég tel að það hafi verið gott að fara í uppbyggingu braggans þó að það hafi verið einum og dýr framkvæmd. Ég tel að vitinn við Sæbraut hafi verið frábær, hann er eins og vitarnir við Norðurgarð og Ingólfsgarð og auðvitað hefur Hlemmsvæðið og Maturhlemmur algjörlega slegið í gegn og ég tala ekki allir hjólastígarnir sem hafa verið byggðir og allt sem hefur verið gert í almenningsrýminu í borginni. En ég ætla aðeins rétt að minnast á mitt svið og á moffið og þá má kannski geta þess að í gær var það held ég, þá var safnadagurinn og þá voru 2 söfn Reykjavíkur tilnefnd til safnaverðlaun Íslands sem að sýna nú hvað safnastarfið er sterkt hér í borginni og það var annars vegar Listasafn Reykjavíkur og hins vegar Borgarsögusafnið. Það reyndist vera Þjóðminjasafnið sem að fékk safnaverðlaun Íslands í þetta sinn en okkar frábæru söfn voru auðvitað mjög vel að því komin að hljóta tilnefningu og tilnefning er heilmikil viðurkenning á starfi þess frábæra fólks sem að starfar við þessi söfn og ég óska til hamingju með það. Nú, nettóútgjöld sviðsins árið 2019 voru 5 milljarðar króna sem voru 38 milljónum króna eða 0,8% undir fjárheimildum tímabilsins og kannski ekki mikið meira að segja það. Heildarfjöldi gesta á Borgarsögusafn og Listasafn hefur lækkaði svo litið á milli áranna 2018 og 2019 og þá það fyrst og fremst
minni fjöldi gesta í borgarsögusafnið sem að munar talsvert Reyndar það svo að heildarfjöldi Íslendinga á borgarsögusafnið hefur aukist rúmlega 6.000 en það munar mest það að heildarfjöldi erlendra gesta á borgarsögusafnið minnkaði 33.000 gesti. Það hins vegar gegn aðeins öðru máli listasafn Reykjavíkur af því að þar hefur heildarfjöldi Íslendinga aukist mun meira eða rúmlega 8.000 en heildarfjöldi erlendra gesta minnkað miklu minna, hlutfallslega miklu minna eða 546 já. Og í heildina hefur heildarfjöldi gesta aukist 7.644 á milli áranna 2018 og 2019. Sal á menningarkorti gekk vel, mest sal á menningarkorti fyrir 67 ára eldri var á Árbæjarsafni og Kjarvalsstöðum og í heild sinni var þetta mjög farsælt og gott ár fyrir lista eða menningargeirann hjá okkar ágæta sviði og getum verið stolt af því. Og þá ætla ég aðeins að víkja að ITR. Þar líta málin þannig út að netto útgjöld sviðsins voru 8.299 milljónir króna sem 73 milljónum krónum undir áætlun. Þessir helstu liðir auðvitað tekjur, laun og launatengd gjöld, annar rekstrarkostnaður og netto útgjöld. Tekjur voru dálítið meiri en áætlun gerði ráð fyrir. Netto útgjöld örlítið minni en áætlun gerði ráð fyrir. Og hægt að sjá þessar tölur. Annars skiptist þetta svona hjá ITR skipting rekstrarútgjalda 24% launakostnaður, húsaleiga 10%, styrkir 19%, innri leiga 38%, frístundakort 7%, annar kostnaður 7% og orkukostnaður 3%. Það var leitar inn í lok ágúst, var tekið í notkun nýtt afgreiðslukerfi og aðgangsstýringarkerfi í sundlaugunum. Breytingi felur í sér að tekjufæra þjónustan veitt en ekki þegar að sundkort eru seld. Áskort sem eru seld eru ekki tekjufærð þann dag sem þau eru seld heldur kemur tekjufærslan inn jafnt á næstu 12 mánuðum. En þetta látið mikill kannski baunatalning að telja allt þetta upp. Rekstur sundlauga gekk í rauninni vel. Þær voru 12 milljón krónum undir áætlun eða 0,7%. Aðsókn jókst á milli ára 16.000 heimsóknir, sumarið var þetta frábært og var aðsókn í maí til júlí 11% betri en árið 2018. Þetta það svið ITR þetta sérstaklega, sérstaklega það svið sem ofboðslega háð veðri og vindum. Og sem betur fyrir næstum alltaf gott veður á Íslandi. Sundlaugarnar, það óþarf að hafa mörg orð þau, það auðvitað misjöfn aðsókn í þær. Langmest í Laugardalslaug, næst mest í Breiðholtslaug sem hefur verið í mikilli sókn undanfarin ár og síðan í Sundhöll Reykjavíkur en þar var sprenging eftir að ný útilaug var byggð og dæmi kostnaðarsama þjónustu sem hefur margfallega borgað sig á örfáum árum. Þá ég að tala ný útilaugina við Sundhöllina við Barónsstíg. Rekstur fjölskyldugarðsins gekk vel, aðgangseyrir var 9,5 milljón króna yfir áætlun og gestir voru 33.000 fleiri árið 2019 en árið 2018.
Launatengd gjöld eru þetta meiri vegna þess að þurfti fleira fólk til þess að vinna en enga síður kom þetta frekar vel út enda einstakt sumar og aðsóknin fór upp úr öllu valdi sem var auðvitað bara dásamlegt sko. Hvað var það rekstur hinshúsins þá voru tekjur lægri en áætlun gerir ráð fyrir vegna húsaleigu sem var gert ráð fyrir í Pósthússtræti og þetta hefur verið rætt. Og það getur frístund fatlara í fatlara framhaldsskólanema. Það er inn í þessum bæði tekjur, launatengd gjöld og annar rekstrarkostnaður. Styrkir, fjárveiting styrkja ITR á árinu voru 3.819 en urðu 3.768 og voru 1,3% undir áætlun. Húsaleigu og æfingastyrkir voru 64 milljónir krónur undir áætlun og þá voru stór verkefni sem ekki fóru af stað meðal annars vegna þjóðarleikvangs, Hnatthúss í Breiðholti og greiðslur vegna Fimmlingahús á Seltjarnarnesi sem hófust í apríl en ekki í janúar 2019. Ylströnd í Nauthólsvík, tekjur var verið að slá í bjölluna. Já, ræðumaður er búinn með ræðumann. Þá er ég rauninni bara búinn. Ég þarf ekki að telja þetta allt saman upp en svona í heild sinni gekk þetta ár mjög vel. Þjónustan er aukin smá saman og yfirleitt sýnir það sig að aðsókn er síðan eftir því. Takk fyrir það. Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar. Er það Egill Þór Jónsson? Forseti, borgarfulltrúar. Ég vil þakka Hjálmari Sveinssoni borgarfulltrúa fyrir ágætis yfirferð. En mér langaði bara að spyrja hvort ég hafi heyrt rétt. Telur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson að peningunum hafi verið vel varið í braggaframkvæmdinni? Meira var það ekki? Borgarfulltrúinn Egill Þór Jónsson hefur lokið við að veita ansvar. Hyggst borgarfulltrúinn svara ansvari? Já, það var nú meira hvað borgarfulltrúarnir uppteknir að þessum bragga. Ég tel að það hefði verið mjög gott ráð að ráðast í endurgerð braggans eftir því hafi verið kallað lengi. Þetta er eitt af þeim verkefnum sem að felst undir uppgjörð gamalla húsa. Ég gatist líka og borgarfulltrúinn hefði einlega átt að heyra það að kostnaður var allt of mikill. Þannig að ég veit ekki alveg eftir hverju borgarfulltrúinn er að fiska. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið við að svara andsvari. Og þá hefur óskað eftir að taka til máls Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, þrátt fyrir mikla tekjuaukningu síðustu ár hjá borginni og útsværi sig í hæstu hæðum, hafa skuldir aukist gríðarlega og skuldahlutfallið hækkað ár frá ári, þrátt fyrir mestu góðæristíma Íslandssögunnar. Í öllum rekstri spyrja menn sig grundvallar spurninga á borð við hvort skuldirnar sé að hækka eða lækka, eða hvort reksturinn sé sjálfbær. Því miður er því ekki til að dreifa hér í ársreikningnum, enda ber hann það með sér að skuldirnar eru að hækka og reksturinn er ekki sjálfbær. Útgjöldin eru hærri en skatttekjurnar. Síðustu ár hefur hagnaður borgarinnar verið talsverður enda öll gjöld og skattar í botni og afkoma á sölu byggingaréttar góð flest árin þó svo þær hafi farið minnkandi síðasta ár. Þrátt fyrir mikið tekjugóðæri á undanförnum árum og þrátt fyrir að við höfum verið á hátindi hagsveiflunar hefur ekki tekist að lækka skuldir. Það vekur jafnframt eftirtekt að á sama tíma hefur ríkinu tekist að lækka sínar skuldir á meðan Reykjavíkurborg hækkar skuldirnar sínar. Þetta sýnir lausatök á fjármálum
Og það er áfellisdómur yfir fjármálastjórn meirihlutans hvernig skuldir halda áfram að hækka og vaxa. Skuldir og skuldbindingar samstæðu Reykjavíkurborgar jukust 21 milljarð á síðasta ári, hvorki meira en minna, eða það bil 2 milljarða á mánuði og það á miklum góðæristímum. Gera þarf alltaf ráð fyrir því að efnahagsástandið geti versnað og tekjur geti farið minnkandi. Því hefum við fengið að kynnast núna. Það má sjá það á ársreikningnum að lítið var einskiptishagnað af sölu byggingaréttar. Það sýnir meðal annars að okkur ber að fara varlega og að efnahagsástandið getur versnað og við getum þurft að mæta samdrætti. Og það gengur ekki heldur að ár eftir ár sé tekinn arður út úr B-hlutafyrirtækin til þess eins að fegra stöðu borgarsjóðs. Þetta hefur verið stundað allt of lengi hér í tíð þess meirihluta sem nú er við völd og sem var hér áður við völd. Góðir búmenn sýna fyrirhyggju og spara í góðæri fyrir mögru árunum. Það er ekki bara skuldirnar sem hafa hækkað, heldur hafa útgjöldin hækkað 7–8% á öllum sviðum og rekstrarkostnaður hefur hækkað verulega á öllum sviðum eða 8%. Það er ljóst að engin skuldsetur sig út úr fjárhagsvanda, hvorki heimili, fyrirtæki né sveitarfélög. Borgarstjóri virðist vera hæstánægður með þessa skuldsetningu og biður borgarfulltrúa að rita undir ársreikninginn með bros á vör. En ég er ekki viss að borgarbúar taki þessum ársreikningi og skuldasöfnun með bros á vör. Því að á endanum er það þeir, skattgreiðendurnir, sem greiða reikninginn fyrir þessa óhóflegu skuldasöfnun. Enda finna skattgreiðendur fyrir því í buddunni með hæsta leyfilega útsvari og gjaldskrárhækkunum sem í mörgum tilfellum ekkert annað en skattheimta. Forseti, hvað varðar skóla- og frístundasvið, þá var grunnskólahlutinn 831 milljón króna yfir fjárheimildum og 27 borgarreknir skólar af 36 með samtals 933 milljónir króna í halla. Hlutfall þeirra skólar sem reknir eru með halla er allt of hátt og það er ekki ásættanlegt að meira en helmingur þeirra sé rekinn með halla. Þetta er því miður gömul saga og ný, því margir skólana hafa verið reknir með halla svo árum skiptir. Ljóst er að skólarnir eru alvarlega vanfjármagnaðir og enn er vinnu við reiknilíkan skólana ekki lokið. Enda hafa ábendingar innri endurskoðunar borið með sér að rekstur skóla- og frístundastarfs Reykjavíkur væri vanfjármagnaður síðustu árin. Þessar ábendingar hafa átt fullan rétt á sér og kalla viðbrögð án tafa. Þessi vanfjármögnun veldur stjórnendur skólaborgarinnar erfiðleikum sem bitna á endanum á skólastarfi. Þetta kallar á breytt vinnubrögð. Breytt vinnubrögð í fjárhagsáætlanagerð skóla- og frístundasviðs. Og það ástand sem verið hefur er algjörlega óviðunandi og til skaða fyrir skólastarfið í borginni. Sem dæmi má nefna að nú geta margir skólar ekki lengur fjármagnað forfallakennslu og þurfa því að senda nemendur heim. Það er gert þó lögboðin sé sú skylda grunnskólana og fræðslu yfirvalda í borginni að sjá til þess að nemendur fái forfallakennslu. Þá má nefna að tónmenntakennsla er víða takmörkuð en í 14 af 36 grunnskólum í Reykjavík er í nokkrum árgöngum engin tónmennt kennd. Þrátt fyrir góðæri undanfarin ár hefur viðhald skólana verið verulega ábótavant og gera hefði þurft markvissar áætlanir viðhald skólabygginga og endurnýjun á tækjum og búnaði en þannig hefði verið hægt að halda kostnaði niður og dreifa honum. Og þannig hefðum við verið betur í stakk búin til að sinna þessu viðhaldi. Árabil hafa verið mikil frávik í kostnaði vegna stuðnings og sérkennslu. Enda kemur fram í ábendingum fjármála og áhættustýringasviðs að áætlað hafi verið fyrir þessari kennslu miðlagt og fjármagni dreift til skólana í samræmi við greiningar og að þessu fyrirkomulagi þurfa að breyta og úthluta beint til skólana. Með leyfi forseta þá segir í ábendingum fjármála og áhættustýringasviðs:
Ekki liggur ljóst fyrir orsakasamhengi greininga og úthlutana fjármagns og hvaða þjónustu þau börn sem hafa fengið greiningar raunverulega njóti í formi stuðnings og sérkennslu. Brýnt að þessu fyrirkomulagi verði breytt þannig að fjármagni verði úthlutað strax við gerð fjárhagsáætlunar til einstakra skóla og falli frá núverandi fyrirkomulagi. Á sama tímataki verði mótuð samræmd aðferðafræði nýtingu fjármagns. Þá kemur fram einnig í ábendingum frá fjármála- og áhættusviði að mikilvægt sé að nýtt úthlutunarlíkan fyrir grunnskólana verði tilbúið áður en kemur til úthlutunar fjárheimilda fyrir árið 2021. Enda hafa skólastjórnendur kallað lengi eftir því að reiknilíkan skólana verði endurskoðað. Sú vinna loksins komin af stað, en mikilvægt hefði verið að skólastjórnendur hefðu átt sinn fulltrúa í starfshópnum. En svo var ekki. Sem með ólíkindum því þeir þekkja rekstur síns skóla best og hafa verið huga að þarfir skólana eru ólíkar. Og til að réttar forsendur verði lagðar til grundvallar við gerð nýs reiknilíkans hefði verið nauðsynlegt að skólastjórnendur hefðu komið að þeirri vinnu. Forseti, ársreikningurinn ber með sér að komið að skuldadögum og dráttarvextirnir farnir að tikka víða í kerfinu, sem komið hefur niður á ýmsum sviðum sem snýr að grunnþjónustu og lögbundnum verkefnum. Það ljóst að engin skuldsetur sig út úr fjárhagsvanda, hvorki heimili, fyrirtæki né sveitarfélög. Þessari óheilla þróun þarf að snúa við og taka á rekstrinum af ábyrgð og festu í stað þess að fara með betlistafinn til ríkisins og biðja aðstoð eins og borgarstjóri hefur gert þegar gefið hefur á bátinn núna vegna neikvæðra efnahagslegra afleiðinga COVID-19. Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við sína ræðu og hefur óskað eftir að veita andsvar borgarstjóri Daða B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vildi hér koma örstutt bara til að halda til haga því sem að mér heyrist á fleiri en einu ræðumanni að sé borgarfulltrúum ofarlega í huga að ríkið hafi skilað afgangi á síðasta ári en borgarsjóður eitthvað síður. Og síðasta ár hafa verið hápunktur hagsveiflunnar og góðærisins eins og sagt er. Árið í fyrra var árið sem að flugfélagið WOW fór á hausinn og fór að draga saman í ferðaþjónustu. Árið í fyrra með við fjáraukalög var árið sem að ríkissjóður endaði í 15 milljörðum í mínus. 15 milljörðum í mínus. Ríkissjóður átti að skila 30 milljarða afgangi. Neikvæður viðsnúningur í rekstri ríkisins var 45 milljarðar í fyrra. Þetta kemur fram í fjáraukalagafrumvarpi Bjarna Benediktssonar, fjármálaráðherra sem lagt var fram í nóvember síðastliðinn. Þessi neikvæði viðsnúningur var hjá ríkinu. Hann var sem sagt ekki hjá borginni. Reykjavíkurborg samstæðan skilaði 11 milljörðum í afgang og niðurstaðan var líki plús í alhlutunum, 1,4 milljarðar í afgang. Þannig að þrátt fyrir vandasama siglingu að þá stóð borgin það af sér, þrátt fyrir varúða niðurfærslurnar varðandi byggingarréttinn og þess vegna getum við verið stolt af þessu. Spurningin það hvort að ríkið eigi að koma inn og styðja við sveitarfélögin snýst síðan hitt sem var aðalmál borgarfulltrúans í máli sínu, hvort þessi skynsamlega efnahagsstefna þeirra fram í sækir í þeim krappadansi sem efnahagsmálin eru núna, að mæta sveiflunni með niðurskurði í skólamálum eða, eins og borgarfulltrúinn talaði hér, þannig að skólarnir héldu sjó og ég gat ekki betur heyrt en að borgarfulltrúinn teldi að skólarnir þyrftu meira fé. Þannig að borgarfulltrúinn hefur raun tekið dýpra í árina með það að það þurfa að fjármagna rekstur borgarinnar með meiri útgjöldum heldur en sá sem hér stendur. Borgarstjóri Daða B. Eggertsson hefur lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, við skulum halda okkur við staðreyndir. Ríkið hefur verið að greiða niður skuldir á sama tíma og Reykjavíkurborg
hefur að auka skuldirnar á undanförnum árum og enn að því. Og það sér ekki fyrir endan á því. Það sér ekki fyrir endan á því. Hvað var það að mæta sveiflunni með niðurskurði á skólastarfi? Ég segi við skulum forgangsraða rétt. Við skulum forgangsraða í lögbundna þjónustu. Við skulum hætta við framkvæmdir sem eru ónauðsynlegar. Hér hefur verið farið hvert gæluverkefni á fætur öðru á undanförnum árum. Og það stefnir í að við erum að fara í fleiri slík verkefni. Ég nefni til að mynda aðgerðnar á Tryggvagötu og hægt að nefna þær fleiri. Þær kosta það bil 450 milljónir króna. Þær 450 milljónir eru sennilega sóttar til Faxaflóahafna vegna þess að það á að taka þaðan arð upp á 436 milljónir. Það er verið nær að nýta þennan arð þá í frekari skólastarfið í borginni og í lögbundna þjónustu. Förum að forgangsraða rétt, forgangsröðum í þágu barna og þjónustu hér í borginni en ekki í gæluverkefni. Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við að svara andsvari og hefur óskað eftir að veita andsvar öðru sinni borgarstjóri Davíð Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, það er alveg rétt að ríkið hefur verið að greiða niður þær skuldir sem söfnuðust upp í hruninu. En það er fyrst og fremst vegna samninga við kröfuhafa sem byggðu á gjaldeyrishöftum sem voru þrengd þannig að þau lokuðust inni með sitt fé vorið 2012. Það er ekki með því að ríkið hafi greitt niður skuldir með afgangi úr sínum rekstri. Það er að mjög litlu leyti niðurgreiðsla skulda hjá ríkinu og ef við viljum tala rauntímaupplýsingar þá hefur við fjármálaráðherra upplýst að skuldasöfnun ríkisins á þessu ári verði líklega á 300 milljarða af alkunnum ástæðum og fjármögnunarþörf ríkisins verði væntanlega í kringum 420 milljarðar. Þannig að borgin stendur býsna vel hvað varðar skuldahlutfall í samanburði við nágrannasveitarfélög og ég held að ég að fara varlega í eitthvað svona kersknislegan samanburð. Ég held að staðan sé einfaldlega sú að allir aðilar, bæði opinberir og aðrir, þurfa að taka á fjármálunum saman núna. Ríkið er með tekjustofna sem eru taka mjög mið af hagsveiflunni. Síður en borgin, það nýtist okkur í niðursveiflu en það þýðir líka að þegar tekjurnar vaxa hratt þá vaxa þær ekki að hratt hjá borginni en við skulum ekki gleyma því að við erum að byggja upp borg, við erum að fjölga hér meira í Reykjavík á síðastliðnum 3 árum heldur en dæmi eru í seinni tíma sögu og það einfaldlega þýðir að við erum að byggja ný hverfi, við erum að fjárfesta í innviðum og lífsgæðum fyrir íbúana. En borgarfulltrúinn var algjörum villigötum með tölum sínum rekstur ríkisins á síðasta ári og ég held að verði bara að halda hinu sanna til haga í þessum umræðum. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar andsvari borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég fæ þetta ekki alveg til að koma heim og saman. Hér tala borgarstjóri það að borgin standi vel. En borgin ætlar samt sem áður að sækja pening til ríkisins. Ég fæ þessa jöfn ekki einfaldlega til þess að ganga upp. Ég óska eftir frekari skýringu frá borgarstjóri varðandi þessi orðas. Hann útskýri í hverju það felst ef borgin stendur svona vel, af hverju við þurfum þá að sækja pening til ríkisins. Já, ok. Og þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni og næst á mælendaskrá er Sabine Leskov, borgarfulltrúi. Forseti og kæra borgarstjórn, við erum hér að ræða ársreikningin 2019 og ég ætla aðeins að fara yfir innkaupamálin og eftirlit í þeim efnum. Þó að ábyrgð
Fjármálastjórn hefur í rauninni verið gjarn í öllum umræðum hér. Hagræðingarkröfum eins og hafa komið fram og kannski ekki síður þeim sem muna koma fram, fylgja alltaf kröfur að halda þjónustustigi eins og hægt er. Þess vegna vil ég benda hér á innkaupamálin sem koma aðalega fram í greinargerð fagsviða og sjóða A-hluta. Það er hægt að finna yfirlit og greining vöru- og þjónustuinnkaupa A-hluta sem er helsta verksvið innkaupadeildar og núverandi innkauparáðs. Ég ætla að beina þökkum mínum til starfsfólks innkaupadeildar en einnig samstarfsfólkinu á öllum sviðum borgarinnar sem mæta til ráðsins að kynna sín verkefni og svara oft óteljandi spurningum okkar í ráðinu. Fjármálastjórum sviðana, sérstaklega fjármálastjóra skóla og frístundasviðs, þar sem mikið þrekvirkir í innkaupaferlum, sérstaklega matvæla og ritfanga hefur verið unnið. Já, ábyrgð fjármálastjórn þýðir stöðug endurskoðun, stöðug leit af veikleikum í kerfinu að þessu eina sérstaka verkefni eða ferli sem slapp í gegn. Að möguleikanum til að spara sem við gætum mist af. Þannig ég er að ræða svona aðeins hér þær ósýnilega tölur í þessum ásreikningi. Þannig að sem sagt sparnaður sem hægt er að ná fram og við náum fram með hagkvæmu innkaupi. Hér fáum við sem sagt yfirsýn yfir innkaup borgarinnar, heildarveltu sjóðanna sem standa fyrir A-hluta og þróun vöru þjónustu innkaupa og þessi greining í ársreikningu hjálpar með að við áttum okkar á sparnaðarmöguleikum í gegnum aukinmiðla innkaup. Verkefni í innkaupaskrifstofunni hafa aukist töluvert á árinu 2019 heldur cirka 30%. Mest ber það að verðfyrirspurni og öðrum ferlum sem fóru úr 66.018 í 151 verkefni. Einnig voru 155 útboð og 40 útboð. Rammasamningar ná nú yfir alla helsta vöruflokka sem tengjast almennum innkaupum og gefa okkur möguleika að ná góðum kjörum óháð magnsinnkaupa. En öfugt við það sem margir virðast að halda þá er að rammasamning út af fyrir sig ekki alltaf töfralausn. Sérstaklega þarf hér að nefna örútboð innan rammasamninga. Í slíkum örútboðum hefur nefnilega sýnt sig að verðin eru alltaf lægri en lægsta boð í rammasamningi. Vegna þess að við náum stærra hagkvæmni við magnkaup, viðskiptakostnaður lækkar og innkaupin eru einfaldlega betra skipuleg, sérstaklega fyrr í ferlunum. Áframhaldandi verkefni er alltaf meira samræming og bætt skipulag en ekki síst bætt upplýsingagjöf til stjórnanda, fagráða og innkauparáðs. Og þar er þessi ásreikningur mikilvægt tæki. Í greinargerðin sem fylgir ásreikningi er einnig gert grein fyrir vinnuna við að bæta þessum ferlum sem felast í miklum smáatriðum en það er lýst í skýrslunni að það koma til framkvæmdar en það sem er nú þegar lýst í þessum skýrslu sem sagt er nú þegar komið til framkvæmda hluta til eins og beiðnakerfi á innri vef skrifstofuna borgarinnar fyrir ný innkaupaverkefni, gátlista, stöðlu, útboðsgögn og fleiri. Einnig er hér list í greinargerðinni lýst aukin nýting á upplýsingatækni en allt gagnvirkt innkaupakerfi krefst einmitt þess og leyfir okkur betra samningastjórnun með rafrænum útboðskerfum og gagnvirkum innkaupakerfum. Mjög mikilvægt er að hafa áfram í huga að allt byggir þetta á samstarf. Sviðin bera að sjálfsögðu áfram ábyrgð fyrir sín verkefni og fjármálin og ákvörðunarvald samræmingu innkaupa er hjá sviðsstjórum. En innkaupaskrifstofa getur fundið tækifæri og innkauparáð vonandi stutt í því og skapa umgjörð fyrir skilvirkni í rekstri og fjárhagslega afkomu með skipulegum innkaupaferlum strax í upphafi þarfagreininga. Hagræðingarkröfurnar sem sagt munu endurspeglast í innkaupamálum. Til að geta haldist þjónustustigi verður nauðsynlegt að veita innkaupamálum enn meira athygli í núverandi ástandi sem við stöndum frammi. Reykjavíkurborg fer í viðhaldsframkvæmdir fyrir tæplega 5,7 milljarða króna á þessu ári og þaraf er milljarður krónur áætlaður í sérstök viðhaldsverkefni sem hluti af atvinnuátaki vegna COVID-19.
og ég get staðfest að ég tel þennan ársreikning gefa mér glögga mynd yfir útgjöld og innkaup borgarinnar svo við getum unnið í því að reyna að halda og jafnvel bæta þjónustu borgarinnar. Þá borgarfulltrúi Sabine Leskov lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Forseti, ágæta borgarstjórn, þau eru nú að ræða hérna ársreikning fyrir árið 2019 og ég ætla að fá að koma þeirri umræðu. En nú að verða sá síðast í rauðinni, farða þinnast í hópnum sem eftir að taka til máls. En það hefur verið mjög skemmtilegt að fylgjast með umræðinni hingað til og nánast flestir, ef ekki allir, búin að taka til máls nema borgarfulltrúi Björn Gíslason kemur hérna eftir mér. Ég ætla að halda því fram að flestir hafi verið vel að sér í sínum málflutningi og greinlegt að allir hafa lesið gögnin og hafa myndað sér einhverja málefnalega skoðun á þeim og komið hennar framfæri. Þannig að það er langt í frá að vera rétt sem var sagt hérna á síðasta fundi, þar sem við fórum yfir í fyrrumræðin að það var auðvelt að borgarfulltrúar nefndi ekki að lesa gögnin sín. Ég hafna því alfarið. En hérna liggur fyrir ásreikningur fyrir síðastlið ár og það segir í áliti óháðu endurskoðandana að þetta sé ásreikningur sem gefi glögga mynd af fjárhagsstöðu sveitarfélagsins og afkomu hennar og breytingu á handbæru fé. Það er auðvitað gott og vel og fínt að hafa það í huga að þetta eigi að gera þess, gefa glögga mynd af þessu. Það segir líka í gögnunum á blaðsíðu 6 í fylgiskjali 1.1 eða ásreikningnum að borgarstjórn og borgarstjóri séu ábyrg fyrir öllum upplýsingum sem sveitarfélagi birtir, jafnt ásreikningi sem öðrum upplýsingum. Það er mikil ábyrgð og eðlilegt að fólk staldri við þegar það tekur á sig ábyrgð af slíku tagi. Sveitarfélagi er að velta 123 milljörðum og ber auki ábyrgð á B-hlutafyrirtækjum og þar bætast við 50% viðbótar, þannig að samtals erum við að fjalla langleiðina í 200 milljarða. Þetta er mikil ábyrgð og það er eðlilegt að í því ljósi þá vilji fólk vanda sig. Borgarstjórn er ábyrg fyrir gerð og framsetningu ásreikningsins í samræmi við lög ásreikning á sveitarstjórnarlög og borgarstjóri og framkvæmdastjóri sveitarfélagsins. Ásreikningurinn fyrir árið 2019 gefur ákveðið fyrirheit hvernig okkur áttur að takast til með rekstur borgarinnar á þessu ári og á blaðsíðu 3 þá segir að sjóðstreymi borgarinnar sé sterkt og hún hafi fjárhagslegan styrk til að taka á sig veruleg áföll. Nú eru þessi áföll að bresta á eða á brostin og það er auðvitað vonandi og að þessi sterka fjárhagslega verði til þess að gera okkur kleift að takast á við þau. Og vonandi auðvitað líka að þessi áföll verði minni heldur en vesturspár gera ráð fyrir. Vonandi. Aðeins svona til gamans þá ég ætla aðeins að nefna tvö atriði sem að tengjast mínu fagsviðum. Það er annars vegar Faxaflóahafnir, ég sit í stjórn þar og það er aðeins verið nefnt að við höfum gagnrýnt arðgreiðslur, rekstur Faxaflóahafna á árinu, það vantar klukkuna. Rekstur Faxaflóahafna á árinu 2019 var styrkur. Ég gagnrýndaði reyndar við þá að það hefur verið teknar út tæpa 700 milljónir í arð á því ári og við gerum það aftur núna þegar það er lagt til að taka út arð fyrir árið 2019 því að nægur eru verkefnin framundan. Við erum í mjög metnaðarfullum og áhugaverðum verkefnum í sambandi við rafvæðingu hafnanna og við erum í mjög áhugaverðum verkefnum í sambandi við endurbætur og viðhald og stækkun hafnasvæðis og fleira. Þannig að það er nóg að taka í höfninni, þannig að það er ástæða til þess að hafa það nóg að handbæru fé til þess. Aðeins í sambandi velferðarsvið, það er auðvitað rétt að það svið
skilar ágætis afkomi fyrir árið 2019 en það er þó ástæða til að draga fram 2 atriði sem þar hafa verið nefnd í athugasemdum fjármálaskrifstofu. Það er að tæpur hálfur milljarður situr eftir vegna verkefna sem ákveðin voru en ekki var farið í. Og það var ekki okkar upplegg hjá velferðarráði og velferðarsviði að fara ekki þau verkefni sem til stóð og ég vona að við getum farið í þau. Sömuleiðis fórum við aðeins fram úr í sambandi við barnaverndarmál og ég skal vera fyrstur manna til þess að þrýsta á það að við fáum þau verkefni full fjármögnu á næsta ári. Þannig að við erum það er að nóg að taka þar líka. Ég ætla að eyða heilmiklum tíma í það að fara yfir þessi bókhaldsmál eða uppgjörsmál varðandi endurskoðun, uppgjörmál reikningsskil hjá félagsbústöðum. Að ég sé að mér á væntanlega ekki eftir að gefast tími til þess. Tíminn er nokkuð skertur, hann er ekki nema 10 mínútur í þennan flutning, þannig að mér tekst ekki að fara yfir það sem ég ætla að nefna. Mér hins vegar gramdist það talsvert á síðasta fundi, það eins og ég nefndi á þann að við skyldum vera vænt það en ekki að setja okkur inn í málin að kynna okkur gögnin eða lesa þau yfir. Þannig að ég fór mjög gaumgæfilega yfir þau gögn sem að liggja fyrir og skoða á henni kjölinn hvað þetta stæði allt fyrir og ég get ekki betur séð en hafa farið yfir þetta og ég geti auðvitað haldið langan fyrirlestur innihald þessara gagna, farið í mjög flókin lögfræðileg og endurskoðunarleg smáatriði og tæknileg en því miður þá gefst ekki tími til þess. Kemst ég aftur á mælendaskrá og get farið yfir þessi mál með meiri gaumgæfni heldur en Þannig að það er kannski ástæða til þess að gera það og gera þessu góð skil. Sérstaklega í því ljósi að því að það var nefnt og við vorum vænt það að nenni ekki að lesa gögnin. Mín niðurstaða er þessi að það er langt frá því hafið yfir vafa að það sé eigi að skila uppgjöri í félagsbústöðum með þeim hætti sem það er gert og hefur verið gagnrýnt hingað til og hefur verið verulega mikið gagnrýnt hingað til. Það er heilmikið álitamál og ég get nefnt sem dæmi að okkur borgarfulltrúum barst bréf með tölvupósti frá nefndarmanni endurskoðunarnefnd sem sagði sig síðan úr þeirri nefnd á sama tíma þar sem hann færir ákveðin varnaðarorð fyrir sínni ákvörðun og vel að merkja þessi bréf og þessi gögn sem fulltrúir í endurskoðunarnefnd sendur okkur borgarfulltrúum í gegnum okkar tölvupóstfang hef ég ekki séð eða rekist á eftir öðrum leiðum. Þau hafa ekki farið í gegnum borgarkerfið og kannski ástæða til þess að skoða það hvers vegna svo er ekki. Þarna fór maður sem hafði mikla þekkingu á þessum málaflokki. Hann hafði mikla þekkingu á þessar aðferðafræði og hann vitnar þarna í álit annarra sérfræðinga, þar til bara sérfræðinga, sem eru allir saman það að þetta sé valkvætt hvort við beitum þessara svokölluðu gangvers aðferð eða við notumst við kaupverð eða hvora reikningsskila aðferðin er beitt og fer ágætlega það. Mér finnst þetta ekki vera óyggjandi, mér finnst þetta vera ennþá heilmikið álitamál og í niðurstöðu sérfræðings KPMG sem ég hef mikið álita og mikla trú á, hef unnið talsvert með, að þá einmitt segir hann í niðurlagi sínu í sínu minnisblaði að þess talar að þetta séu álitamál og það er þetta sem stendur upp úr, það er þetta sé álitamál og það er það sem er að trufla mig, að þetta sé álitamál. Ég hefði auðvitað viljað að það lægi fyrir þessum fundi niðurstaða úr því máli sem að borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir vísaði til ráðuneytis sveitarstjórnarmála, það því miður gerir það ekki, við svo sem þekkjum það hvað það er.
En ég veit allavega, kem til með að gera fyrirvara á minni áritun í þessu, við þessa ásverðninga. Þannig að það sé sagt og ég svo sem veit ekki hvort að ég eigi að vera að koma upp aftur og fara mjög djúpt og ítarlega ofan í þessi gögn og fara í þessar skýringar sem koma frá öllum þessum aðilum sem hafa verið að fjalla um það. Það svo sem bætir engu í þessa umræðu annað en það að borgarstjóri hafði rangt fyrir sér þegar hann sagði á síðasta fundi að við nefndum mikilvægt þessu gögnum okkar, við gerum það og ég þeirra skoðanar að í þessum gögnum sem okkur hafa borist, þá eru spurningar sem að ég myndi vilja fá svörið og ég vil vanda mig og það þess vegna sem að ég vil gera þennan fyrirvara á vinnu uppskrift á sverðning. En takk. Ég ætla ekki að koma upp aftur. Já. Þá hefur Örn Þórðarson borgarfulltrúi lokið máli sínu og Kristín Soffía Jónsdóttir hefur óskað eftir að veita andsvar. Forseti ágæta borgarstjórn. Já, Örn kom hérna þó nokkuð oft af því í sinni ræðu hvað hann væri vel lesinn í gögnunum og ég þá kannski það aðeins að hnýta í hann. Bæði hann og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hafa komið upp reynt að tortryggja arðgreiðslur Faxaflóahafna og vil ég það fara yfir nokkrar staðreyndir í því máli. Það er rétt að borgarfulltrúi Örn Þórðarson og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir kusu gegn arðgreiðslum nú þar sem þau töldu fyrirtækið ekki bera þær og að nú væri hart í ári. Á seinasta árið það sem þau kalla topp hagsveiflunnar, það voru þau líka á móti arðgreiðslunum og kusu gegn þeim jafnframt. Og það er þrátt fyrir það að í lok ársins núna sé handbært fé tæpur 1,5 milljarður, langtíma skuldir, eða alla skuldir samtals rétt milljarður. Það þýðir við gætum greitt upp alla skuldir fyrirtækisins sem er handbæru fé í dag. Það er fyrirtæki sem á 16 milljarða í hreina eign, er með eigin fjárhlutfall 93% ríflega og veltið fjárhlutfall 5,24%. Þannig að fyrirtæki sem á 16 milljarða í hreina eign, með eigin fjárhlutfall með 93% og er eiginlega skuldlaust, ber samkvæmt borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins ekki arðgreiðslur. Og þá spyr ég, hvaða fyrirtæki ber arðgreiðslur? Að það hljóma svolítið eins og borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins séu kerfisbundið á móti öllum arðgreiðslum, eða ég get ekki skilið öðruvísi, að ekki hafi reynt að rengja þær tölur sem kom fram í skýrslu stjórnar sem fylgja ársreikningi hafnanna. Jú, nú segjastu kjósa gegn þessu út af COVID, en í fyrra á toppi hagsveiflunnar án COVID, þá var það bara út af einhverju öðru. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson talar um að við séum að fara í svo mikið af framkvæmdum sem við erum að fara í, sem eru fjármagnaðar af fyrirtæki sem skuldar eiginlega ekki neitt og hefur greitt fyrir eiginlega allar framkvæmdir sínar án lántöku. Þannig að það eru fréttir fyrir mér ef borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins eru almennt á móti arðgreiðslum. Takk fyrir. Borgarfulltrúin Kristín Soffía Jónsdóttir hefur lokið við að veita ansvar og svara ansvari Örn Þórðarson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, takk fyrir þetta. Það er ennþá dilgjað það við þekkjum ekki til þeirra mála sem við erum fjallum. Ég veit ekki hvar það mál, því máli líkur. Ég hef reynt að hinga til að vera þokkalega vel að mér í þeim málum sem við erum að fást við. En gott og vel, það getur vel verið að það sé öðrum sem að finnst það ekki. Aðeins bara til þess að varpa ljósi á þetta sem að Kristín Soffía nefndi. Ég ætla ekki að svara þeirri spurningu almennt. Enda svo sem ekki tilefni til þess hvort að ég sé með á móti arðgreiðslum. Mér finnst það ekki vera ástæðu efni í umræðum ársreikninga Reykjavíkur og samstæðunar. En mér langar bara til þess að skýra, lesa bókun okkar frá fundunum sem segir nákvæmlega þetta. Fulltrúar Sjálfstæðisflokks, Örn Þórðarson og Marta Guðjónsdóttir styðja ekki tillögu stjórnar arðgreiðslu upp á 431 milljónir króna til eigenda. Breyttar aðstæður í rekstri Faxaflóahafna kalla á varfærni í rekstri fyrir séð tekjutöpp og samdráttur á árinu 2020. Til að geta tekist á við þær aðstæður er óskynsamlegt að taka út úr félaginu 431 milljónir króna. Slíkt hefur áhrif á fjárhagsstyrk á yfirstandandi ári.
ábyrgð hafnarstjórnar að tryggja rekstur hafnarinnar. Eðlilegt væri í ljósi aðstæðna að breyta arðgreiðslustefnu Faxaflóahafna og taka þá ákvörðun á eigendavettvangi. Mér finnst eðlilegt, og ég vona að það sé nokkuð skýrt, og varpi ljós á mína afstöðu í þessu máli, að mér finnst eðlilegt að taka þessa umræðu á eigendavettvangi, ekki í stjórn Faxaflóahafna. Og í því ljósi þá greiddi ég ásamt fulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Mörtu Guðjónsdóttur, atkvæði gegn þessari tillögu í hafnarstjórn. Þá hefur Örn Þórðarson borgarfulltrúi við að svara andsvari veiti ansvar öðru sinni borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir. Forseti minni á að biðja leyfi forseta við tilvitjanir. Forseti ágæta borgarstjórn, já ég veit ekki alveg hverju borgarfulltrúi Örn Þórðarson var að svara. Hann var allavega ekki að svara því til að hann teldi fyrirtækið illa statt. Hann svaraði engu upplýsingar fjárhagsstöðu fyrirtækisins sem held ég fádæmasterk og ekkert annað fáeinu fyrirtæki sem geta sýnt fram annars ársreikning. Hann hnýtir í arðgreiðslustefnuna. Arðgreiðslustefna Faxaflóahafna svo varfærin að hún hlutfall af hreinum hagnaði hvers árs. Hreinum hagnaði. Þetta á fyrirtæki sem skuldar eiginlega ekki neitt. Það samt búið að dylgja hér ítrekkuð það að við sem að taka peninga út úr B-hlutafyrirtæki til þess einhvern veginn að skreyta borgarsjóð. Þetta eru dylgjur. Þetta eru hreinar dylgjur. Ég skal segja frá því hvenær það var raunverulega gert. Vitið þið hvenær það var teknir peningar út úr B-hlutafyrirtæki sem bara ekki arðgreiðslur til að skreyta borgarsjóð? Það var árið eftir hrun. Það var gert af Sjálfstæðisflokknum í borgarstjórn Reykjavíkur, klárlega til þess að skreyta borgarsjóð. Að dylgjum þetta núna hjá fyrirtæki sem skuldar eiginlega ekki neitt á hreinar eignir upp á 16 milljarða af því það hentar einhvern veginn pólitík minnihlutans að gera þetta grunnsamlegt bara óheiðarlegt að mínu mati. Ef borgarfulltrúi Örn Þórðarson ætlar að halda fram að þetta var áhrif á fjárhagsstyrk fyrirtækisins, þá veit ég ekki alveg hvernig ég á að túlka það. Auðvitað, við munum eiga nákvæmlega þess mikið minni pening þegar við greiðum okkur út arð, en við erum að greiða út arð frá fyrirtæki sem með eigin fjárhlutfall upp á 93%, sem gæti greitt upp allar sínar skuldir með handbæru fé í dag, ef við vildum. Þannig að þetta spyr ég, það allt í lagi að vera de facto á móti arðgreiðslum, af því þið voru líka á móti arðgreiðslunum í fyrra og þið eru að móti arðgreiðslunum núna, en að dylgjum það að við séum einhvern veginn að skreyta borgarsjóð, það bara ósatt. Þá hefur Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvar öðru sinni og Örn Þórðarson. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég veit eiginlega ekki hvernig ég á að svara þessu. Ég taldi mig ekki í mínum málflutningi hvorki í hafnarstjórn, ég núna í borgarstjórn, vera að dylgja með eitt eða neitt og vera að gera mér upp einhvern óheiðarleika í þessu máli. Verð ég bara að viðurkenna, ég einfaldlega skil ekki. Ég hef áhyggjur af því og gott og vel, við vitum það, höfum hort framan í fjárhagsstöðu Faxaflóahafna að spár, svartsýnar spár, geta sett okkur í verulegan vanda. Handbært fé getur farið mjög langt niður. Borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir sagði alveg hárrétt að við eigum þetta minna fé inn í félaginu ef við tökum það. Það er alveg rétt. Það er auðvitað meginmáli í þessu. Ég hef áhyggjur af minnkandi tekjum af vörugjöldum. Ég veit svo sem ekkert hvar það endar. Ég hef auðvitað líka áhyggjur af minnkandi tekjum af skemmtiferðaskipum. Í okkar áætlunum fyrir árið 2020 í sumar gerum við ráð fyrir að tekjur af skemmtiferðaskipum minnki ekki, heldur hverfi. Bara hreint út sagt hverfi. Það verður ekkert eftir til engar tekjur af því. Ég hef áhuga á spennandi verkefni sem við erum að fást við inn í hafnarstjórn, svo sem eins og rafvæðingu, og við stóðum stórt skref í því í síðustu viku. Og ég hef séð þann framkvæmdalista sem hafnarstjórn hefur áhuga á að fara í.
Ég hef áhyggjur af þessu máli. Ég ekkert að dylgja með þetta, ég ekkert að sýna þetta óheiðarleikja og mér finnst ofsalega vont að þurfa að hlusta á og taka þátt í umræðu þegar við erum komin að þessa braut. Ég hef áhyggjur af þessari stöðu ef allt fer á versta veg. Hugsanlega verða að koma skemmtiferðaskip hérna í sumar eða sent í sumar eða ég þekki ekki. En eins og staðan er þetta, þá hef ég miklar áhyggjur af stöðunni og finnst óþarft að taka út þetta fjármagn. Þá hefur Örn Þórðarson, borgarfulltrúi, lokið við að svara andsvar öðru sinni. Óskar Kristín Soffía Jónsdóttir, borgarfulltrúi, eftir að veita stutta ansvar. Já, ég verð að gera stutta en mjög alvarlega athugasemd við það að stjórnarmaður í stjórn Faxaflóahafna komi hér upp og segist hafa séð spár ársins það að það stefni í verulegan vanda hjá fyrirtækinu. Ég furða mig gjörsamlega á þessu því við erum algjörlega búin að sjá spár en við vitum það líka að þóttum við myndum lenda í 100% tekjufalli á þessu ári þá værum við ekki í verulegum vanda. Fyrirtæki sem skuldar eiginlega ekki neitt, ef með flest gjöld á beintamóti tekjum, lendir ekki í verulegum vanda. Orðin sem við látum falla hérna inni, þau ekki bara eitthvað. Við erum ekki bara að segja eitthvað út í loftið af því að hentar okkur. Við segjum ekki fyrirtæki sem við setjum í stjórn hjá að við höfum einhverja innherju upplýsingur það að fyrirtæki gæti verið á leiðinni í verulegan vanda. Þegar ekkert af þeim spám sem hafa verið kynntir fyrir stjórnarmönnum og ekkert bendir til þess. Þetta hræðilega óábyrgt af því orð fylgja ábyrgð. Þá hefur Kristín Soffía Jónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að vera hér með stuttu athugasemd og ætla að svara þessu athugasemd Örn Þórðarson. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, en þá heldur lesturinn áfram og við erum komin á enn nýja braut, ábyrgðarleysi. Það voru dylgjur og óheiðarleiki áðan og síðan var það þekkingarleysi og nú erum við komin inn á ábyrgðarleysi. Ég held að sé öllum fullkomlega ljóst og það hefur ekkert verið lögð fram neinn trúnaðargögnum eitt en eitt í sambandi við rekstur Faxaflóahafna stöðuna. Ég ger mér bara grein fyrir því að þetta hefur áhrif á stöðu. Ég vil að hafnarstjórn og Faxaflóahafnir séu gríðarlega sterkt fyrirtæki inn í eigu sveitarfélagana sem að því standa og ég frábið mér allar dylgjur það að ég hef verið að leka einhverjum trúnaðargögnum eða setja rekstur Faxaflóahafna í eitthvað uppnám með einhverjum trúnaðarupplýsingum og óheiðarleika. Ég skil ekki umræðuna en þetta svo sem alveg í takti við það sem var síðast að þetta alltaf sömu bókina lært og það afskaplega dapurlegt og þreytandi að þurfa að sitja yfir þessu og nú bara bíð ég eftir því að það komi enn eitt vingillinn, enn einar svívirðingarnar og fúkriða flaumurinn yfir mig en ég ætla að láta þetta gott heita, ég ætla ekki að segja meira þetta mál í bili. Takk. Þá hefur Örn Þórðarson, borgarfulltrúi, lokið við að svar með stuttri athugasemd og næstur á mælendaskrá Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Skuldasöfnun, A-hluta og samstæðu halda áfram að vaxa á fullu. Ekki tókst að greiða niður skuldir í mesta tekju góðæri sögunar. Skuldir og skuldbindingar samstæðu Reykjavíkurborgar jukust 21 milljarð á síðasta ári, í góðæri eða það bil 2 milljarða á mánuði. Launakostnaður A-hluta hækkar 8% á síðasta ári og í stað þess að greiða niður skuldir eins og ríkissjóður hefur gert hafa skuldir borgar aukist meir en milljarð á mánuði. Það svo sem búið að fara vel yfir þetta hér í dag og ýmsu komið upp og ég ætla ekkert að vera neitt að held ég lengja þetta meira með þessu. Mér langar að fara hérna inn á svið íþrótta og tómstunda sem ég nú nokkuð ánægður með en netto útgjöld sviðsins voru 8.300 milljónir króna sem var 0,9% undir fjárheimildum. Nú, svo vekja athygli hérna á breyttum uppgjörsaðferðum ITR við tekjuskráningu sundkorta
og það er nú að því að loka ágúst var tekið notkun nýtt afgreiðslukerfi og afgangsstýrikerfi í Sundlaugum og ég kom nú aðeins að því þegar ég var þarna í menningaríþrótta og tónlistarráði. Nú en það er þannig að áskort eru seld, eru ekki tekjufærð þann dag sem þau eru seld, heldur kemur tekjufærslan inn jafnt á næstu 12 mánuðum þar á eftir. Og þetta á einnig við þessi skiptakort sem eru seld og ekki tekjufærð og ekki tekjufærð eftir notkun og í þeirri sundlaug sem þau eru nýtt í. Öllu heldur sem sagt þá eru náttúrulega árskortshafar, þeir fara gjarnan á milli margra lauga, eru ekki alltaf í sömu sundlauginni, þannig að við sjáum til dæmis að þeir sem eru á notakortið að þetta gefur gleggri mynd eða nákvæmari mynd á gestakomur í laugarnar og hvar þau koma. Nú, það var svona ýmislegt í þjónustu þáttum ITR og borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson fór nú aðeins inn á þetta áðan, en þarna til dæmis sundlaugarnar, nettóútgjöld vegna sundlauga voru 0,7 undir fjárheimildum og jákvæð afkoma af rekstri skíðasvæðanna. En fjölskyldu húsdýragarðurinn var yfir fjárheimildum á 4,6% og kostnaður við rekstur íþróttasvæði var 5 milljónum yfir fjárheimildum eða 8%. En frístundakortið. Í lok árs var heildarkostnaður vegna frístundakortsins 750 milljónir sem 22,4 milljónir krónur yfir áætlun eða 3,1%. Og það nú bara, það kalla ég jákvætt, ég mjög ánægður með það. Því það sýnir það að nýting frístundakortsins hefur aukist, sem vel. Og kortið svo sannað gildi sitt. Nú, það hefur komið fram hér áður að sem sagt að aðsókn að sundstöðum, hún aukist og eins að Vilströnd og að svona fjölskyldu og húsdýragarði hefur aukist mest eða tæp 24%, sem náttúrulega, það var sérlega gott ár í fyrra sumar, gott yður og því meiri aðsókn sem var mjög flott og betri tæki. Það var endurnýjað þar dálítið. En það er mikið jákvætt í rekstri ITR og fjármála og áhættusýningarsvið vekur athygli á því að sem rekstur sviðsins innan fjárheimilda eða 0,9%. Nú, það ber að þakka starfsfólki ITR, þetta vel gert. Og svo að lokum viljum nú láta vita að við sjálfstæðismenn gerum fyrirvara við áritun á þessum ársreikningi sem umræðum eins og oddviti okkar lýsti svo hér í upphafi fundar. Takk. Borgarfulltrúi Björn Gíslason hefur þá lokið máli sínu og ekki eru fleiri borgarfulltrúar á mælendaskrá undir þessum lið og þá unnt að ganga til þess að afgreiða ársreikninginn og forseti biður að það sé gert áður en bókanir eru lestar upp ef einhverjar eru. Þá ætlar forseti biðja þá borgarfulltrúa sem eru taka þátt í fundur gegnum fjarfundarbúnað að kveikja á myndavél sinni til þess að unnt sé að fylgjast með hvernig þeir greiða atkvæði. Forseti, það heyrist frekar illa í þér. Það kom athugasemd úr salnum það. Ég held að þess hljóðið eigi að virka. Ertu til í að endurtaka þetta eins og ég náði engu því sem mást að segja? Forseti endurtekur þá, það hefur mælendaskrá í þessu máli þá tæmt og forseti hyggst ganga til þess að afgreiða liðinn áður en bókanir lestar upp. Forseti biður jafnframt þá borgarfulltrúa sem taka þátt í fundum gegnum fjarfundarbúnað á kveikja á myndavélinni svo unnt sé að fylgjast með hvernig þeir hyggjast greiða atkvæðið sitt. Þeir borgarfulltrúar sem eru í Tjarnarbúð eru beðnir að
Takk fyrir. Nú þá ársreikningur Reykjavíkurborgar fyrir árið 2019 samanber 30. undirlið fundargerðar borgarráðs frá 30. apríl 2020 borin upp til atkvæða, þau ykkar sem staðfesta hann vinsamlegast gefið merki. Takk. Þau sem á móti kunna vera það var ekki 21. Kolbrún. Ertu til í að endurtaka atkvæðagreiðsluna? Ok. Fyrirgefið, ég skal þá endurtaka atkvæðagreiðsluna, forseti og ritari ber ekki saman tölunar. Þarna má ég spyrja einna spurningar, því ég mani þetta ekki alveg frá því fyrra. Það er ekki, hér verið að gera upp ásetning til staðfestingar. Þau ykkar sem samþykkja hann vinsamlegast gefið merki. Þau sem á móti kunna vera, hann ásetningur staðfestur með 21 atkvæði gegn 1 greiðir ekki atkvæði. Óskað eftir endurtekningu í annað skipti? Þriðja skipti. Þá ásetningur borin upp til atkvæði í þriðja skipti. Þau ykkar sem eru fylgjandi sem staðfesta hann vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera, ásetningurinn þá staðfestur með 22 atkvæðum gegn 1. Hyggjast einhverju borgarfulltrúar eins og bókanir, gjör svo vel, Eyþór Logi Starlansdals borgarfulltrúi. Ég ætla að lesa bókun okkur sjálfstæðismanna. Við erum með fyrirvara sem komin inn í reikninginn, trúi ég, en bókunin svona. Ekki tókst að greiða niður skuldir í mesta tekjugóðari sögunar og skuldasöfnun A-hluta og samstæðu halda áfram að vaxa á fullu. Uppsveiflan búin. Skuldir og skuldbindingar samstæðu Reykjavíkurborgar jukust 21 milljarð á síðasta ári í góðari, eða það bil 2 milljarð á mánuði. Launakostnaðar A-hluta hækkar 8% á síðasta ári. Í stað þess að greiða niður skuldir eins og ríkissjóður hefur gert, hafa skuldir borgarinnar aukist meira en milljarð á mánuði síðustu árin. Atvinnuleysið böl sem breiðir úr sér en aldrei í hagsögunni hafa jafnmargir mist vinnuna og nú hefur orðið. Tekjufallið gríðarlegt og hefur áhrif á margar starfsgreinar. Við þurfum að sýna ábyrgð og bregðast við þessu með frekari lækkun á álögum á fyrirtæki og heimili í borginni. Nú þurfum við verulega viðsnúning og viðspurning. Við höfum lagt til sölu eigna eins og gagnaveitunar, malbikunarstöðuna Höfða og eignarhluta borgarinn í Landsneti til ríkisins, en með því móti geti borgin mætt bæði fólki fyrirtækjum og lækka skuldunuleið. Takk fyrir það. Eru fleiri borgarfulltrúar? Gjörðu svo vel. Kolbrún Valdimarsdóttir, borgarfulltrúi. Já, borgarfulltrúi Flokks fólksins staðfestir ársreikning 2019 með fyrirvara að reikningsskila aðferðir séu viðeigandi og engar skekkjur séu vegna mistaka eða sviksemi sem endurskoðun hafði ekki upplýsingar Með þessu fylgt fordæmi endurskoðenda sem hafa sjálfur varið sig með fyrirvarum skekkjur vegna mögulegra mistaka eða sviksemi. Þeirra markmið afla nægjanlegra vissu að ársreikningurinn sé án verulegra annmarka. Nægjanleg vissa engu að síður sögð ágætt vissa þótt það tryggja ekki að vita sig allar skekkjur vegna mistaka eða sviksemi sem kunna vera til staðar. Fulltrúi Flokks fólksins gerir einnig sérstakan fyrirvara við að reikningsskila aðferðir félagsbústaða standist skoðun og lög. Tíðundum sætti þegar Einar S. Halldórsson sagði úr endurskoðunarnefnd Reykjavíkurborgar vegna þeirra reikningsskila aðferða sem brúkuð hjá félagsbústöðum, hinn svokallaða gangvirðis aðferð. Þar sem félagsbústaðar eru félagslegt úrræði en ekki fjárfestingafélag taldi hann að gera ætti fjárfestingar félagsins upp á kostnaðarvirði. Benti hann á að með því að kjörnir fulltrúar áreiti ársreikning kynnu þeir að vera persónulega ábyrgir ef kröfuhafar félagsbústaða létu á það reyna hvort ársreikningar félagsbústaða HF hefðu gefið glögga mynd af rekstrarefna félagsins. Þá kynni svo persónulega ábyrgð einnig að ná til endurskoðunarnefndar félagsbústaða og borgarinnar. Takk fyrir það. Og þá hafa allir lesið bókanir nú sem hyggjast gera á þessum tíma. Forseti gerir nú stutt hlé á fundi á meðan unnt að undirrita ársreikning.
Við ætlum að byrja aftur, gæti beðið þá sem eru í fjarfundabúni að kveikja á myndavélum svo við sjáum að við séu að taka þátt í fundunum með okkur. Sæl Sigborg, sæl Valgerður, sælt verið fólk í fjárbúð, nei, tjarnabúð. Hæ. Hæ, Hjálmar, Katrín og Aron. Hjálmar sé að ferðast þetta yfir. Já, Hjálmar kominn. Við erum þá er allir komnir, svo getum byrjað að funda að nýju. Fundið framhaldið í borgarstjórn Reykjavíkur, tekur við fyrir annað dagskrármáli sem samþykkt fyrir innkaup á framkvæmdaráð, samanber 5. lið fundargerðar forsætisnefndar frá 13. mars. Vill einhver taka til máls, gjörðu svo vel, Sabína Leskov, borgarfulltrúi. Já, ég takk forseti, borgarstjórn. Ég nú þegar búin að ræða svolítið innkaupamál í dag, þannig að þetta verður frekar stutt. Á fundi borgarráðs 7. febrúar 2019 voru samþykkt tillögur stjórnkerfisbreytingar sem höfðu það markmið að einfalda, skýra og skerpa stjórnarhætti í borginni. Þessar tillögur voru svo staðfest í borgarstjórn 19. febrúar og breytingar sem þarna voru samþykktar innihéldu meðal annars aukið hlutverk innkauparáðs. Verkefnahópur samræmingu á þessum samþykktum sem við erum að ræða hér núna voru unnin. Þessar tillögur, já. Meðal þeirra breytinga sem samþykktar voru var aukið hlutverk innkauparáðs. Verkefnahópurinn vann drögin og þessi tillaga var þá samþykkt fyrir hjá í borgarráðinu 12. mars og fór strax næsta dag í forsætisnefnd, var afgreidd þaðan í samræmi við fulltrúa minnihlutans en einnig skrifstofunni var samt ákveðin að fresta afgreiðslu málsins fram yfir samkomubannið. Bæði þarf námskeiðshald fyrir nýja meðlimar í þessu, þetta er svolítið flókið viðfangsefni og þannig að við erum að taka þetta fyrir í dag. Breytingar eru kannski mest til að byrja með í öðru grein verksvið ráðsins sem heitir reynda núna líka innkaupa- og framkvæmdaráð. Mjög mikilvægt fyrir þá sem muna eftir þessu, þetta er ekki í neinu líkt framkvæmdaráð sem var einu sinni, ég veit ekki hvenær, en það er langt síðan. Þetta er áfram eftirlitsráð sem hefur sem sagt eftirlit með framgangi verkefna á fjárfestingaráætlun. Mikilvægt áfram að gera sér grein fyrir að borgarráð áfram ábyrgt fyrir forgangsröðun framkvæmda og heimilda til útboðsskyldra verkefna og þetta prinsip svolítið gegnum gangandi þar að það þarf alltaf þetta tvöfalda kerfi sem byggir á ábyrgðardreifing og skýra uppsetning á skjölum með yfirlit ársfjórðunglega með skýring á innkaupaferlum og svo framvegis. Mestu nýmælin liggja í 4. grein eftirlit með framgangi samþykktra verkefna úr fjárfestingaráætlun sem koma úr fagráðum og borgarráðin. Það verður sem sagt ársfjórðunglega núna lagt fram framvindu skýrslur þar sem ábyrgðaraðili skilgreindur, kostnaðaráætlun, áfallin heildarkostnaður, kostnaðir innan árs og framvindu verkefnis og einnig skilagreina vegna útboðsverkefna. Svo fer kannski ekki jafn mikið næsta grein sem 5. grein, já. En það segir með leyfi forseta, innkaupa framkvæmdaráð skal ávallt í störfum sínum fylgja öllum stefnumarkandi og almennum samþykktum borgarstjórnar og borgarráðs. Og þetta gefur okkur mikla möguleikar að vinna í þeim málaflokkum sem skipta okkur máli, eins og til dæmis græn bókhald, þannig við höfum hér möguleika að skerpa á umhverfisáhrifum í innkaupum
og það má nú ekki gleyma að í einmitt þessu græna bókhaldi felst mikið sparnaður. Við höfum séð það áður hjá þeim stofnunum sem hafa innleitt grænu skrefin. Það hafa til dæmis flokkun úrgangs hjá þátttökustofnun. Þetta hefur sem sagt aukist, hlutverk umhverfismerkispappírs hefur aukist, raforkunotkun hefur lækkað og svo framvegis. Þannig að hér eru mikla tækifæri. Einnig varðandi keðjuábyrgð, Reykjavíkurborg innleiddi þetta nú þegar 2016, síðan þá hafa lögin breyst. Þannig við höfum hér einnig möguleikar að fara í meira stefnumótun. Þetta er bara 2 dæmi stefnumál sem ég myndi vilja sjá áframhaldandi vinnu. Þó að þetta sé síðasta skref af þessum stjórnkerfisbreytingum sem ég nefndi í byrjun, þá er þetta bara einn hluti af áframhaldandi vinnu. Nú þarf að endurskoða innkaupareglur aftur. Við settum nýja reglur í fyrra en það þarf náttúrulega að samræma þetta við þessar samþykktir. Og svo er það innkaupastefnan sjálf sem er komin til ára sinna. Hún er frá árið 2011, þannig að þetta er frábært tækifæri að fara í þessar vinnu líka. Borgarfulltrúi Sabína Leskop fyrir loki máli sínu. Þá hefur óskað eftir að taka til máls Björn Gíslason borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Það er löngu tímabært og ánægjulegt að innkauparáð borgarinnar fái aukið vægi í borgarkerfinu, enda hafa margar þekktar brotalamir komið í ljós á þessu kjörtímabili varðar innkaup Reykjavíkurborgar. Hins vegar er rétt að vekja athygli á þeirri staðreynd að nú eru liðnir 16 mánuðir síðan að borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins lögðu fram tillögu þess efnis í borgarstjórn að innkauparáði yrði gefið aukið eftirlitshlutverk. Þeirri tillögu var vísað inn í vinnu stjórnkerfisbreytingar eins og þið þekkið vel hér inni, sem lagðar voru fram mánuði síðar í borgarstjórn eða 19. febrúar 2019. Þá vekur það enn fremur athygli á, að minnsta kosti í mínum huga, að tilstóð að nýta innkaupa og framkvæmdaráð tæki til starfa fyrir næstum því ári síðan eða 1. júní 2019. Það er þó fagnaðarefni að tillaga Sjálfstæðisflokksins sé nú loks að verða veruleika. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins vonast til þess að breyting hafi tilætluð áhrif á innkaupamál borgarinnar og fagna henni. Í samþykktinni er margt til mikilla bóta. Til dæmis skal ráðið setja reglur framsetningu skilamatta. Fulltrúar Sjálfstæðisflokksins hafa ítrekað kallað eftir skilamatti við hinum ýmsu framkvæmdir, en rétt er að benda á að í engu þeirra verkefna sem hafa farið mikið fram úr hefur legið fyrir skilamatt þvert á reglur borgarinnar. Þá segir einnig í samþykkt með leyfi forseta: verði ráðið þess áskynja að það alvarlegir ágallar séu á meðferð innkaupamáls, að þörf sé á íhlutun, vísar ráðið því til borgarráðs með tillögu að afgreiðslu. Þetta er til mikilla bóta, enda töluðu fulltrúar Sjálfstæðisflokksins fyrir daufum eyrum frá árinu 2017 í tengslum við Braggamálið. Það er vel þekkt staðreynd. Nú að þessu sögðu er það alveg augljóst í mínum huga að auka þurfti eftirlitshlutverk og valdsvið innkauparáðs. En að öðru. Eitt fyrsta verkefni nýs framkvæmda og innkauparáðs tel ég að ætti að vera kærumál Samtaka iðnaðarins gagnvart orku náttúrunnar. Í stuttu máli þá eru samtök iðnaðarins fyrir hönd félagsmanna sinna að kæra þjónustusamning Reykjavíkurborgar og Orkuveitu Reykjavíkur, nú Orku náttúrunnar, sem tekur meðal annars til reksturs, viðhalds og leddvæðingar og götulýsingar í Reykjavík. Samtökin krefst þess að samningurinn verði lýstur óvirkur og Reykjavíkurborg gert skylt að bjóða út rekstur, viðhald og leddvæðingu götulýsingar á grundvelli laga opinber innkaup nr. 120/2016 samanber 4. grein, 1. og 4. grein málsgreinar í 23. grein laganna.
Þjónustusamningurinn sem slíkur tekur til nokkura verkþátta sem allir eru tengdir götulýsingu og eru þeir hluta samningsins. Hvað í gangi nú að? Að þau færa mig frá. Þetta heyrist nú eitthvað svona, ég færi mig frá hérna aðeins. Þeir hluta samningsins sem snúa stólpónum og ljósabúnaðinum eru útboðsskyldir að þeirra mati, enda falla þeir ekki undir sérleyfisstarfsemi dreifiveitna. Útboðsskyldan hefur verið fyrir hendi frá því samningurinn var gerður þann 17. desember 2010. Þá giltu eldri lög opinber innkaup nr. 84/2007. Í fylgiskjali með samningnum kom fram að áætlaður kostnaður vegna viðhalds fyrir árið 2011 væri tæpar 110 milljónir króna. Útboðsskylda sveitarfélaga á þjónustusamningum á þessum tíma miðaðist við EES viðmiðunarfjárhæðir, það er rúma 25 milljónir króna. Samkvæmt núgildandi lögum, það er í 1. málsgrein 23. grein laga opinber innkaup. Þá miðast útboðsskylda sveitarfélaga í þjónustusamningum við 15,5 milljónir króna og ber að bjóða út á EES-svæðinu ef útboðsfjárhæð fer yfir tæpar 28 milljónir króna. Árlegur kostnaður við rekstur og viðhald götulýsingakerfisins hefur ávallt verið yfir þessum fjárhæðum. Auk þess er kostnaður vegna leddvæðingu götulýsingar í borginni áætlaður þessu árið 300 milljónir króna og á næstu 5 árum þar á eftir 2,8 milljarðar króna. Þetta mál snýr fyrst og fremst að Reykjavíkurborg. Í slíkum tilfellum tel ég rétt að innkaupa og framkvæmdaráði verði falið að fara yfir og skoða jafnvel undirbúið útboð hjá dótturfyrirtækjum borgarinnar. Síðan má velta upp þeirri spurningu hvort ekki sé rétt að dótturfyrirtæki Reykjavíkurborgar sem í meirihluta hennar, samanber Orkuveitan, feli innkaupadeildi Reykjavíkurborgar útboð fyrir þeirra hönd með samningum. Ég tel að þetta gæti orðið mikið framfaraskref ef öll innkaup sem tengjast borginni beint eða óbeint. Að lokum vil ég þakka Sabínu Leskop og Alexandru Brím fyrir gott samstarf við innkauparáði. Þá vil ég einnig þakka starfsfólki deildarinnar og borgarlögmanni, gott samstarf og öllum þeim starfsmönnum sem hafa komið til okkar og eru alltaf að koma til okkar í innkauparáði. Og svo boðið ég hér bókun. Bestu þakkir fyrir það, Björn Gíslason, borgarfulltrúi, og þá að endingu hefur óskað eftir þetta geti máls, Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Já, það er sannarlega margt til bóta. Innkauparáð er að þroskast og þróast og verða betra og það er mikilvægt því að þau þurfa að fylgjast með mörgu en þá er líka spurt hver á að fylgjast með þeim. Það sem ég sakna sjá í þessu er aðalega tvennt. Ég hefði viljað sjá aðkomu minnihlutafulltrúa tryggðan. Bara sjá það alveg skýrt að einn af þessum 5 verði fulltrúi úr minnihluta. Já, ég vona að þetta sé alveg skýrt, það er ekki tryggt en það gæti gerst, það er kannski hægt að ná einhvers konar samkomulagi það væri algjörlega frábært. Við þurfum að geta unnið saman í svona málum, þá myndi allt verða mikið skemmtilegar og léttara einmitt hér í borgarstjórn. Þessi eining og samvinna sem ég er alltaf að þrá að sjá hérna verða og kannski á það eftir að verða meira núna næstu 2 árin seinni hlutan. Einnig myndi ég hafa viljað sjá eitthvað laun. Það hefur alveg verið talað greiðslur fyrir svona hluti, svona fundi, að vera í svona ráði. Það er náttúrulega sennilega borguð þarna einhver laun. Ég veit ekki alveg hvaða laun það eru eða hvernig þau eru, það ekki rétt hjá mig, það eru laun. En það þurft að koma svona kannski inn í þetta líka eitthvað það, því að þannig að fólk, borgarbúar viti hvað er verið að greiða fyrir þetta ráð, fyrir þá sem eru, hvað kostar svona fundur. Finnst þetta vanta. Kannski má bara bæta þessu við eða allavega
allt er það spurning gegnsæi, að fólk viti nákvæmlega hvernig hlutinir eru. Og mér finnst við ekki alveg vera að standa okkur nógu vel að láta borgarbúa vita þessa hluti. Kannski er þetta að komast að þessu, kannski er þetta einhvers staðar, en ég veit ekki hver fer að leita, en þetta þarf bara að vera með í þessu plaggi, finnst mér. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúi Sabine Leskott hefur óskað eftir að veita ansvar við ræðu hennar. Já, takk. Það var tvennt sem ég vildi gjarnan svara. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir segir það þurfi að vera að dreyta þessi fulltrúi minnihlutans. Það gert ráð fyrir 2 fulltrúum minnihlutans eins og kemur fram í skjalinu sem liggur hér í næsta mála dagskránni kosningu. Þannig að það eru 2 fulltrúar frá minnihlutanum og 3 fulltrúar frá meirihlutanum. Varðandi laun, þá ég einlega líka svolítið velta fyrir mig hvaðan þetta kemur. Það ekki fjallað kaup á kjörinna fulltrúa í samþykktum ráða og nefnda. Það gildir sérstök samþykkt kjör og starfsaðstöðu kjörinna fulltrúa og borgarfulltrúar fá ekki sérstaklega greitt fyrir setu í þessu ráði, frekar í öðrum ráðum, en það seta í ráðum og nefndum borgarina hluti af starfsgildum. Sabine Leskott hefur lokið við að veita ansvar. Hyggst borgarfulltrúinn svara ansvari? Já, takk. Ég var að senda skeyti. Það tekur alltaf smá tíma að senda skeyti. Já, takk fyrir þetta. Ég veit það að borgarfulltrúar sem eru borgarfulltrúar, þeir fá ekki sérstaklega greitt fyrir svona, en ég veit ekki, ég vissi það ekki kannski að það væri algjörlega alltaf þannig í öllum ráðum, en sennilega það þá, takk fyrir það. En mér finnst samt hefði mátt koma fram að þessi 5 borgarfulltrúar að það sé bara algjörlega tryggt að 2 af þeim séu ávallt úr röðum minnihluta. Þó svo að það sé praktísera að það hefði það mátt standa í þessu svona, til framtíðar. Já, borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur þá lokið við að svara ansvari. Hyggst borgarfulltrúinn veita ansvar? Svo þá ekki. Forseti vill þó í ljósi þessara umræðu árétta að sveitarstjórnarlög og þær reglur sem þar gilda dómkosningu tryggja það að í öllum ráðum nefndum á vegum sveitarstjórnar beitt þeim aðferðum hlutfallskosningar við skipun í fastanefndir, þannig að það þá ekki sjálfsagt sveitarstjórnar hvort því sé skipt þannig, heldur það einfaldlega leiðin einfaldlega af lögum sveitarstjórnir. Þá hafa ekki fleiri kvað sér hljóðs undir þessum lið og bókun hefur verið boðuð. Takk fyrir það. Þá unnt að bera tillöguna upp til atkvæða og þá hyggst forseti gera það og biður þá borgarfulltrúa sem í fjarfundi að kveikja á myndavélinni svo við getum fylgst með því hvernig þau greiða atkvæði sitt. Takk fyrir það. Tillöguna þá borin upp til atkvæða þau ykkar sem styðja nýja samþykktir kaupa framkvæmdarráð vill að gefa merki. Það stutt með öllum greiddum atkvæðum. Þá gengið til næsta liðar á dagskrá sem kosning í innkaup og framkvæmdaráð og þar lagt til að Sabine Leskott, Alexandra Brím, Elín Oddný Sigurðardóttir, Björn Gíslason og Jórunn Pála Jónasdóttir taki sæti sem aðalmenn í innkaup og framkvæmdaráði. Jafnframt lagt til að Þorkell Heiðarsson, Rannveig Ernudóttir, Pavel Bartosek, Örn Þórðarsson og Egill Þór Jónsson taki sæti sem varamenn á innkaupa og framkvæmdaráði. Og einn lagt til að Sabine Leskott verði kosin formaður. Lagt til að Sabine Leskott verði kosin formaður. Þetta skoðast samþykkt ef enginn hreyfir andmælum og það þá samþykkt. Tekið fyrir 4. dagskrármál, fundargerð borgarráðs frá 7. maí, þar undir afgreitt 11. lið til að göngugötum og 20. lið reglur innritun og útskrift á táknmálssviði Hlíðaskóla og einnig fundargerð borgarráðs frá 14. maí. Vilja einhver borgarfulltrúar taka til máls undir þessum lið? Svo virðist. Já. Forseti hyggst þá afgreiða þær tillögur sem liggja fyrir áður en bókunin teknar fyrir.
Er þá gengið til atkvæða 11. lið í fundargerð borgarráðs frá 7. maí tillaga göngugötum. Þau ykkar sem því eru fylgjandi vinsamlegast gefið merki. Þau sem eru því fylgjandi vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Já, við 3 hérna í. Ég bið borgarfulltrúa að halda upp í höndum svo við getum, þá sem er á móti. Við náðum þeim. Já. Já. Þannig að það þá 13, 8, 2. Tillagan samþykkt með 13 atkvæðum gegn 8, 2 greiða ekki atkvæði. Og þá verður tekin fyrir 20. liður reglur innritun og útskrift á táknmálssviði Hlíðaskóla. Það þarf að vísa því til síðari umræðu, það tillaga það. Þau sem það samþykkja við sagðist merki. Það skoðast samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Eru bókanir undir þessum lið klárar? Nei. Já, gjör svo vel. Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Bara hérna, það ekki lagi. Það lesa hérna. Hér er borin tillaga af varanlegum göngugötum og einnig í bígerð að gera viðbót, sumargötur og þar með stækka göngugötusvæði. Þetta er gegn vilja og samráðs hagsmunaaðila og borgarbúa. Verslun virðist ekki þrífast eins eftir að loka var fyrir alla umferð. Fólk vill koma í verslanir, það hafa kannanir sýnt. Nú eftir að létt hefur á samkomubanni komið ljós að netverslun heldur ekki flugi sem hún náði í aðstæðum COVID. En það er ekki sama hvar verslanir eru staðsettar. Ef aðgengi er erfitt og fólki finnst langt að ganga, í þar koma færri. Ekki hefur verið rætt við miðbæjarfélagið í Reykjavík sem telur 10 hagsmunaaðila. Ekkert heyrist heldur frá borgarmeirihlutanum heimild í umferðarlögum sem snýr að akstri fatlaðra á göngugötum. Og í sömu bókun er við öðrum lið einna fundagerðarinnar þarna. Ég ætla að halda bara þá áfram með það, eða má ég að lesa þann hluta seinna? Ef fundargerðin, ef verða fundargerðin til 5. lið, þá skal hún lesum seinna. Já, þetta er undir 4. lið. Er þetta ekki 4. liður? Borgarfulltrúinn hefur eina bókun til þeim lið? Já, þetta er undir, já, það er sem sagt borgarráð 14. maí, liður 8, fulltrúi Flokks fólksins öll bóka orlofsdaga, fulltrúi Flokks fólksins fagnar því að koma í á móts við foreldra, forsjáraðila sem hafa þurft að ganga á orlofsdaga vegna skerðingar á leikskólaþjónustu í samkomubanni vegna COVID-19. Á sama tíma vill fulltrúi Flokks fólksins nefna að gengi var á orlofsdaga foreldra þegar verkfalli var. Verkfalli dróst á langinn vegna þvermóðsku borgaryfirvalda að semja sem leiddi til ómældra erfiðleika hjá mörgum fjölskyldum. Ætlar skóla- og frístundaráð ekki að bæta þeim foreldrum og börnum skerðingar sem hlutust af verkfallinu? Takk fyrir það, Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi, og þá er það Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Já, heyrist í mér. Ekki rosalega vel, en prófum aftur. Það er ítað upp hvað? Nei, flott. Nei. Hérna þarf ég að lesa upp bókun sem er alveg sambarileg eins og var í skipulagsráði eða er nóg að senda hana? Á ég lesa hana aftur? Gjörðu svo vel, en ekki bara hafa einfaldara. Dóra Björk Guðjónsdóttir, oddviti Pírati borgarstjórn, sagði í grein í Fréttablaðinu þann 12. maí síðastliðinn að hún væri að laga Laugaveginn með því að gera hann að göngugötu. Jafnframt heyrði hún fortíðarskvaldrið óma þar sem klappstýrur afturhaldsins halda áfram að því að virðist endalausum svanasöng bílaborgarinnar í takt við dauða teygur og arfleiðar borgarstjórnatíðar Davíðs Oddssonar. Meirihlutin er með hann og Sjálfstæðisflokkinn á heilanum og ef þau komast í vörn sem er alltaf að verða algengara þá er allt Sjálfstæðisflokknum að kenna. Meira að segja er uppgerð Óðinstorgs fyrir framan heimili borgarstjóra upp á 100 milljóna Sjálfstæðisflokknum að kenna. Síðan segir Píratar að meirihlutin vilji minni losun gróðurhúsalofttegunda, auka samkeppnishæfi og meira valfrelsi fyrir betri, skemmtilegri og manneskulegri borg. Fagnaðarlætin eru eftirtektarverð
þegar hún lýsir því yfir að borgarbúar völdu umhverfið, grósku og sjálfbæra og nútímalega framtíðarsýn fyrir fólk fyrst og fremst þar sem líffræðilegu fjölbreytileiki, lýðheilsa og lifandi opið samfélag færa blómstra í síðustu borgarstjórnarkosningum. Einmitt, meirihlutin féll í annað sinn og er viðreistur með viðreið sem seldi sig fyrir nefndalaun og stjórnarsettur í dótturfélögum borgarinnar til að fá þykkara launaumslag. Í kosningunum 2014 voru það Píratar sem voru þessu hlutverki. Það þarf ekki fleiri vitnana við. Takk fyrir það. Eru fleiri sem gefast lesendur bókundir í þessum lið? Svo virðist ekki vera. Þá tekin fyrir 5. liður á dagskrá. Þar undir eru fundargerðir forsætisnefndar frá 15. maí, Mannréttindi lýðræðis frá 14. maí, MIT frá 11. maí, skipulag og samgöngur frá 7., 8. og 13. maí, skóla og frístundastarf frá 12. maí, fundargerð umhverfis og heilbrigðis frá 8. maí og fundargerð velferðar frá 7. maí. Gjörðu svo vel, Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, kemur upp til þess að ræða fundargerð mannréttinda nýsköpunar lýðræðisráðs frá 14. maí. Nánar tiltekið lið númer 8, 8. liður á dagskrá. Það sem fjallað var mögulegt brot á mannréttindastefnu og jafnréttisstefnu borgarinnar þegar að íþróttafélag ákvað að fella niður keppni í meistaraflokk eða keppnishóp í íþróttagrein, sem nánar tiltekið meistaraflokk kvenna. Það voru lagðar fram nokkuð áhugaverðar spurningar á þessum fundi og fengust alveg þokkalega greinargóð svör á fundunum sjálfum. Það voru reyndar lögð fram bara munnlega. Að ég tel mjög mikilvægt fyrir íþróttafélög í borginni sem eru nú að fara að fást við efnahagsþrengingar í sínum rekstri að koma fram með skýrum hætti hvernig málið horfir við almennt. Og það fylgir þessu bókun sem að mér finnst ástæða til að lesa og ætla að færa við þennan lið í fundargerð borgarstjórnar. En sem sagt, það segir með leyfi forseta. Fulltrúar Sjálfstæðisflokks gera athugasemdir við að Mannréttinda- og lýðræðisskrifstofa Reykjavíkurborgar hafi ekki svarað þeim spurningum sem eftir var óskað með skýrum hætti. Og þarna á ég við að það vantaði að kemur fram með skriflegum hætti. Með skýrum hætti, já. Það er hvort íþróttafélag hafi með ákvörðun sinni brotið mannréttindastefnu borgarinnar, brotið samning þess við borgina með ákvörðun sinni og hvort það hafi áhrif á samningssamband við borgina að félagið broti jafnréttisstefnu. Í ljósi þess að fordæmisgefandi og leiðbeinandi svör til íþróttafélaga er að ræða, þess óskað á ofangreindum spurningum, verði svarað með skýrum hætti og þau svör kynnt íþróttafélögum í borginni. Og ég veit að það verður fljótlegt að því að munnleg svör lágu fyrir á mestu leyti, þannig að það er kannski að skerpa á þessu og taka það til hliðsjónar að þarna er fordæmisgefandi og leiðbeinandi svör að ræða. Ég víkkaði aðeins út þessa spurningu og lét hana ná almennt til þessara mála, í hvaða stöðu íþróttafélögin eru gagnvart þessum málaflokki og lagði fram fyrirspurn inn í Mannréttindaráð, Nýsköpunar- og lýðræðisráð og óskaði eftir því að þau fengju þessi svör. Það leiði mér að lesa fyrirspurnina því hún kannski varpar ljósi á þetta í víðara samhengi og svona almennt séð og aftur með leyfi forseta þá er fyrirspurnin svohljóðandi. Með hliðsjónum af ábendingum sem ráðinu bárust, það er að segja Mannréttinda-, lýðræðis- og nýsköpunarráði, bárust varðandi ákvörðun íþróttafélags að leggja niður meistaraflokk kvenna í íþróttagrein en halda áfram á sama tíma með meistaraflokk karla, þá er þess óskað að Mannréttinda- og lýðræðisskrifstofa svari því almennt sem leiðbeinandi svar
1. Hvort íþróttafélag sem leggur niður íþróttastarf í kvenna eða stúlknaflokki á sama tíma og starf í karla eða drengjaflokki er haldið áfram og öfugt, það er ef karla eða drengjaflokksstarf leggst niður á meðan kvenna eða stúlknastarf heldur áfram, sem er slíkri ákvörðun að brjóta mannréttindastefnu borgarinnar. Og 2. Hvort íþróttafélög sem taka slíkar ákvarðanir séu mögulega að brjóta samninga sem þau hafa gert við Reykjavíkurborg. Og númer 3. Hvaða áhrif það hafi á samningssamband slíkra félaga við borgina að það brjóti jafnréttisstefnu sína og borgarinnar. Og ég segi hérna í niðurlöginu, það er mikilvægt fyrir íþróttafélagi borginni að þessi svör séu tiltæk sem leiðbeiningar varðandi samningssamband þeirra við borgina. Íþróttafélög hafa flest yfir takmarkuðu fjármagn að ráða og aldrei minna en núna og þess vegna því mun meira áríðandi að íþróttafélag borgarinnar fái svör við þessum spurningum sem allra fyrst. Og þessu var vísað til umsagnar mannréttinda- og lýðræðisskrifstofu og vonandi fást þau svör fljótt, þannig að við getum sendt þessi skilaboð út til íþróttafélagana sem að þurfa auðvitað hafa þessar leiðbeiningar í huga þegar þau taka ákvarðanir í sínu starfi. Takk. Takk fyrir það. Það er Þórðarsson borgarfulltrúi og þá var Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Afsakið, er hægt að koma með? Nei, það var beðin andsvar. Já, bara svo að komi... Dóra Björt Guðjónsdóttir borgarfulltrúi óska eftir að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Var ég að gera það bara úr sætinu? Já, það er í boði. Ljómandi, takk forseti borgarstjórn. Ég vil bara þakka Erni Þórðarsyni borgarfulltrúa fyrir að hafa áhugað þessu máli. Þetta er mjög mikilvægt mál, ég tek undir það. Mér finnst það mikilvægt að komi fram að jafnvel þó að hann upplifi að þessum spurningum hafi ekki verið svarað með skýrum hætti, þá var það þannig að þetta erindi sem ræðir barst Mannréttinda- og lýðræðiskrifstofu. Við í ráðinu fengum vissulega afrit af þessu erindi, en það var tekið á þessu máli með skýrum hætti og haft samband og spurst út í þetta og jafnvel bent á innihald samnings sem að liggur fyrir samstarfið þessa íþróttafélags við borgina og svona jafnréttis ákvæði og slíkt, þannig að þá líka tala að það þurfi að fylgja mannréttindastefnu borgarinnar og þannig að þetta mér finnst bara mikilvægt að það komi fram að þetta mál fór í mjög skýran farveg og það var ending og hætt við þessar fyrra áætlanir sem var verið að gagnrýna í þessum tölvupósti sem okkur barst. En ég boða líka gagnsbókun. Og svarar þá andsvari Örn Þórðarsson borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, já, það er alveg rétt að kveikjana þessar umræðu var ábendingu eitt tiltekið íþróttafélag og það er líka ennþá rétt að ráða ennþá skemmtilegra að það var fallið frá þessar ákvörðun þar. En það breytir því ekki að við þurfum auðvitað að hafa þetta mjög skýrt fyrir íþróttafélögin sem eru hugsanlega að þurfa leita leiða til þess að skera niður hvaða áhrif það hefur að mismuna konum og körlum eða stúlkum og drengjum. Þannig að það er mjög áríðandi að fá þetta almennt séð og það er þess vegna sem ég lagði fram þessa bókun og þessa fyrirspurn. Þannig að það sé algjörlega hreinu gagnvart öllum íþróttafélögum í borginni sem eru í samningssambandi við borgina, hvað er þeirra staða og hver þeirra afstaða er til málsins. Takk fyrir það. Og þá er það Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, það eru tveir liðir undir tveimur fundargerðum sem mig langar til að fylgja úr hlaði og verða með bókun síðar. Fyrst langar mig að nefna tillögu Flokks fólksins sem lögð var fyrir mannréttindaráð og varðaði það að það yrði farið í að kanna hvort ekki hafi verið farið mögulega á svig við stefnu borgarna í jafnréttismálum og jafnréttisreglum mögulega brotnar við endurgerð búningsklefa Sundhallar Reykjavíkur. Þetta var semst lagt fram fyrir þó nokkru sem var 12. mars og daginn 11. maí þá kom þessi tillaga aftur og þá hafði reynda komið umsögn frá mannréttindastjóra sem fylgdi með gögnum og það var nú ekki annað að sjá í þeirri umsögn en að þessi tillaga Flokks fólksins þessa skoðun myndi nú sennilega fara lóðbeint í ruslið því að svoleiðis var umsögnin afar neikvæð og
og svona verið að réttlæta þessi búningsklefamál kvenna í Sundhöllinni sem eru náttúrulega eins og við þekkjum öll ekki góðum málum, en eins og við vitum öll að þá hafa konur verið færðar í nýbyggingu og þurfa að ganga á blautum sundfötum meðfram endilangri lauginni til þess að komast í innilaugina. Litlar stúlkur í skólasundi og annað slíkt og foreldrar hafa kvartað yfir þessu og á maskínu þjónustukönnun eru tugir kvartana. Ég er búin að þræða mig í gegnum þær kvartanir og það er bara ótrúlega mikið að nákvæmlega á þessari kvörtun. En það ánægilega gerðist nú engu síður 11. maí í Mannréttindaráði að einhver hafði séð ljósið og það var semst ákveðið að skoða þessi mál. Kom mjög óvart og mikið fagnaðarefni. Þannig að ég bara býð spennt og við í Flokki fólksins og konur sennilega í Reykjavík margar hverjar sem eru afar óhressar með þetta. Því að allan tíman þá voru karlarnir í sínum klefum og meðan verið var að gera við þeirra klefa fengu þeir afnóta kvennaklefunum í gamla húsnæðinu. En síðan er annað mál að hönnun og skipulag Sundhallarinnar held ég sé bara eitt stórt skipulagsslys. Þetta er alveg ótrúlegt hvernig einhvern veginn hefur margt klúðrast í þessu, sumt verður náttúrulega aldrei hægt að bæta. Það er lyftur sem átt að hjálpa til, eru núna koma hvergi nærri allavega ekki búningsklefum kvenna, þannig að og síðan eru 2 risastóri stigar og hlið við hlið, risastórt anddyri og svona mætti lengi telja. Sturturnar eru mjög þröngar og það hafa konur á erlendu bergi brotna kvartað vegna þess að þær eru einhvern veginn í einni kös með öðrum konum í sturtu og líður mjög illa með það, konur sem eru ekki vanar sundmenningu Íslendinga og ég geti haldið áfram hér að fara yfir þetta. En ég allavega vildi lýsa ánægju minni yfir að þetta á að skoða og ég veit ekki hvort ég hef tíma til þess að lesa upp úr þjónustukönninni allar kvartanir, ég held ekki, en hitt málið svona að ég renn út á tíma að það var það sem ég þótti afar leiðilegt að það var tillaga Flokks fólksins að fara að skoða kerfisbundið einelti í skólum og því var greinilega mjög vel tekið í skóla- og frístundaráði en það sem gerðist enn og aftur eins og nýlega gerðist og ég er nýbúin að rekja að tillaga Flokks fólksins tekið nánast óbreytt, eilítið stytt og gerð úr henni breytingatillaga sem meirihlutinn samþykkir þar með sem sína tillögu. Og ég leiði fyrir þessu vegna þess að það hefði verið svo auðvelt þarna að bara til þess að vinna saman í einni einingu að samþykkja tillögur Flokks fólksins og síðan hefði mátt lagfæra aðeins til smávægilegar breytingar en það voru þær afskaplega litlar, það var aðeins stytt í endan. Eða að bjóða Flokki fólksins að vera með í breytingatillögunni þannig að við höfum það bara öll geta staðið saman að þessari tillögu. Nú ég reyndi að koma með tillögu til bóta hérna á síðasta borgarráði og lagði til að þessu verklagi er breytt því að þetta er alltaf af og til að gerast að málin okkar eru tekin aðeins snikku til og gerða ykkar í staðis að vera þá bara allan saman með þau. En það fór ekki betur svo að borgarráðsfundi hér daginn að til að breytt verklag, henni var bara steypt lóðbeint í tunnuna. Og það þykir mér leitt og mér finnst það segja mér að þið sem hérna í meirihlutanum, þið viljið ekki breyta, afdala einhvers konar svona svínslegum bara vinnubrögðum sem eru löngu börn barnsins tíma í eitthvað sem kallað meira á samvinnu og einingu. Þannig að við getum átt betri samskipti. Ég skil ekki af hverju má ekki skoða verklag. Er eitthvað heilagt við það að hafa eitthvað ákveðið verklag? Þetta er aldagamalt svona valdníðslu verklag nánast og ég er nánast þess fullviss að hér er fólk inni, meira sér hérna megin í salnum, þar að segja hérna megin, vinstra megin við mig, sem meirihlutinn situr, sem er alveg til í að skoða þetta en það var svo óheppilegt að þeir sem voru í borgarráði og réðu, þeim fannst þetta ekki spennandi tillaga og felldan. Og hafa 3 borgarfulltrúar óskað eftir að veita andsvar við ræðu hennar. Fyrstu þeirra er borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vildi fyrst og fremst fá að bera hönd fyrir höfuð Sundhallarinnar í Reykjavík af því að hún getur ekki tala sjálf. En mannvirkið er stórkostlegt, það er friðað innan og var eitt fyrsta hús Reykjavíkur sem var friðað innan. Þess vegna var mjög umhendis að gera laugina og viðbygginguna við hana aðgengilega fyrir fatlað fólk. Það tókst hins vegar, en fyrir vikið eru sumstaðar eitthvað sem að
kemur á óvart eins og staðsetning á Andeyri og lyftur og annað slíkt en aðsóknin hefur tvöfaldast og ég bara skora á borgarfulltrúana og aðra borgarfulltrúa sem hugsanlega ekki farið í lögin og rætt við fólki sem fer þangað að gera það í staðinn fyrir að fella svona palladóma frábærlega vel heppnaða framkvæmd og einstaka hönnun. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að veita andsvar og forseti vekur athygli á ræðutími hefur verið styttur niður í 1 mínútu þar sem 3 borgarfulltrúar óska eftir að veita andsvar en svara þá andsvarið Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, þetta nú kannski bara eilítið krútlegt andsvar hjá borgarstjóra því að þetta hefur hann aldrei komið í kvennaklefann og ekki staðið kannski þar í sturtunni. En nú bara hveti hann til þess að skoða maskínu þjónustu könnun frá 2018, frá október til janúar, ég man ekki alveg nákvæmlega mánuðinu, ég get sendt honum það og rekja sig í gegnum 10 kvartana kvenna sem kvarta yfir að þurfa að fara á blautum fötum, sundfötum, langa leið inn í innilaug, sem kvarta yfir að standa eins og í síldartunnu í sturtunni. Og nú hveti líka borgarstjóra til að sýna bara þessu virðingu. Nú ég að koma hérna með leiðbeiningar, ég að koma með þætti sem atriði sem fólk að tala konur, hann ekki kona, ég kona og ég veit þetta. Þannig að ég bara bið hann að aðeins að hingra við hann á fyrir að mótmæla og segja eitthvað vanvirðandi þann borgarfulltrúa sem hér stendur. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að svara andsvari. Þá hefur óskað eftir að veita andsvar Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, já, ég vil bara koma nokkrum atriðum á framfæri. Ég líka kona og ég veit líka hvernig þetta fyrst og fremst, en önnur atriði eru þau að hér tillaga sem var lögð fram, þótti hún of gildishlaðin til að samþykkja hana eins og hún lá fyrir í ljósi þess var gerð breytingatillaga. Ef borgarfulltrúinn óskar eftir að tillögur séu samþykktar þá mælst til þess að þær séu þá þannig að það sé hægt að samþykkja þær. Það var engin vilji frá meirihlutans hönd að vera að eigna sér eitt eða neitt hér, en það kemur það skýrt fram í fundargerð að þetta hafi verið upprunaleg tillaga frá Flokki fólksins. Það var allt ráðið sem sameinaðist þessa breytingatillögu, þannig að þetta var ekkert svoleiðis að við varum að eigna okkur eitt eða neitt. Þar að auki þá vil ég lesa hér upp sem sagt bókun sem var einnig lögð fram. Það sem að ráðið leggur fram svoleiðandi bókun samþykktir að mannréttindi, nýsköpunar og lýðræðis að láti fara fram skoðun á því hvort endurgerð á Sundhöll Reykjavíkur sé í samræmi við stefnu borgarinnar í jafnréttis- og aðgengismálum. Samhliða niðurstaða skoðunar lögð fram, þannig að hún í fundargögnum og því hefur skoðun farið fram og niðurstaðan jákvæð að þetta sé í samræmi við stefnu borgarinnar. Borgarfulltrúinn Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur misskilið mig. Ég var ekki að tala tillögun í mannréttindaráði, ég kom sérstaklega til þess að hrósa þeim viðbrögðum og fyrir afgreiðslu. Það var tillagan í skóla- og frístundaráði sem ég fór síðan að tala að hefði verið tekin nánast óbreytt og gerð breytingatillögur. Þannig að það eitthvað aðeins svona kannski skiljanlega eins og við erum öll orðin þreytt og svona, en það var ekki tillagan í mannréttindaráði sem ég var að gagnrýna. Ég afskaplega ánægð með að einhver sá ljósið þar og meðtók þessa tillögu og ætlar að skoða málið og það var bara mikið gleðitíðindi. Þannig að það á ekki við þá tillögu, sú gagnrýni sem ég var að tala síðan tillöguna í skóla- og frístundaráði. Ég vonaði að tekist að leiðrétta þetta, en þá mútti líka sjá það í bókun minni, borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir, að þú misskildir mig áðan. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að svara andsvari, veitir það andsvarið sem Dóra Björk Guðjónsdóttir og eru borgarfulltrúar beðnir að ávarpa aðra borgarfulltrúa með nafn og starfstitli. Gjörðu svo vel, Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, þakka þetta. Það ánægjulegt að heyra að borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir sé ánægð með niðurstöðuna. Umsögnin eða það að segja skoðunin hefur sem sé farið fram og í þessum fundargögnum. Þar kemur fram meðal annars að Sundhöll Reykjavíkur hafi verið tekin í notkun árið 1937. Þá voru búningsklefar kvenna í kjallara Sundhallarinnar og var helmingur af stærð búningsklefa karla.
Það var fjölmargar kvartanir sendar vegna aðgengis að búningsklefanum á sínum tíma. Konur þurftu að fara niður þröngar tröppur og síðan upp þröngar og brattar tröppur til að komast í laugina og engin lyfta var í húsinu. Því var engin möguleiki fyrir fatlaðar konur að nota klefan. Núverandi klefa geta fatlaðar konur notað sem að ég fagna mjög og konur þurfa ekki lengur að fara niður þröngar tröppur eða upp þröngar tröppur og því það talið fara vel að því að nýta þennan klefa. Hann bætir aðgengi og tryggir aðgengi ekki bara fyrir ófatlaðar konur heldur líka fyrir fatlaðar konur sem að mér þykir mjög mikilvægt. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir fyrir lokið við að veita andsvar öðru sinni. Og þá er óskað eftir að veita andsvar Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Forseti og ágæta borgarstjórn, það nú svo sem komið fram hér í andsvörum, mestu litið það sem ég vil sagt af og grunnur málsins mitt eins og kom fram í máli borgarfulltrúans Dóru Bjartar að Guðbjartsdóttur að ástæðan fyrir því að þetta verklag var haft á var að aðgengismál þóttu allsendis óviðunandi í gamla kvennaklafanum. Fólk sem átti erfitt með gang eða konur sem átti erfitt með gang komist ekki þangað niður. Og það ekki að setja lyftu inn í gamla húsið af því að það svo merkilega bygging friðuð. Þannig að ég átti alltaf erfitt með að skilja hvert borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir að fara með þessu. Og ég vil líka segja það og það kom fram í máli borgarstjóra að ef maður skoðar grafið sem fylgir gögnunum sem var í skýrslum sem við lásum hér upp áðan frá ITR, þá var alveg ótrúlegt að sjá gríðarlega aukningu sundlaugagesta. Ég fer þangað sjálfur oft og sé ekki betur en að mikill meirihluti séu konur í lauginni. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið máli sínu. Vill borgarfulltrúi svara andsvari? Já, get ég það? Já, borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir óskað eftir að svara andsvari og hefur til þess 1 mínútu. Já, ég veit ekki, það allavega forseti borgarstjórn. Eitthvað svona skrítið í þessu vegna þess að ef maður skoðar fundagerð mannréttindaráðs núna frá því síðast undir þessum lið, þá ekki beinlínis samræmi milli hennar og umsagnar mannréttindastjóra. Hér breytingartillagan svona